дуй бохуша, и гӀурт буьйцуш, представьте. ХӀокхаро со своим исламом, они что, способны из, не знаю, из кого-то там, из какого-то обалдуя сделать нормального человека? Это ислам так может, да? Ислам в себе имеет всю вот эту программу, да, для строения человеческого сознания, духовности. И программа йолуш, хӀоттийна дин ду и кхин, дац тера? Мел лартӀа долчу адамах цхьа боьха хӀума еш дин ду-кх иза. Просто щас не все это знают, не все это поняли. Надо постоянно это в чате, между прочим, санна доцуш дуй, постоянно надо на экране прокручивать это, чтобы без лишних разговоров тема вот об этом, да, вот эти аяты Корана, вот на эту тему, титр ясно. Показываем эти аяты, хадисы, озвучиваем, да, вот, и выкладываем в сеть, чтобы могли, чтобы им не приходилось людям многочасовое вот эти эфиры прослушивать, да, а вот прям вот это, прямой доступ к этим аятам и хадисам у них был. И что выкладывать это надо. Надо продолжать Коран хьаэцна, деша а доьшуш, оцу тӀехь долу хӀума хьа а лоьхуш. Первую часть Корана мы исключаем, так как он отменён. Да, она, вернее, отменена. И вот, обсуждаем только вторую часть, где все вот эти экстримы, да, Коран для любителей экстрима. Мы не любители экстрима. Мы люди здравомыслящие, ваьш мичахь ду хууш, тут права человеческие надо соблюдать. Вот. Нах разные бу, у всех людей там по-разному интеллект работает. Кто-то там, у кого-то интеллект быстрее работает, да, он быстрее приспосабливается ко всем событиям жизни, там, может легко адаптироваться под любые ситуации. Другому нужно чуть больше времени, чтобы осознать, что происходит. Вайн оьшуш дин дац и дуй, хьаьжча вахана, убейте этих, убейте тех. Зачем нам это надо? Нам это зачем надо? Он, Аллах создал, пускай он разбирается со своим творением. Мы чё тут, боги, что ли, чтобы эту жизнь у кого-то отнимать? Нам это зачем надо? Он шайн дин кхоьллиний цара, у себя в Мекке, да, шортта бу царна беза убить. Есть кого им убить. Он у них там этот, как этот, Дженнифер Лопес хьакхойкхуш, шайн концерташ проводить еш, шайн са къуьйсуш бу кхин нах. Не надо нам эти нравоучения проводить. Хуй я вообще. Сидят вонючие такие, бородатые, какие-то рожи непонятные. Ну, какие-то тупые рожи сидят, шаьш цхьа хӀума юьйцу моьттуш. Или эла, эла, эли, хьадис ча эл бохуш, и пал юьйцуш. Кому это всё интересно? И гӀурт буьйцуш. Дера буьйцуьйтур бац вай-м, вай чохь болчара, вай чохь болу нах вай-м Ӏехабойтур бац. За кого они себя принимают? Хьех маргӀа чекхвелара цигонаш. Хьан йогӀу дуй шайн махкахь ца Ӏаш? ДӀайолуш шайн на свою святую землю. В Мекку, там у себя шайн дин дуьйцуш, эцу Ӏункар гӀитта, то есть сколько хотите. Оцу шайн тӀулган обанаш баха, гӀовши тӀе мийша бетта, как у вас это принято, гӀовши тӀе а кхийча, сийна тӀе а кхийча. Это душите там друг друга, я не знаю, дарите друг другу цветы, и шайн гӀовши макияж еш, посар-подар хьокхуш, как у них принято, да, этот, глаза красить карандашом. Вот, шайн гӀовши цветы луш. Где там пророк цветы дарил? В Мекке. Где он? Откуда он эти цветы доставал? БаӀ белла цо, хӀу елла цо, какие цветы? Розу дарил бохуш, и аьшпаш юьйцуш. Пускай вот у себя ходит там басар-подарш, макияж, под ручку, это сунна бохуш. Этот, я там, ахи, я тебя люблю бохуш, друг другу в любви признаваться деш. И шайн цигахь. Вайн хӀама гӀерта, вайн оьшуш яц и боьха культура. Под видом ислама. Чё они там нам проталкивают? Всю аморальщину. Нет, нам этого не надо. На показ своё тело — это не свобода, а отсутствие ответственности. И не пытайся оправдать свои действия. Ты продал свою жену за деньги, лайки и внимание чужих мужчин. Дайюс. Хорошо. А если мужчина дозволяет кормить чужого мужчину грудью, а кто его называет? Алло. Архудута. Сахих Муслим, 17-я книга, кормление грудью. Хадисы 1447, 1470. Глава 8. Кормление грудью по причине голода ребёнка для прихода. Сколько? 1455-й Сахих Муслим хадис. Однажды, когда ко мне, посланник Аллаха, зашёл педофил, у меня сидел один человек. Ему не понравилось это, и по выражению хлеборезки нашего пророка я поняла, что он гневается. Я сказала, а я сказала: «О посланник Аллаха, он мой молочный брат». Тогда пророк сказал: «Удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев. Поистине, вскармливание сиськой считается, если только оно утоляет голод». Кхунна хӀун до вай? Цунах хӀун олу, дайюс олу, пидор олу, хӀун олу? Буту, и Сахих Муслим 320-й дар моьтту суна, и дӀадеша вариант ю. Хьакхор со. И хьакхуьйсуш долчун иза ма соккха выставить дийр дара, со мур дела даккха, хьагойту сразу. И дуьйцур дац цара, Вендетта, как там молочными братьями принято становиться. И дуьйцур дац. Цигахь кхин хьадисаш ду, кхин маттаца яц. Цо, короче, цхьа буьйсанна, уьйтӀахь висина боьрша нах чу балош. Короче, кхин хьадисаш ду цигахь. Кхоъ даьлча бан дийца йиш йоцуш. Царах даюс олу, мудак олу, я опущенный олу цара, хӀун олу цара. ЛаваьллахӀи, Ӏа тӀелаца, со йолуш ма дийцалахь, и хьадис шайн кхоъ даьлча дуьйцур ду аьлла. А, везан, эхь ца хетар ду доккха хӀума. Эту религию, и надо же было её придумать. Это надо быть с таким, ну, это под чем-то надо быть, чтоб такую религию придумать. Что-то там надо принимать. Чтобы мозг вот так вот заиграл, и чтобы всё это казалось нормальным. ХӀинца хӀара и И силовой структурашкахь вовшийн тӀехьа хӀумаш Ӏуьтту бохуш долу, иштта чекхдолуьйтур, дуьтур ду те царна, цхьаболчара, да, ма? ХӀинца хьовсур ду-кх вай, дӀа ма кхетина, хам. Али, хӀама дийцина бакъдерг, да? ХӀара Сахьихь Муслим хьадис ду шуна. ХӀара Ӏайшат яц, оха нана. Иза валац. Вторая книга об очищении. Хадисы 230, 223, 292. Глава 32. Постановление относительно семени. Баьхкина было, что жидкость шишина чохь. 220, 280. И дӀабаккха аса. Хьайн девеши йоӀ. Хьан къобал ца деш, бусалба вац шун къобал деш. О, хьо иштта бат бекош я. Сообщается, что Цхьа церц бина болу баккхий, ах церц, там, на ночлег. А утром стал стирать свою одежду. Увидев это, Айша сказала: «Тебе было бы достаточно отстирать только то место, где ты увидел её сперму». Машалла, блядь. Та чу вен, та говно, сперм шуьйчу шу нана Айша. А если её пятна не видно, то побрызгай водой вокруг предполагаемого места. Что же касается меня, то мне случалось удалять ногтями засохшее семя с одежды посланника PDF-файлом из бумаги Аллаха. После чего он совершал мне молитву. Машалла, блядь. ХӀара юкъа шу пайхамар боху, пидор. Хезарий шу? Сахьихь Муслим ду шуна, 288. Шу пайхамар боху, пидор, ва сперма хьуьйзар хӀумаш сан ламаз еш ву. И Муслим жуьгтийн вац те? Да, стопроцентно яхӀуд волчу тӀе ду. Буту, хьан йиш яла хьо экран тӀехь хӀара къаьсташ дуй? Ду, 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 ду. Абу Салман ибн Аб... Буту, бехк ма билла. ХӀара разъяснять дан везаш ду хӀинца, и дешнаш пробегать ца деш, хӀинца молочный брат хӀун бохург дуй, гусарь хӀун бохург дуй, массо а дац. ДӀадеша. Абу Салман ибн Абд ар-Рахман передал: «Я вместе с молочным братом Айши пришёл к ней, и он спросил о том, как посланник совершал полное омовение, гусл». То есть, представь, дальше, после половой близости она велела принести сосуд объёмом в один са, то есть тоже 450 грамм эмоцию, и совершила омовение. То есть хӀокху шу чу валийна волчу ваьш вац нах бахьана. Хьуна гайта гойтуш, шу нана Ӏайшат дуьллуьйтуш, как нужно совершить омовение гойтуш. При этом между нами и ею была завеса. Пайхамар боху, тепагал берриг долуш, йоӀана хьалха луьйчуш ву шуна, цуьнга хьалоцу тӀе шаршу. Тётя тӀехьа. Она трижды полила водой голову, и он, Абу Салман, сказал: «Жёны посланника собирали волосы на голове так, что они доходили до уровня ушей и не спускались ниже». То есть, Айша пять проститутка, 400 миллион шайта проститутка, думаю, больше, наверное, Айша. Иза чуьйш вац нах бен волу. И чу валин цунна хьалха ша луьйчуш, гойтуш ю. Объяснить деш. Фарз хетийла муха даккха деза. ТӀаккха шу хӀун баха деза хӀинца? Шу тхо наношан, тхо дайшан цхьа ала гӀерташ шу хӀокху тӀе ялойчу. А? ХӀара ду-кх шу дахкаделла дин. ХӀара ю-кх шу пайхамар, шу нана Ӏайшат. ХӀун, нир яьлла вай? Воза леладой шайн пайхамарца тӀулгаш хьоькхучу дола мегар ду-кх шуна хӀара дин. Сахих Муслим, 320-й хадис ду, достоверный. 288-й, ас дешаг ду. Он Сахих Муслим. Некий человек остановился на ночлеге у Аиши, нашей матери правоверных. Ма-дарра дуьйцуш ду цигахь, карданаш, хӀун аьлла, жидкость. Так боьрша яц шу пайхамар, хьо дин тӀе хӀуттуш ерг. Нах яц шу. Зуда зуда яц шу, я таг таг а вац шу. Оху сахаз. Тот, кто ненавидит многоженство и утверждает, что отсутствие этого лучше, является кафиром, отрёкшимся от ислама, да убережёт нас Аллах, так как он отрицает решение Аллаха и ненавидит то, что установил Аллах. Аллах говорит: «Это потому, что им было противно то, что ниспослал Аллах, и Он сделал тщетными их деяния». Тот, кто ненавидит то, что ниспослал Аллах, его деяния становятся тщетными. Кто ненавидит многоженство и считает, что шариат несправедлив, или что у Аллаха есть изъяны или недостатки, или что законы христианских или секулярных стран, предпочитающие моногамию, лучше и предпочтительнее, всё это отступничество от ислама, да убережёт нас Аллах. Это как если бы кто-то сказал, что молитва не нужна, что было бы лучше, если бы люди не молились, или не постились, или не платили закят. Кто говорит так, является неверующим. Тот, кто говорит, что не молиться или не поститься, или не давать закят, или не совершать хадж лучше, тот неверующий. Точно так же, если кто-то говорит, что можно судить не по шариату, что это допустимо, даже если он говорит, что суд по шариату лучше, но если он говорит, что можно судить и не по закону Аллаха, или что это хорошо, всё это является отступничеством от ислама. Да убережёт нас Аллах. Таг ву, таг ву, а. И шен цхьа зуда ялийна, ша цу зудчунна царна чекхвер ваций, цо зуда ялар оьшуш дац. АллахӀ Дела вара. И шолгӀа зуда юьйцуш волу таг боьрша ма ца хета суна. ТӀаьхьарчу хенахь. Суна ца хаьа. Да, признавайтесь, кто здесь многоженством занимается. Вот это поворот. Многоженство лелош мила ву? Бусалба стаг ву-кх многоженство ерг. Скоро, очень скоро кровь сменится морем. Бусалба нах буй ши-кхо зуда йолуш кху чохь? Оцу чохь берриге кафирш хила. Скоро, очень скоро кровь сменится морем, кафирские глотки дрогнут от ножей. Делая общину с каждым днём смелей. Ваших жён возьмём мы в качестве наложниц, из детей мы ваших сделаем. И ма чӀогӀа чистушка ю. Это чё ж круто, Европа. Проснулись и мечи взмахнули, делая общину с каждым днём смелей. Ваших жён возьмём мы в качестве наложниц, из детей мы ваших сделаем рабов. Ваши все богатства не спасут. 22 джунуба, а после наркоза. Маршалла ду шуьга, марша догӀийла, молла доккхуш. Дела маршалла, марша вогӀийла, божа. ХӀун деш ду, ма садоӀуш ду, ма гулделлаш. Чистушкаш ладугӀуш дара-кх, чистушкаш ладугӀуш. Гураш ладугӀуш ду, гураш хьакхаччалц. Гураш еза. Надежда Кладышева яра те, цо Ши зуда йолуш цхьа а стаг вац кху чохь, оказывается. Кафирш бу. ТӀаккха ХӀуй, ладоьгӀча пайда болий, пайда хуьлий цунах? Вай хьан бохуш ма ду хӀара, ши зуда йоцург кафир ву баха. Элла, и мичара делите хӀинца? Да, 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 100%. 100%. Шиъ хилчи, это не полный ещё, полу. Цхьа йиъ хила еза, тӀаккха уже полный. Йиъ зуда ю шуна яло еза, йиъ зуда. Короче, поворот крутой. Тха асхьаб хилла те, зуда ялийна, къе хилла и, йо тӀаккха пайхамар тӀевахана, иштта шайн аьтто бац, иштта зуда деза аьлла, болх беш ву баха аьтто бац. Ши зуда ялае аьлла цо, шолгӀа зуда ялае аьлла. Юха шолгӀа зуда ялийча аьтто боцуш хилла и, юха иштта тӀеваха цо, юха кхо зуда ялае аьлла цо, юха кхо зуда ялийча аьтто ца хилла цунна. Юха йиъолгӀа ялае аьлла цо цунна. ЙиъолгӀа ялийча, цо, короче, йиъолгӀа зуда хилла, и ду портних яц, хӀумаш тоьгуш и болх беш. Юха цо и важа кхо зуда Ӏама, цунах болх беш, онда бизнесменаш хилла дӀабахана бара, баха, иштта пайда болу шуна цунах. Срочно портних ваха еза тӀаккха. Мудрость моя, хӀуманна йиъ зуда ялар хӀуманна. Ца теша шу, тешар дан хала дац шу, ца теша просто. Заманчиво, заманчиво, борз. Ну, цхьа хӀума ду вай нохчашна, хала хир ду и хӀума, ши зуда, кхо зуда, йиъ зуда, тунцхой боццуш вахар, им онда, онда движение ма е, им, в общем, уьш гамбелла бу, хӀара кхоло со, юха хӀорш вуьш воцуш вела, уьш ша бу муцӀарш ваки, мустабелла, хӀара хьажа, хӀара окху яхь ца хета бу. Цхьа онда кӀур хир бу цигахь бомба. Тера хета суна. Ай, ненахой ша берш цхьана дийна бахкахь гӀо. ТӀе цу хӀуманна ойла йича-м, и вообще суна, и нохчашна мегар моьттуш вац со. Иштта да, цхьана дийнахь хьолчу виъ тун да вен. Ахь да ду, виъ тун да хьан воху шай, бегги. Но вовше хаа ма ца, хӀу карор ду? Решил заехать. Некъа воьдуш дӀас. Бухахь вена важа кхоъ ву. Вовше хӀун дуьйцур ду те, бая, цхьаьна кхаьчча, вовше? А, цхьаннен дика, цхьаннен беси больше угодить да, хӀун хуьлу цигахь, дов ма хуьлу цигахь сразу. Цигахь цхьаммо хӀума дуьйцур ду моьттуш, вовше, вовше, Ӏан безаш бу, уьш цхьаммо хӀума дӀа ца долу те бохуш. Мича даьхкина те, цхьана вуц ву, и новцал, хӀуй, и гергарло, латта бу, цхьа вообще от движение йолу цигахь. Йо, юдера хьудис хая, шоковое состояние хир бу, виъ, прикинь, Ӏавел. Кхара дов даьлла движение хилчи, важа бухахь кхо зуда, важа дӀаяхана, юха тӀаккха церан гергара хьабохуш, дӀабохуш движение. Им он движение, он им там схема, сильнейшая схема разбираться деш движение ма ю цига. Ӏийса вац чохь вуй, цуьнга хоттур дара ас, муха луьстур дара те и хӀума? Дерза дара. ДӀавала, цига баккхий эксперташ безар бу. Это даже в голове не помещается. Ӏийса кхин вогӀур вац, забудь. Ӏийса кхин веана. Йоккха саги кхин цхьана накъост веана, смотрящий веана аьлла, кхин велла. Веди кху чуьра. Телла, со-м ца теша, и кхелочун телла. Суна иман чӀогӀа догӀу. Нешта смотрящий тормознуть беш ма хуьлу, тормознуть бойтур бу цо. Цо вер бац, хууш ма дуй. Смотрящий тормознуть беш, кху чохь кхо-виъ ву, и всё. Иза хьан ма кхайкха хьан вогӀур ву, знание, иза хьан кхойкхуца, цо хӀун леладо? Кхийр бу, нохчий кхийр йиш ма яц. Хьажал, тӀаккха йоккха саг ю кху чохь, Аллахь, мила вара, важа мила вара? И шиъ ву, Аллахь, тӀаккха. Ай, кхуьй зуда яц, цо кафир ву аьлла, дӀа ма ваьккхи полностью. Бахи кафир ву. Иц хьабахка сон. Цецваьлла положение, даккха вообще палма бора. Надо наверстать. Катуха сих зудлах. Наверное, дуйти. 1000%. Буха ерг реза йоцуш, яло йиш яц бохуш дуьйцуш дара и даима, и реза ялахь бохуш. ХӀинца хӀу кафир хилла, им вообще кафир хуьлу чохь ма дац, им ялош чохь ду, хетта ца воьлча. И буха йолчо лаха а леха, яло еш ю бохуш, цхьацца болча иштта до, вуьшта до бохуш, дуьйцуш дара и нагахь санна буха ерг. Короче, цо ялош моменташ ю цхьацца болу меттехь. Подруга ялахь ца олу, цхьа гергара, генара ялахь цхьа, иштта ялош движение шуна иштта кафир аьлла хезна дац суна, достоверный дуй те, кхераме хӀумаш ду хьуна уьш. Делахь послание хьакхаьчча уже хьадуьйцуш ду. Объявить дина. Стопор ла, стопор. Алло, и кафир юкъа ван йиш яц тӀаккха. Катуха сих борз зуда лох хьайн. Хотя бы второй. Чуть-чуть ма гӀайталахь. ТӀаккха тет дер ду. Разборки в маленьком Токио, аллай. Маленький Токио, йицийра, он бе разборка. Кхийда шо Ӏатте. Сой волу чохь байра къамел деш вара со. Ну да, это базар яц, кхета со. Зачем волкам это заячий спектакль, олу? Да, да, да. Бертка дуй, берт тӀетоттур ду бах. Вайн забарш юра иман, и кафирш юкъа ваха мегар дац. Ну, а озадачить вина, швейк каро еза. Обработка елахь потихоньку, потихоньку берт хир ду, вож хир ду бохуш, цхьа хӀумаш деш. Оболваньте, тогда уже можешь жениться. Тихо. Да нет, такой гусь не пролетит там. Иштта йиш яц, кӀентий, иштта йиш ма яц, аш ма боху, Ӏехо, зачем? Бусалба динехь и реза ялахь ду, и вуьшта мегаш ма дац и. Иштта муха лела ду кафир вай, хӀара вай бохуш. Навал цуьнга вообще там слова не имеет. Дац, а. Цхьанна моьттуш вац, цхьанний и бухьа йолу зуда реза йолу зуда ялор ю аьлла боху, и бакъ дац боху. Бухарнигаш реза а болуш. Иштта зуда ца яьлла. Иштта 11 ю и. Это вместе с наложницами. Ю, ца а чу а вуьшта ткъе кхоъ хилла общий бохуш дара, хьалха дуьйцуш, дӀасаваханчохь шайн мах бу зуда ялош, иштта дара, ткъе кхоъ, вуьшта а чу а 11 ю те. Борза хьадийца. Бе болх ма ца хилла цига зударий ловза бар бен. Накъосто и пайхамар вуьйцуш, и хадийш тӀехь дисина багӀа хӀума бац, вехаш, еха зуда хила ма яй и. Цунна дисина долу коттеджаш, байнаш, тысячами байнаш ду, къаьхьа де ма ду цунна эскар, 10 тысяч эскар хила бац цунна. И массо а дисина хилча тӀаккха цунна хӀун ду и? Уьш кхаба проблема яц и. Цундела хила цунна. Вуьшта пайхамар бан мегаш дац, вайна мегаш дац цхьа зуда, вайна йиъ бан мегаш яц. Скоро, очень скоро кровь польётся морем, кафирские глотки дрогнут от ножей. Умы львы проснулись и мечи взмахнули, делая общину с каждым днём смелей. Ваших жён возьмём мы в качестве наложниц, из детей мы ваших сделаем рабов. Ваши все богатства не спасут от рабства перед уммой храбрых доблестных сынов. Оцун кер йоккха са герха уйе. Йоккха сагам чекхъялера массана. И еш вац. Ву дедан меттан Путин хила веза, хӀара йоккха саг ю цуьнан кера Ӏаш. И воккха таг, и бер дацара, и цхьа старый перс волг вац. И хӀума бусулба динехь дуй те, и хӀума, и шайн цхьа пал яц, и муха лело ду и хӀума? Соьца юкъара йо. И, в общем, и хӀо гӀаш чохь, и гичи, и цхьа сийннаш бу, и бу ма ду. И хӀумаш дуй те, ду моьттуш вац. Терроризм оправдать еш ма ву. Долуш ду. Алла, суна хеза дац, иштта и забар ма яц. И мичара бу, Саудовская Аравия бу, уьш мича бу? Массо а меттигехь бу. Больной нах-м бац те уьш? Цо больной гӀуллакх цхьа больной. Ма ала иштта, ма ала. Им бунча ара воккхур ву. Цо цхьа традиционный, цо цхьа галбевлла баесам, кхин, и аьлча, цаьлча ма дац, и хӀума муха лело ду, Дала тӀе ма даийтойла. Всё, что разрешено, то не запрещено. Марина, юьстахуьлуш ма яц чакраш. Марша йогӀийла, Марина. Маршалла хуьлда. Я тут молитву свою читаю. Я Элу читаю молитву. Кино хьовсуш, чохь яра и цхьа чакраш юьйцуш, и кино сниматься деш, кинош йохуш ма яц хьо. Цкъа шуна. Марина, балбалай деша нохчийн маттахь? Суна нохчийн маттахь иштта сложно хала ду и деша. Я поэтому Отче наш ма деша, да? Это я не знаю. А, со, да. Хала шу цан, хӀай тхо да, хӀай тхо да, тхо кхоьллина волу тхо да, аьлла, нохчийн маттахь Отче наш йо, да? Надо нормально составить молитву. Я читаю Элу во имя, призываю милосердного Эла бохуш. Вот так я читаю. Не, аса цхьа нехан маттахь долу хӀумаш хьатекхина, царна переводчик ечул, шайн маттахь Деле ца дехалуш. Мегаш ду, хӀунда ца мегаш ду, чӀогӀа мегаш ду, нормально составить дан хаахь. Ой, составить дан суна цхьа а оьшуш ма дац, нохчийн маттахь, хӀинццалц ма даьхна ас. Ӏарбо маттахь аса-м дац, Аллахье цхьа а ма даьхна. И балбалай дешар ас единственное, намаз-то дац, иза Къуръан чохь дан а доцуш йолу. И со ваьллачул тӀаьхьа нохчийн маттахь со тешаш волу Делах даьхна, ас дӀадоьхкича, ламаз а дихкина, Дела шен дуьхьа дан Дала, Аллаху акбар бохуш, иза а юьйцуш хир ю. Вообще нийса доьхкуш ца ву иза. Аса суна вообще са мотт кхеташ воцуш волу Дела суна оьший те? Вайнаг намасте дац, ламаз, лом аз, глас с горы, зов с горы, откровение, полученное на горе. Давай. Да, масса ракаӀат ду цуьнан? Им ца хаьа суна. Я вот, видишь, моя проблема в том, что хӀинца вай эвлаяаш лелийнарг муха лелийна, это я не знаю. Со яра хӀинца уьш и нах. Вай эвлаяаш ю-кх ша болу беда чу бохуш гӀо динарш ю-кх и эвлаяаш, шайш. ГӀеза Хьаьжи, хӀун аьлла Хьаьжи. ХӀун аьлла Кунта Хьаьжи, хӀун аьлла. Но суна уьш царал гӀоли хета, но всё-таки бух кечбинарш уьш яц и тотакхаш. А, подожди, подожди. Хьаьжи, Кунта Хьаьжи, ахь буьйцуш Кунта Хьаьжи, Мунта Хьаьжи, Мунта Хьаьжи шайга тотакх ю-кх хӀара бусалба дин чу да основание кечйина йолу балаболаш ю-кх уьш шайга. Мича хьоьжуш яра, мича хьаьжи ю, ца хаьа суна уьш. ХӀара ша йолу дерьмо арабский, вайн неӀарш хьайнарг. Троянский конь, троянский конь, который вот под этим видом суфизма заполз к нам. А так, мочили, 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 мочили в Дербенте всех асхьабов, сахьабов. Смотри, сасанидаш вай дуй? Чеченцы? Сасаниды — это чеченцы или нет? Сасаниты, хӀун аьлла саниты, ца хаьа суна, со нохчи ву. Сасаниды — это чеченцы, шумеры. А, суна ца хеза иза, тхо дайша вай сасанидаш ду бохуш, суна нохчи ду бохуш. Са дайшна баьхна иза, са дайшна баьхна иза, сасанидский империя. Хьо цхьа тӀе еана ю те? Нет, хӀунда еана ю со тӀе? Яц. Цара юьйцура иза. Нела, бухахь болчара сасанидаш дуй, хӀун аьлла, кхуйшимидаш буй, хуйшимидаш буй бохуш, суна-м ца хеза. Нохчи ду аьлла, кхуйша. Соьца хьайна хала дала, ахь къамел деш хана. Цхьацца долу терминаш употреблять ца дар ду ас хьоьга. Сасаниды, вот суна цу хенахь сасанид олура, ца олура ца хаьара цунах, тхоьга оьхшал болчу баккхийчу наха дуьйцуш дара иза, и Иран, и меттиг юьйцура цара, вай цигахь Ӏийна хилла ду, цигахь оцу нахаца тӀом баьлла, цигара сехьа девлла ду. Потом и Турци юьйцура цара, цигара сехьа девлла, иштта хьатуьттуш, хьатуьттуш, тӀемаш беш, цигара. ХӀинца шуьга хам бо баккхийчу нахах теша веза со. Нет, со теша, сайн цара и дуьйцуш хазна дела, со теша. И сасанидаш вай ду-кх, хи милаш хир ду уьш сасанидаш, вай ду-кх, вай ду-кх цигахь Ӏийна хилларш. И сасанидский импери хӀоттийнарш вай ду-кх. Сасанидская империя и есть Шумерия. Шуьга тӀехьа баккхийчу нахе бан кхин цхьаммо дуьйцуш дуй? Шуьга вовшах, ну, баккхийчу нахе. Я не знаю, вроде бы тхоьга тӀехьа болу баккхий наха, это, ну, с разных республик хьаоьхуш, иштта вовшах бетталуш, бистхуьлуш хуьлуш бара уьш, они приходили, гостили то у нас, то у других, иштта по очереди цхьацца ярташка боьлхуш, шайга боккхуш лелара уьш. Была у нас такая группа наших дзудов. Но цу хенахь кхин башха дидиш бацара уьш, это были тоже молодые, вот там лет 50, кому-то 40, 45, кому-то чуть больше, ну, разных возрастов уьш бара. Вот. Каждый год летом путешествие йора цара по республике. Цхьана боьлхуш, кӀира доккхуш, ши кӀира доккхуш, бутт боккхуш, шайн самукъа доккхуш. Ой, суна бевзачарна, и тхойнаш-м ца хуьлу, иштта цхьаьнгара Шу дукха генахь. Шунаш ма мукъа хилла, шу деш. Я к тому, что, ну, кхин башха мукъа бацара уьш, ну, это шайн уже кӀентий баккхий хилла, они могли себе позволить шайн хаза буьйлалуш. Цара дуьйцура уьш, и Сасанидский империя. Иза цигахь вай Ӏаш хилара, Египтехь Ӏаш хилара, при фараоне, то, что нам пришлось оттуда бежать, между прочим, когда этот, Муьлханиг ву, шуьга ма, фирӀаун муьлханиг ву шуна? И Евфрат, и декъалуш цигара сехьабевллаш вай буьйцура, суна оцу цигахь сехьабевлла болу и. Ӏад Ӏеталахь, Делахь, жуьгти мукъана Ӏад биталахь. Жуьгти мукъана Ӏад биталахь. Хьо уже Моисей тӀе дӀайоьдуш. Цара дуьйцучунна сан бала бацара, аса вай баккхачу наха баьхнарг боху ас. Цара бийца-буьйцура тайпанаш царна бойзара и нах вай юкъехь. Суна бойзара. А вай баккхий нах бацара могуш боцуш, Мухьаммад санна. Да, коьртана дика боцуш, вай баккхий нах хилла бац туьйранаш дийцина. Де, баркъ, де, хӀинца туьйранаш дуьйцуш, Ӏаш бу-кх и баккхий нах бу бохуш. Царна юкъехь, смотри, царна юкъехь, да, аса хьо муха оьду, море буй бер боху туьйранашка, хӀу море, Дала море ца баьӀий ца хууш ма дац вай баккхий нах. Хьо сенга йоьдуш йоцу, Ӏарбой граблаш тӀе дӀабой, жуьгти граблаш тӀе дуьйлуш, жуьгтичун тӀера охьадиллича, хӀунда христианчичарна дуьйлуш, какого хрена и бидаш кего? Вай соьгам ца дийцан сан дайшна море буьйш вай цхьаъ вара бохуш. Я хӀунда бутт буьйш вара бохуш. Соьга туьйранаш ца дийцан цхьаммо. Бутт бекъабелла иза-м ца хаьа суна иза-м. Суна ца дешара со, бутт-м ца бекъабелла. Ну, море может, знаешь, если ты, я тебе скажу, исходя из личного духовного Море бекъабала мег, бутт бекъабала ца мег. Когда ты человек. Ну, дело в том, что море — это энергия, и если ты прокачал свой дух, да, если ты можешь взаимодействовать с разными видами энергии Земли, а вода — это тоже энергия, то, прочитав этот Сайнаг прокачать дайта вайшинга. Хотя бы цхьа тешаш чохь долу хи доьӀур дара вайшинга марина. Сайнаг прокачать дӀахьажийта вай. Я пока сама над этим работаю. Собар де, со сою со. Брюс Ямагуши чохь кечу чорпа йоьӀуш гирий хьуна цо? Вай, иштта чорпа хотя бы екъалур ярий те вайшинга? Гина. Екъа ца йохуш, отдельно тарелка чу йоьттуш мегаш дац иза. Екъна юкъа. Да, соьга гарданашший, иштта хоьашший, уьш екъало соьга, чорпа ца екъало соьга. И чорпа екъалуш, ватритукул деш ву-кх да. Хьай хӀу хьажа. Вдруг получится, попытайся. Не, на самом-то деле, цхьа невозможно хӀума дац. Такие вещи, да, это мир состоит из энергии. Ой, муха дац, ну, ас хьоьга хӀун бу, море ца буьйцу, озеро ца буьйцу, гӀуй ца юьйцу. Хотя бы вайшинга са кечу чорпа яйта вайшинга. Невозможно хӀума ду дац, иза хьожуш хьо. Но это надо дорасти своими вибрациями, своим магнитным полем. Ва вибраци эшахь, улли перфоратор хьайогӀур ю-кх ас сайна, улли перфоратор хӀоттор ю. ХӀун еза цигахь? Шорба ца еа, вакх соьга сайн кеда чуьра. Адамаш мича дахана? Адамаш мича дахана, эцу хин боххула? И хӀорд бекъабелла, сехьа бойла бохуш буьйцуш бара уьш. Мала! Мала! Дика хезаш вац хьо. ХӀумма дац сан хезаш. Ну, ахь иштта ма ала. Хаза ма дац и. Ну, есть, смотрите, есть духовные способности. Когда человек обладает хорошо прокачанным магнитным полем, он может воздействовать на пространство, на воздух, на природу. Марина, люди куда подевались? Что? Прошли они через этот проход? Вау! Правда. Нет, царна больше конкретно и нах, 100%, понимаете, из-за, ну, что... Ой, Марин, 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 он вечер, чувак, что вообще дальнейшая история. Жим Керри вац, эмоции. Кеда чуьра чорпа яа таг вуьйш вац со. Шу вуй цхьа а иштта чорпа хотя бы. Цхьа а ву. Ас боху хьоьга, надо своё поле прокачать. Конечно, прокачаться ещё, нийса боху, нийса боху, прокачать ещё бен дан ца ло, со в курсе ву, со. Ну вот, Кирилл знает, о чём я говорю. А тӀе вендетта хьайн, ца дуьйцу. Мы с Кириллом Вообще, ца дийцар хьо. Да, хьайн дин, хьайн дин дуьйцу, хьан тӀе хьо. Более высокий хӀумаш дуьйцу. Ахур дац, положение. Вай царна дин къойсан и тӀом баьккхина бохуш, и как раз оцу Сасанидский импери чу гӀортар мел долу хӀума дуй, иза именно вайца дин къойсан баьккхина, вайца тӀом бу бохуш дуьйцура вай бакъ. 100%. Дела олург, и суьйли ши, Османский импери бийцар цара, йийцаре? Ца юьйцура цара. Иза юьйцура цара, иза хаьара царна. Ну, они про это говорили. Можно вопрос? А грабли нохчийн маттахь хӀун яра? И дика элира. Поймал лярву на перекрёстке. Когаш бехке вай? Шалго яра? А? А, нет. Нет, не грабли. Шалго — это вилка, а грабли я не помню. Омсар, омсар шу ма боху, омсар шу. Омсар, омсар, ол омсар. Омсар. Юххе омсар тӀе ког ма билли вай? Омсар. Марина. Хьакхар гӀоле ду, тӀе ког ца билла. Невозможно хӀума ду. Море, бекъа боху, невозможно хӀума ду. Ахьа, представить муха дой хӀума? Дац. У нас были более такие моменты, более интересные. Цхьа невозможно хӀума дац. Это просто люди были по-другому устроены. У нас другое ДНК было. Другое сознание. А чакраш а хина шерите? Просто не... Ну вот, это всё на уровне чакры заложено. Раскрываешь свою силу духа через чакры, и потом, пожалуйста, работай с пространством. Никаких проблем. А жабарш яц, жабарш хинаш хила мега. Ахьа вуьйцург, ахьа вуьйцург ихтияр дар ву, ихтияр дар ву, ахьа вуьйцург. Мы на самом-то деле же находимся в воде, вы этого не видите. И ихтияр дар волуш хилла вуй, действительно. А пайхамарца тӀехьа тӀулгаш хӀунда хьу векхаш хилла, ваде волуш я? Послушай, Марина. И пал бу. Марина, ты хочешь сказать, что люди чипованные и можно управлять ими, да же? Я правильно понял? Чипированные люди. Ну, есть чипированные, да. Вау! Что вау? Что? Моё глупостью, моё глупостью. Мал, иштта жоьжахате гӀур ву, мал. Да, куфр ма де. Вай жоьжахате гӀур ву. Гур бац хьуна. ЖоьжагӀатт ю или гӀап ю иза? ЖоьжагӀап ю? ЖоьжагӀатт яц и? Так. Вил мувил. Программа чӀогӀа ю, а? Смотри, люди чипированные, для тебя это глупость. Ты говоришь: «Ва, моё глупостью». Это для тебя глупость. А для людей, которые знают, что это такое, это, поверь мне, не глупость. Стопроцентно. Стопроцентно. Мухьаммад хиларх чип йоьллина. Чипированный. ТӀе мича йоьллина, ца, седьмой небо волуш. Албурак, Албурак хилий чипированный. Турбированный хилий. И управлять. Алло, алло. Я вообще сомневаюсь, что этот, подожди, Аль-Бурак, подожди. У него, он же, он на чём летал? На Аль-Бураке или на осле? На чём он летал? Ой, Ванди, моя, оцу накъостий программа чӀогӀа ю шуна, дац, миллион подписчик луш яц шуна и программа. Хаза нехан санна чӀогӀа хаттар ву шуна. Смотри, я о чём говорю. Если он летал... Не, на осле не полетишь, конечно. Вот говорится, что он на Аль-Бураке, да? Ну, типа... Дагестанера аварчаш лелийна долу дац, иза им летать дийр ду цо 100% до. Шамил Маликовс дийцинарг дарий? Цо летать дийр ду боху. Ну, это не наши надгробные плиты. Нах тешар болу хӀума дац ахь дуьйцург. Да, да, и чипированный хир ду, суьйлаш чипировать дина дац, вир дац, и гӀур ду бакъдерг. Я что хочу сказать. Вот этот, если он летал на Аль-Бураке, а когда этот Фатим, я Риса. И летал аьлча, буквально ма лацалла шам, летал аьлча, летать дар алар иштта, разные смысл йолуш дуккха хӀума ду и летать дар. Ну, смотри, буквально хьалоций, буквально хьалоций аша, нийса ца хуьлу. А мы воспринимать да, что летал. На большой скорости поехал, да? На Аль-Бураке. Летать деш, волчу, наверное. Останови свои кони, олуш, хьомаш ду церан. Приостанови свои кони, летает он, под кайфом. Да, да, буквально лоций ламан, а тӀемел сан, и разный смысл йолуш хӀума дай, летать боху, луъ-луъча даккха долуш ма ду, и дош хьовсал шуьга боху ду. Ну, я не знаю, как там на арабском написано, я просто что хочу сказать. Если у него этот бурак летал, и почему он удивился, когда этот Айша делала крылатую конь? И хӀу ю аьлла. Он удивился, он не видел ничего подобного. И чӀогӀа кхераме хӀума ду ахь дуьйцург, вообще, дийца а дац, кхераме. Делать еш ма яцара цо, уже йолуш яра. Да, да, ша уже йина. Нет, она сама лепила вот эти, да, игрушки делала. А, нет, подожди. Как она могла их делать? У неё игрушка была, значит, такая. Ну, в одном хадисе рассказывается, что она сама делала крылатые кони. Вай цигахь кхин игрушкаш лаьцна хьадисаш ду, цигахь баккхачара игрушкаш лаьцна деза. Ца деза, Ӏад елахь. Ас боху, боху. А, не надо. Достоверный. Всё, да. Кирилл-хьаьжа, и аз суна почему-то тера ца хета суна, или я его по-другому ассоциировал, ну, чи аз сине. Тезис яц, тезис ю цуьнан, Ламан хӀу, цо дуьйцуш долу хабар дац, вукхо дуьйцуш дерг просто юххе кхоссала. Мел чӀогӀа тера ду, а? Тера ду. Со где-то процентов 90 уверенно ву-кх со и ву аьлла. И аз довзар хьан гӀоле ду, хьастагӀа долчу йоккха стаг йина шайн суна аз ма ца довзийнера, так да, реально гӀо со веза. Ас прикинуть дина, ас гойту яйтур йогӀун прикинуть дина, яйтур йогӀун. Я 90% уверен, что и ву аьлла. Арбувайсар Арзали ма хазавелла. Обидно ду, подписчикаш боцуш, вайрса. Может, да, я ж вообще, да, с картобличка я дӀахӀоттийна, сан приход хаьттина вуьйр шайна сан. Дела, баккхац, шен кӀант, шен веши, шен йиши йоӀ ялийта аьлча, дӀаволу до Дагестане, дӀаволу аьлла, дӀаволу ша баккха, беккха ханаш дац шен кӀант. ХӀунда хеташ хӀинца боху? Шайн потомкаш болчу, шайн суьйли болчу, Марини любимый тема яра, Марина подхватить, он Яра, и тема развить езара. ХӀун тема? Свобода, и запись хьале, хай, хьаяхьшан тӀаккха, развить еза и тема, свобода, хьавоху. Я тут немного отвлеклась. Маршалла ду массаьрга. Мила лохуш ду вай? Иц хьавогӀу, иц хьац материалаш. Со Бувайсариг хьоьжуш, отвлечься дина, Ӏаш шу цехца, машааллахӀ бохуш. Ма хаза ду-кх ислам бохуш. Юха чу веанчара, юха чу веанчара цуьнга дуккха хӀуманаш дийций ца мегаш. Цу цхьацца хазам ала ма олий, суьйлимах дӀахьажор бара цо шен вешиган. Дуккха дийцаш кхийхиниг хир ма дара хӀуманаш, хаз-хазниг. Бекхан вуьйцу? Это он сказал? Бекхан, ша ма ву аварец. Он же признавал это. Бахь важа мила вара цуьнций веанаг? Бувайсар. Йоккха стаг вара, воккха стаг вара, мила вара хаьа цунна. Йоккха стаг, да, это Бувайсар. А важа Бекхан Хавасов. Суьйли ву-кх шиъ аварец. Эца йохьтӀе тӀе сурхаш ялларг вийци аша? Цхьа кожа висит на лице, цхьа чам боцуш, цхьа и чамисан баттина, цхьа. Да, Хавасов. Суна и ца хета, суна и гӀункех тера хета дукха хьолахь. Кумыкашех чӀогӀа даккхам доцуш тера ву-кх и. Юьхь оллал мила вуьйцу? Да, у него зубы такие, у него дешёвые, трёхкопеечные, как у лошади такие. Видимо, наверное, ещё не хватило денег. Аша ца тидо е шен. Шен акцент чӀогӀа кумыкех тера ю шен. У кого? У йоккха стаг? Да, стаг бохуш вара, цуьнан акцент чӀогӀа кумыкех тера ю. Хьенан бахьара ца кхетара? Вай. А, йоккха стаги? Бувайсар. А, йоккха стаг, суна цуьнан ас точно хьа ца лаьцира цуьнан. Йоккха стаг. Да, йоккха стаги. И Бувайсар Арзалиев ву. Кто такие Арзалиевы? Бойзу шуна цхьа Арзалиевар? ТӀеяхкам просто. Арзалиев, нохчий фамилия ма яц цунна, Арзалиев. Марш, марш до. Кумакши цӀе ю шун, Арзакъ. Марш до. И Рамштайн вуй чохь ца тема яра-кх сан, дой, Рамштайн вуй. Подожди, мы сейчас печать поставим. Арзакъ — это кумыкское имя, ба. Значит, Арзалиевы — это кумыки. Вот, значит, ИбрахӀим вуй чохь, хеш вуй. Чу бац, Рамштайн цхьаъ чу веаш. Путин мел тӀера Ламаз тӀехь хиг бохуш, наверное. Путин мел тӀера хьовсуш гӀумакех. ЦӀена гӀумаки ву-кх. Лам бохуш шу, куьг ойн. Хьала пешац мо. Марин, хьо меца анти хуьлура список шукъе? Делах ца теша. Алла, муьлур, о. Атеист список шукъе меца? ХӀа, со ярый мусульманка. Джихадистка. Джихад доккхуш ю со. Машалла. Цхьа вопрос дара. Ахьа маца ламаз до дийнахь? Аса сайн кӀордалла. Я занимаюсь своим духовным. Ограничение яц хьан, яц, и вообще без ограничения. По-разному, да, я по-разному. Хьайн маст хилларг, хьайн маст хилларг до? Да, я наращиваю ауру. Всё правильно. Сайн кхетам мысленно дало, мысленно дало, мысленно дало. Нет, надо читать вслух. Потому что вслух надо читать. А мысленно передать ца дало цуьнга. Свободен, мысленно передать ца дало, как короче, дерг хууш дац. Передать, конечно, он слышит вай мысленно, Бог. Он и мысли наши слышит, не проблема. Просто тут работа с энергиями. Ты на себя читаешь молитву, на свою, на свой дух. Аура поднять деш даш дала, считаться даш дац. ХӀинца хьайн мысленно охьа хьалийта а луш, полностью движение я ма ло, мысленно читать. Конечно, я ло, ну просто у меня задача, смотрите, слово это что? Слово, когда ты читаешь слово вслух, да, ты слово воспроизводишь в звук, а звук это энергия. Понимаете? ХӀинца меже ампутировать дӀаяьккхина, меже хӀуш дац, мел жима кӀаг бла, куьг бла, разница яц, цхьаьна дерг бехк. ХӀинца и кӀам ву-кх со, мысленно хӀинца и кӀам уьш санна хуьлу-кх со йоцуш а, и меже, кхетий? В нас, кхетий, да. В нас заложена программа по поводу вот этих ког, куьг а дуй, чтобы И лазош санна, но в основном дац, короче, йоцуш хӀума, йоцуш меже, кӀам уьш, иштта и рефлекс хуьлу. Иштта мысленно хӀума дан мегаш дац. Мысленно ахь дича, да, тебе поступает энергия. Ну, понятно. Марина, послушай. А ты читаешь для того, чтобы повышать аурат? Это как понять? Ца кхетар со. Хьо дика хезаш вацара, а юха ца алахь. Я читаю молитву для того, чтобы свою ауру нарастить, свои вибрации. Да, да, да. Да. А, понятно. Аура, аурат — это разные вещи. Да, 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 хӀинца. И пайхамарс йийцинарг ма яц, о моя аорта, о моя аорта, бо, и ма яц. Яц, аорта — это другое. Аура — это твоя оболочка энергетическая, это тела энергетические. Аурат совсем кхин хӀума ю, и хьехо хӀума яц цу чохь. Ма хьехаелаш. Вон юкъа яккхар аса. Аса са эзотерический смысл йолуш хӀума ду аса деш дерг. Марин, ахь деша, русский маттахь деша я чеченский маттахь деша ахь, муьлха маттахь деша ахь? Я и на русском, и на французском читаю. И так, и так. ХӀун деша ала соьга? Айса язйина молитва ду-кх сан. Хьуна лаахь. Аура, хьалолаш яц, муха, Марин, юха. Цхьа датчик ю цига проверить еш, градусник ю, хӀун ю цигахь? Муха аура хьалаьцча? Хьайн дегӀ дуй, дайлуш, иштта сознание, Гравитация, иштта оторваться давай от земли. ДегӀ дайлу хьан? Цхьа дегӀ дайло я мысли начинаешь более, кому, обширно мыслить. Понимаешь? Хьайн могушалла. А чакраш етталой цхьа, вибрация хуьлу чакраш. Ну, вообще чакры крутятся, да. Они когда И здоровы. Сайчун левый агӀо чакра постоянно цхьа вос, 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 вос бохуш, йогӀу юкъа со лаьтташ. Ну, это у тебя ауру головы надо укрепить. Да, да, поменять дан деза, значит. Да, деза, кхидерг. Он вообще перестал молитву читать, поэтому у тебя, смотри, ты если не будешь читать молитву, у тебя энергия пойдёт на спад. Вот 100%, цундела лоьн цуьнан аттиккал. Молитва цо до конца ца дан дела. Энерги царна связаны, массо а хӀума ма ду, мы сами энергия. Этот весь мир состоит из энергии. Мы каждый раз, когда что-то делаем, энергию копим, затрачиваем. И хӀун деш вара, обороташ оьцуш варий? Цуьнан бат гириш вара. Та оригинальный видео, у дичи ца карайо суна, мичахь ю, хьаьнга ю, цхьаннига йисна ю. И Трампо азан деш, канал чохь ю. И ца юьйцу ас, вообще, самый оригинал юьйцу, Трамп волчохь азан деш. А, имза. ТӀаьххьара Патихьа олуш ба. Азан ца йийцу. Ца ба, иза уже переделки, не, уж оригинальный. Оригинальный Трамп инаугураци цхьа движение йолуш, цу чохь ма динера ас негерс азан. Иза яра вай, окху чу тесина цхьана группе чу, иза ца карайо суна цхьанна метта. Цу чуьра хьаэцна ма ю, переделка шаьш там. ИбрахӀим, кхеш хӀун яхь? Хеш ву, кхузахь ву. Номер блокдина дӀаяккха йиш хир ярий хьан? Мила? Ислам нохчи. Ислам нохчи вац. Хьан вариант елахь бах хьуна ас. Но ЧДФ чохь язуш ву буьйца. Чохь ву вуй? ЧДФ чохь язуш ву-кх цхьа ислам нохчо, цхьа хӀуманаш язуш. Акхойч, доьдуш вара-кх. Хьан васт веш ву? А, хӀоттийна бохуш вара и соьга. ДӀаваккха мегар ду-кх, догӀу кхера хьажа, хӀун до цо. Абу Кирилл, мича хӀоттий шу? Хьо Рамштайн хаьттича хӀара иза. Маршалла ду шуьга. Маршалла. Маршалла хила. Марина, хьо суна оьгӀаз-м ца яхна? Маршалла, а, суна доьдуш оьгӀаз. И чуьра шайга переписка удалить йина, и муха яла-м хаьа суна, да. А, это я чат чешу. У меня телефон забитый. Сим-карта. Ца валуш, хьийча хезаш. Со дика хезаш вуй? Ва, хьо хезаш ву, со хези кхуза. Хай шуна, Рамштайн, маршалла. Делера маршалла хуьлда, маршалла ду массаьрга. ИбрахӀим, хьо хезаш ву я вац? Обратная связь ло. Хай, хезаш ву, хезаш ву, кхуза. Кхузахь кхин цхьа а вара вайн дехар деш, радио Маршо форум чохь ша разблокировать вахьара аьлла, Рамзан аьлла, иштта цхьаъ ву-кх цигахь. Суна цхьаъ вайнаш иштта хьовсийша, хӀун до цара разблокировать йича. Вариант ялаш. Ша видео чукхуьссина бара цига, просто неудачное видео было. Иштта суна цхьана шинкаран хьалха, цхьа шо хьалха чохь бан ма туьйри. Тоже видео чукхуьссира ас, но Так, соьца хьалволуш. Иццахь цо дуьйцуш лаьцна кхеташ хезарий шуна массарна а? Видеош блокировать деш хилча, хӀун тема цара мегаш йоцург хаьий шуна цхьанна? Связь дӀа ма ца яьлла те вай? Эш вуй со, дӀа ма ца яьлла со иза. Маршалла ду, Суьрдик Ахил. Хезаш ву хьуна? Лам. Лар вара. ИбрахӀим, хезаш вуй? Хезаш ву, хезаш ву кхузахь. Къаим нохчийн цӀе юй? Понятия яц суна, брат. Аль-Къаим, по-моему, имя Аллаха. Да. По-моему. Салам алейкум, товарищи мусульмане. Ма дуьйри а суьйли махка, короткий ролик, по-моему. Атеист хилла, и бекх хан юкъа атеист, представь. Атеист, атеист хуже больше. Атеист хилла ца Ӏайла. Бага мел боьха ю, а? Замдиректор теттина чагадерга муха латто, и тайпа нах муха латто, а? Оцу чохь мел чӀогӀа гӀиллакхе къамел до дой? Вай нохчалла. Мичахь ю шу нохчалла бохуш, да? Шу Ӏадаташ бохуш, да? Шу Ӏадаташ олуш хезирий шуна цара? ХӀай Делан неӀ, ма нах яц, я? Юха а хен, эфир латийна, шен YouTube чу кхоьссина, Делан дуьхьа, пхи стаг ву-кх цу чохь, ойла еш, пхи стаг ву-кх, хӀорш пхи вистхуьлуш верг ву. ХӀинца хьан атеисташ бу, хьан балуьйчу, хьан йолуш, шен сами, пхи стаг ву-кх чохь, ойла еш. Иштта нах хета-кх шуна нахана, да, цхьа дика. И догӀу шайн. Шуна хӀун аьлла хета ца хаьа суна, но вай ваьш ламаз къовса деза аьлла хета суна. Вай ламази, вай мархи, исламе цхьа отношение йолуш дац. Вот османы, например, они зикр делали суфистский. От них к нам пришёл суфизм. А ламаз они делали? Кто-нибудь знает? И как они это называли? Уж точно не ламаз, потому что ламаз — это по-чеченски. Как они называли свою молитву? Салат, намасте. Моя шумерская сасанидская молитва, я не вижу смысла от неё отказываться. Это сопредкши молитва ду иза. Я не буду от него отказываться. Мусульман шайн молитва дан деза. Надо разделять. Пускай не смешивают всё сасанидское со своим исламом. А молитва вообще для чего, Марина, позволь спросить тебя? Вот, допустим, в современном мире люди достигали разных вершин, там, разных направлений путём обучения, изучения, опыта и так далее. Я не видел, чтобы путём молитвы люди где-то в чём-то продвинулись. Вот в твоём понимании вообще для чего молитва? Молитва — это муха эр дара иза, для подпитки души ду-кх иза. Вот мы тело, мы кушаем, да, чтобы подпитать физическое тело. Молитва то же самое, кормит дух наш. Нашу душу кормит, укрепляет, оздоравливает. И чем душа здоровее становится, да, тем она красивее, умнее. Это ты так считаешь, что молитва ничем не помогает, интеллектом. Послушай, не может быть интеллекта без здорового энергополя головы. Его просто не может быть и не бывает. А энергополе головы — это и есть твоё сознание, твой интеллект. Иза йоцуш, без ауры головы не может быть у человека интеллекта. Аура головы — это и есть интеллект. Не, ну ладно, допустим, тело я вижу, тело я ощущаю, телом я пользуюсь. А вот насчёт там, я не знаю, какой-то ауры, укрепить эту, которую надо, там ещё что, очистить которую надо. Может, у меня другое видение. Или, допустим, возьмём там человека, который считает, никакой ауры не существует. Есть ангел, который тебя сопровождает, и есть, короче говоря, демон, который тебя провоцирует. Вот если у тебя хорошее настроение, значит, ангел победил. Если у тебя плохое настроение, депрессия, значит, ты поддался демону. Тут, короче, разные концепции есть. Ты, это самое, я не знаю, как твоя называется. Тут, ну, цена, выбор неограниченный, короче, кто как может наблюдать. Для меня, допустим, есть психическое состояние здоровья, физическое состояние здоровья, что доказывают, И для физического состояния здоровья у меня есть пойти к врачу, там, для психического состояния здоровья у меня тоже есть врач, где я могу там так и так, короче говоря, там, мой, исправить свое состояние физическое или психологическое. А вот душевное состояние путем молитвы кто исправился? Есть такие варианты? Конечно, есть, конечно, есть, повсеместно есть, конечно. Это душевно неуравновешенные люди, есть такое. Это молитва, это как та же самая медитация, духом, там как-то. Ассаламу алейкум, товарищи мусульмане. Чумные бациллы, демократические десантники и баталшишане. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Ну, я понимаю, там, короче говоря, да, если воспринимать эту молитву как медитацию, там, понятно, там, физическая какая-то разрядка, там, психологическая, там, сконцентрироваться на чем-то одном и все остальное отпустить. Но понятно, против намаза, там, я не знаю, короче говоря, это самое, особо так не скажешь ничего, потому что есть йоги, которые там выворачивают свое тело, чтобы как бы сконцентрироваться на этом теле и отпустить все остальное. Также и молитва. Но когда эта же молитва сопровождается определенной идеологией, что там какие-то там еще, короче, догмы, там, Вся его сила утрачивается в тот момент, когда его... А, бехк ма билла, связь тӀехь йисна со. А, вистхуьлу, вистхуьлу, со волуш тӀехь. Аса-м оцу ламаш тӀехь тӀейогӀуш йолу идеологин хӀун дан деза бара, аса-м одно от другого же не отделишь, просто ламаз дичи ма ца вуьту. Оцу ламазе ницкъ бац, и маца бовлуш буй, когда это переходит в то, что как бы этот человек должен делать, шен цхьа энергия хӀума впитать де. Он это должен делать, он своей вольно, хуьлий, шен цхьа настроение дӀа а хӀоттина, дан дезаш долу хӀума дац, когда это переходит в какую-то обязательность, постоянство, когда это такой процесс, который может порицаться, если ты его, вот этот ритуал не исполняешь, в таком случае он утрачивает весь смысл и всю свою силу, энергию. Иза хӀора адамо ша шен намерение олу цунах, шен ниятца, шен ойланца дӀа а хӀоттина, шен Далла дуьхьал хӀоттина, шен духовное состояние стабилизировать я, поднять, настроить я, иштта дан дезаш ду иза. А он, когда вот это цхьа обязательно именно вот так вот бохуш, да, цхьа каждый раз оцу хӀуманна тӀехь, когда вот так палец так делай, это так делай, обязательно вот это читай и читай на арабском, к примеру, да, или как-то ещё. Вот тӀаккха дӀайолуш ю цуьнан ценность, соьга хаьттича, цуьнан вообще и момент. ХӀора адамо ша шена дан дезаш ду. А по поводу намаза, намаз этого явления и сам вот этот вид вот этого ритуала, он очень похож на вот этот древнеперсидский поклон вот этому ихнему царю. Да, они вот ему поклонялись, иштта куьйгаш ирх догӀуьйтуш, охьадогӀуьйтуш, охьатеӀаш, хьалтеӀаш, вот это поклонение. Намаз-то вот пришло изначально оттуда. Очень сходно. Очень много сходств. Нет, нет, это не оттуда пришло. Как раз это в Иран пришло из мичара бара цо. Ну, в том формате, который он взят, из оттуда взят, к примеру, религия ислам, в том формате. Не-не, это не ислам, это когда ещё это Сасанидская империя. Ючилась, и вот это ещё в 7 веке. Вторжение, при вторжении Сасанидской империи, то есть это сасаниды, это чеченцы, там живут, молятся, вот. И насколько я знаю от наших стариков, мы занимались этим религиозным миссионерством, ну, дин хьоьхуш иштта, нахана коча оьхуш ца лаьлла вай, но дин Ӏамийр дара, Ӏамаде аьлча. У нас были учёные люди, которые разбирались в этой религии, чӀогӀа дин дика дойуш хилла нах ма бай вай. Цу хенахь акаци. Дин бохуш долу дош нохчийн маттахь дан а дуй, и дин бохуш долу дош, хӀинца мы говорим, дин, религия, ну, нохчийн маттахь хӀун ду и дин? Дин, ну, дин, это говр ю, говр ю-кх дин. Нохчийн маттахь. Религия вай маттахь муха хир ду? Конечно, мы много, вы учитывайте, Оццул чӀогӀа вай леррина хьадахьаш долу хӀуманна цхьа бух хила ца беза, цхьа даг чохь дисина цхьа хӀума хила ца деза, матта тӀехь, багахь хьадахьаш. А что было у нас? ДогӀан нашу религию арабизировали, исламизировали. У мусульман в Коране нету ламаз, у них этот, салат. И то там салат, там слово означает приветствовать. Там даже нету вот этого подтекста, вот, молитвенного подтекста яц цига. Само слово, да, не несёт этот смысл молитвы. Салат. Это как салют, привет. Поприветствовать. Мол кхойкхуш шайна «Хьайя Ӏала салах» олуш ду, там это призыв к молитве. Вставайте на молитву. Ну да, ну всё равно само слово салат, они салют ду цара, цунах олу цара молитва, ну, из французского языка заимствовать дина, салют дош ду иза, поприветствовать. Намасте — это тоже приветствовать. Цигахь ма дац иза про молитву контекст йолуш, иза ма дац и дош. Церан шайн Коран чохь там утром и вечером молитесь многократно аьлла ду. Это ветер у нас. Утром и вечером мусульманская молитва — это поминать Аллаха утром и вечером многократно. Там даже не уточняется, ши ракат, кхо ракат. Это сасанидская молитва. Ши ракат и ракаташна вот эти. Если ссылаться на Коран, то там это утром на рассвете, в обед и в закат. Там три раза этот салат. Там не пять раз. Там уже дальше всё написано в сунне. Обед бахьа? Три раза хуьлу тӀаккха? Да, Ӏуьйранна, делкъан, суьйранна. Малх хьалаболуш, малх дӀакхоьччуш, малх чубуш. Ну вот, это их как раз молитва. Они взяли эту сасанидскую молитву, позаимствовали. У них в Коране по-другому написано, видишь как? Хьаэцна вай сасанидский, хӀума шадерг шайна присвоить дина Ӏаш бу-кх уьш. Как раз то, что говорили, по крайней мере, сан кертахь хилла болу, тхуна тӀе оьхуш болу, баккхийчу наха баьхнарг. Вайца дин къийсина, тӀом баьккхина бу бохуш буьйцуш бара и нах, и къурайшиташ. И ду-кх цара динарг. Вай ваьш молитва деш хьадогӀуш ду-кх, ваьш хӀинццалц деш хилларг. Когда они ещё и были язычниками, занимались своим бандитизмом, мы были единобожниками. Ваьш ламаз, марха долуш. Ламаз, лом аз, ломар аз, зов с горы, кхайкхам, ломах хилла болу кхайкхам, откровение с горы. Почему с горы? Потому что вы это не знаете, а я знаю. Тхуна тӀе оьхуш хилла болу, баккхийчу наха дуьйцуш хилла. У нас в горах занимались духовными практиками. Там в пространстве горные места, скалистые места, постоянно догӀанаш оьхуш, влаги больше, эфира больше. И принято было заниматься ойла дуй, вот это, достичь уровня ойла, да, этими практиками занимались там, в горных местах. Вот, и это было, это длилось не месяц, это длилось полгода. Кто-то мог год там жить, кто-то больше мог там чисто духовные практики шаьш. Этот, отдельный меттиг хилла-кх вай, храм у нас был. Обычный чоьнаш хилла-кх цигахь, отделить ца дой. Это не было так, как сейчас это происходит, мархий баттахь. И хӀуманаш лелийна дац вай. Баттахь марха кхаьбна, и всё там. Не было. У нас мужчины, женщины, они вот прям вот это, дуй месяц, полгода, вот так, отделить ца дой, цигахь Ӏа Ӏаш на месте. Буьйлабелла лелаш ца хилла. Со марха кхобуш ву, ахь маса кхаьбна бохуш, и къамелаш деш. Нет, они уходили в этот храм. Цхьаъ ах кхаба меги, цхьаъ ах кхаба меги. Хьайн, сколько у тебя хватает на это терпения, да, со временем. Ну, например, кху шарахь цхьаъ ах, юха шарахь цхьаъ ах тӀекхаьбча, кхоъ хуьлий? Нет, это в исламе ты можешь так. Дуй? Ас это боху, то кху шарахь полтора кхаьбча, юха шарахь полтора тӀекхаьбча, кхоъ олуш ца кхета? Ну, можно, да. Вот у них как раз мархий баттахь. Вай пайхамарс марха баттахь, пайхамарс марха баттахь хӀун деш ву хаьий? Ну, сейчас будешь опять мне жесть рассказывать, не надо. Подожди. Не, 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 сахих хьадис, сахих Муслим хьадис. Чу вац, уточнять, не? Мелх пайхамар. Экран тӀе хьажал. Пророк целовался во время поста, язуха. Машалла, блядь. Ара мел дика Ӏаш хилла вай пайхамар. Шен сацахь ца деш, шен зудашца. Сахих Муслим. 1070. 9172 долу хьадис чохь ду шуна, хӀара 12-я глава ю шуна. Разъяснение того, что поцелуи во время поста не запрещены тому, кто может сдержать свои 30 лошадей, как наш пророк ПДФ Музмага. 1106-й хьадис. Сообщает, что Айша сказала, да будет доволен ей Аллах: во время поста посланник Аллаха целовал своих жён. После этого она засмеялась. ЧӀогӀа хаза хӀума ду. Йоьлуш хилла Айша, приход хе. Смотри, по поводу этого я скажу, да, я знаю. Короче, у нас такого не было. Да, никакого контакта там с женой. Вот просто уходили вот этот, да, отдельно помещение хилла, дом, да? И там не Собар де, марха батта. Аса нохчаша иштта марха кхобуш гиний шуна цхьанна, иштта марха батта, зудашца цхьаьна. Сообщается, что Суфьян сказал: «Я спросил Абдурахмана ибн Аль-Касима: слышал ли ты, как твой отец передавал от Айши, да будет доволен ей Аллах, что пророк целовал свою, её, соблюдая пост?» То есть, представь, да? Айшат сацахь дора иштта пайхамарца. Он помолчал какое-то время, затем ответил: «Да». Сообщается, что Айша, да будет Хорошо. Ну чё? Вендетта, тебя не слышно. Всё будет хорошо. Буто, хьан экран дӀаяьккхина, хьо хезаш вац, если что. Уважаемые жители временно оккупированной Чеченской Республики Ичкерия, внимательно всмотритесь и запомните данное лицо. Данное лицо является русским агентом-стукачом, который в социальных сетях занимается поиском персональных данных, а также шантажом, угрозами и оскорблениями в адрес всех тех чеченцев, кто не разделяет точку зрения русского оккупационного режима и его марионеток во временно оккупированной Ичкерии. Убедительно просим ни в коем случае не доверять данному лицу и не входить с ним в контакт. Данное лицо занимается не только сбором и передачей ваших личных данных и информации о вашей точке зрения русскому оккупационному режиму, но и призывами к расправе и подстрекательством против всех тех чеченцев в Европе, кто придерживается демократических взглядов, на которых он и ему подобные агенты, массово рекрутируемые русскими в интернет-пространство, не могут повлиять. Безусловно, мы, как Чеченская демократическая партия, берем на себя обязательство предупредить и проинформировать европейские правоохранительные органы и специальные службы по борьбе с экстремизмом и терроризмом о проводимых призывах и подстрекательствах к расправам. В дополнение, мы, Чеченская демократическая партия, ведем борьбу с русской исламской агентурно-вербовочной сетью, которая активно работает против чеченцев как на чеченской родине, так и в Европе. Эта сеть по указке Кремля годами действовала в русскоязычном интернет-пространстве, не встречая никакого сопротивления, и желала так продолжать, пока не встретила жесткое информационное противодействие в лице Чеченской демократической партии и ее соратников. Эта сеть занимается религиозной вербовкой и использованием чеченцев для подрывной деятельности в Европе и мире, а в целом для дискредитации чеченского имиджа на международной арене. И чтобы и далее продолжать свое религиозно-радикальное оболванивание, одурачивание, обработку чеченцев и использование их для достижения своих целей, им очень важно навесить ярлыки и всячески попытаться дискредитировать и заткнуть взявших на себя смелость свободно выражать свое мнение и говорить правду чеченцев со всего мира и в частности из Европы, объединенных общими демократическими взглядами и национальными интересами. ХӀокхара арабский туьйранаш а Ӏамош Ӏаш йолуш. Цундела шу нах ца хуьлу шу. Вай дин ду оскорблять деш, вай къам ду оскорблять деш. ХӀара бусулба бу, хӀара боьхалш биц ца би шай. Израиль шайн махкахь Ӏа йиш йолуш. Цундела бахьийна Израило хӀинца ца деттарна цецваьлла со. Оцара дан дезарг деш ду-кх цара. Суна хазахета. Суна хазахета. Суна хазахета. Аша хӀунда ца яьккхина цаьрца йист дон, хӀокху деа шаран чохь? Чеченская Республика Ичкерия является исключительно светско-демократическим государством европейского образца. Ва эццул шаьш бусулба нах шу хилча, кхе деа шаран чохь уьш бекаш Ӏаш ма бай уьш, хӀора ден аьлча сан прямой эфир ю церан. Этот проект Палестина, его давным-давно пора закрывать. Аша уьш хӀунда ца сусийна? Да, иш нах йолчу диркуш, эца голаш я дац. Церах цхьаъ хотя бы боху. Со всяким, я извиняюсь, со всяким шариатской, там, исламской, вот такие Европе. Вроде бы, казалось бы, культура йийца еш ву кхара, вуй? Вай дин ду оскорблять деш, вай къам ду оскорблять деш. Вай массо а, вай святой хӀума ду эцчохь оскорблять деш. Вай дан муьлш ду, вай дан муьлш. ХӀара мила ву эр дарий аш? И мила ву? Гъумки Арзалиев вайна тӀаьхьадаьккхина собака. Потомок казаков. Хешахь цо. Хеш ю, микрофон хьо йист ца хуьлуш хенахь дӀа ца яхьа, кажется, то, что тебя не слышно. Хьа йист хан йолуш микрофон просто выключай. Вроде выключаю я. ХӀинца хьалатан аса. Так, тогда у меня поменьше тогда. Я говорила, Бувайсар Арзалиев, это потомок ермоловских казаков. Шериф, хьо варий хоьттуш мел ву? В народе известен под именем Йоккха стаг. Я его называю Доккха зуда. Иштта, короче, у каждого шен-шен цӀе ю, но массово известен Йоккха стаг аьлла. ХӀорш цхьа адамаш ду моьттуш, цхьана хенахь вай предкаш тӀелецна хир болуш ма бу уьш. ХӀара боьхамнаш. И ролик дика ма ю, Рамштайн, ахьа хӀинца гайтинарг. Дика ма яра. Шариф, хезаш вуй? А, хезаш ву, ладугӀуш ву со. ТӀаьххьара иштта дӀавахара, хӀинца нормально меттавеана. Дуккха а меттавеана. И тхан ца хиллера суна сан вопросашна ответить дан. И до шича ялуш беш бац, царна дополнительно бонус. Кхин видео гойту суна. Только вон ма хилийта. И боху. Бусулба динехь Аллахо шайн нана яле мегар ду аьлла. И Аллах Дала иштта аьлла делахьара, иза а тӀе лоцур дара аса. Далла и бохуш дала. И боху, бусулба динехь Аллахо шайн нана яле мегар ду аьлла. И Аллах Дала иштта аьлла делахьара, иза а тӀе лоцур дара аса. Далла и бохуш дала. Ненан нана а ма аьлла вара аша. Ненан нана а ма аьлла вара аша. Цхьанне представление и хӀуманаш вайна юкъахь муха яьржина. И цхьа цӀера цхьа молла яра кхин туькан бохуш. Туьканахь ву со. Мичахь ю хьо, Муджахид, заднеприводный? Туькан ваха ваьхьар вац хӀинца, туькан ваха ца ваьхьаш бохуш. Цхьа цӀог дойуш ма яра, цӀе охьахиъна. КӀия доӀуш, русская бутылка, русский водка, шиша долуш. Со туьканахь ву. Ахьа тхьа туькан боху баьхкаш баций, чуьра ара бовлуш баций бохуш, цхьа цӀог дойуш веш ма и шу. Чоьш ца дайша со шух. Хетарий? Петушок Аллаха. Шлюха Путина. ДӀаязъелаш. Аса туькан массазвод хьалаттор ю, со туькан массазвод хьо пидорас ю, хьо нахана тӀехь доцург дуьйцуш лела шен хаьа. Со туькан массазвод хьо таг йоций ас дӀахойтар ду. Ас со туькан массазвод камера латор ю. Это, ас хойтар ду, со туьканахь массаза хӀума дийна а буса. Это, со чоьш шух ца деши. Проститутка хьалдо. Кикан была баш, баш. Кикан была баш. А? ДӀаязйира, нохчийн маттахь хьехамаш беш ерг. Рамштайн, у меня вопрос. Иш нохчий хир бу аьлла хетий хьуна нана бохуш, и хӀумаш дуьйцуш берш? Цхьаъ таггана яц уьш хьембала. Мел да яц. Сан чуьра ваша вала таг яц, и къамел деш. Сан да вала, сан вари да вала. Тепагалш ю-кх. Хьенан уьш яла, хьенан ненахой бала, тунтахой бала. Те яц шоь боьрша яц, и къамелаш деш, йиллиг ю шу. Вай хӀинца дуьйна иштта дӀа а эр ду-кх. Нравится вам, не нравится, это ваши петушиные проблемы. Шериф, уьш нохчий белахь бацахь ду, и нохчий кхетам буй. Цуьнца догӀуш хӀуманаш дац уьш. Бусулба хӀуманаш дуй? Цо бах, Аллахо иштта магийна делхьара, тӀедиллина делхьара башхо яц, Аллаха хилча ша иза а дийр дара бах цо. Вообще бӀаьргнера ца тухуш. Это вот уже чистое мусульманское мышление. Всё ради Аллаха и его пророка, педофила, инцестника. Рамштайн, хьажалахь, цхьана хӀумане ладогӀалахь, ас хӀинца долуш дерг ша деге дӀа олу хьо. Со хӀинца таханлерчу дийнахь сайн дедушкиций, бабушкиций Ӏаш ву со. Уьш ламазаш деш бу, марханаш кхобу цара, но марханаш ша деге ца кхабло царна мархи баттахь. Сан ламаз муха ду хьуна аьлчи, сан дийнахь 5 а нисло, 3 а нисло, 4 а нисло сан цхьа хӀума тӀеӀоттаелча, сан иштта хуьлуш ду сан хӀуманаш. Но суна реза вац эцу хӀуманашна. И хаза доций хаьа суна и хӀуманаш. Нана бохуш долу шича и хӀуманашна со реза вац. А так, ламаз-марха ас хӀумма ца боху, сан деш дерг де, и ламаз-марха ду сан, кхин хӀумма дац. Аса меца Къуръан тӀехь доций хууш, Ӏад дита доьналла дуй вайгахь? Ас иштта дитина-кх, хӀинца соьга и де ала цхьа а вац. Ас сайн ненга дош делла-кх, аша суна Къуръан тӀехь и грёбаный намаз тӀе гайта, ас намаз до. Но и Къуръан тӀехь доций хууш, и дита доьналла хила ма деза вайгахь, дезий? Иллаху де аьлла ду ца бара? Иштта сразу ма ала, иштта сразу ма ала. Собар де, Аллахо аьлларг Ӏуьйранна чӀогӀа халахетар ду. Сан дедушка чӀогӀа хала стаг ву. Цунах ваьхьар вац цхьана а ву. Ахьа нийса бах, со кхета цунах. Ну, сан хӀинца дуккха вопрос дара ваьш связехь валахьара, сан мел дукха вопрос дара, хаьий хьуна? Суна эхь хета хӀокху чохь ала. Йо, вайшимма насихьат дийр ду хьуна, личку а бу-кх сан сотнями насихьат деш, Ӏалкхуьуш, молодёжь. Хьуна санна эхь хеташ делара, ца дийша ша эцу Къуръан чохь дӀаэзнарш буй. Сан 25 вопрос ду дала, но царна юкъахь минимум 15 суна чӀогӀа эхь хеташ ду, ас хӀокху суна чухула алалур дац уьш. Вендетта вуй, цуьнга дӀатаса, уьш вопрос отработать дийр ду-кх вай. Но и ламаз дар дац, хӀинца иза арабский хӀума дуй. ХӀинца, если чисто взять вот эти движения, то же самое йога яла. Например. Проблема сунна, проблема был на арабском. То, что вот на арабском, и вот любой чун хатта, цо хьуна дословно переводить лур яц, он сразу сходу дуй проверить ца деш йонаш. И даг чохь дац церан перевод, и у него в голове это вот не сидит сам перевод и значение, а деш ду ламаз, дуьйцуш долу хӀуманаш дуй. Примерно шайгара дуьйцур ду цара, но вот конкретно чёткий перевод у него в голове не сидит. А иза хьо уже лайвеш ву. Хьо ца кхета, всё равно вот это всё тебе надо будет повторять и делать, аьлла, иштта хьуна и лай Ӏамал ю, и хьуна коьрта чу юллуш ю-кх. Типа, Аллахо иштта хаза дика шашлык йийр ю хьуна, хьайн ламазаш ца дахь бохуш дуй. Ну, цигахь иштта начальная стадия. Суна вевзаш цхьа ши накъост ву, Рахьим, Ислам бохуш. Ас аьлла цаьрга, ас цхьа 25 вопрос кечдина аьлла. Ас и вопрос. Ас Вендеттига лур дара и вопрос. Суна ша долуш дерг деза. А кхидӀа дерг ас айса сайн цхьаъ ойла яра. Нисбахий ас? А, и вопрос дуй. ХӀинца религийная зависимость такой, а цунга, он тебя просто обманет, разводит, да, левым, да, хьажору. И у тебя и проблема. Но он иш мобу, и граждан шо. Вот так они людей разводят и тебя разведут. Цундела и вопрос, а хьаьнга луш ду? Вот в чём вопрос. Важный вопрос. Суна цуьнан ешшаг мнение ма яц. Суна цуьнан ешшаг смысл цо хӀун боху, и ду суна деш дерг. Ша долуш дерг соьга схьаала, тӀаккха суна хӀун дан деза хуур ду. Ца кхийтира хьуна со бехк ма белла, кхин цаьрца хьан хала дац. Ас хӀинца 25 вопрос дай, суна церан, ас хӀинца и 25 ас Рахьимига, Исламига, Вендеттига, ас хӀоранга шайг-шайг дӀалой. Суна церан мнение яц ешерг. Суна дезаш дерг ас тӀехь долуш дерг соьга и схьаалар, суна цуьнан чулацам алари цуьнан подробность. Суна ешерг цуьнан подробно, суна объяснение ю ешерг. А, нехан мнение яц суна ешерг. Бехк ма беллашне. ХӀара программа галъяьлла мац хӀинца. Ца яьлла, нормально дика хезаш хьуна. Аса-м Рамштарна ас мо боху церан, суна оцу адамийн мнение яц ешерг. Суна подробно объяснение ю ешерг. Со кхетара ахь аьллачунах, церан цель хӀун ю оцу адамийн. Сан сайн хьекъал ду, оцу кхаьнге ас ла доьху, ас вывод йийр ю-кх цунна. Шериф, хьажа, ахь мнение ца оьшу боху. И мнение хьуна хӀинца, за ислам иштта, и шен ненца веш резверг вуй. Шен йишица, шичица, беранца. Иштта ради Аллаха любой хӀума дийр ду, деш бац. Цара шайн мнениеца юкъа ю хьуна, хьо лела гӀерташ. И мнение юкъахь йоцуш хьуна иштта цхьа жоп деза хьуна. Бух балош дуй. Хьажал хӀара иштта-иштта ду хьуна исламехьа, эц-эц хадисехь, эц-эц аятехь, эц-эц тафсирехь. Короче, и хьуна чёткий конкретный номер, массо а страница хӀума олуш хьуна бух эр ду цо. И цо ца олу, тӀаккха уже и чисто цу мнение лара мегаш ю хьуна. Например, 4.24. ДӀахаттар ву, цо муха дийца хьожаго. И хаттарш оцу чохь дичи, изза жоп хир ду-кх цунна обязательно. Бутог дина я вукхара дина ца дича. Дер ду, дер ду. А Ӏарбошка вахь, цара ма-дарра охьадуьйла. Возможно, у арабов и так и происходит, но люди... Изо ду цига дуй. Меттиге эдарий, цара ердарий, важдарий бохуш, кхетий? Ӏарбойн молланаш ша ма-дарра хьадийца цхьаъ а церан это, нормально. Ӏарбой суьйлиг дукха бу шай. Вай беш бохуш дуй. Бу. Вот ислам хьаймина бойш шорта друзьяш бу. Сирийча, пешт, разные. Ас царцина договориться дийр ду, тӀаккха цхьаьна кхетта, иштта хьовсур ду кхо тӀаккха. ГӀазкхи мотт хаьий царна? Исламийн хаьа. Исламийн чӀогӀа дика хаьа. ЧӀогӀа шера ву ислам. И Ислам нохчо бохург вац и случайно? А, вац, иза сан друг ву, и Ислам нохчи. Цуьнан данный момент со хӀинццехь, со мила ву-м ца хаьа цунна хӀокху аз сийне. Цуьнан со хӀокху чохь ваца ца хаьа хӀинца данный момент. Объявляю всем кафирам джихад. Машалла, блядь, джихад. Гараже дӀавоьдуш ву, винда цига собар дан хьавогӀучарна. Я чувогӀуш ву цигара. Гараже дӀавоьдуш ву, я чувогӀуш ву. Буту, хӀара связь хьуна тӀехь кхуьу ахь иштта полностью дац, 200 чу а биллина, хьо хьервелча цигахь. Ванан ветеран ницци охан дӀа ма вай вай, наверное, цига тайна меттан. Басхана замам ца гӀоьттан те, Басхана замам ца гӀоьттан. Цига дӀакъаьсташ, цамгарна ца кхетте. Море нет, нет, малх, йовхо кхега ма ю цига. Ялсамани мел дуьйцуш дерг цигахь на месте ма дуй. Следующий вопрос. Можно ли делать подтяжку груди, если она обвисла и мужу не нравится? В своей основе Всевышний Аллах запретил в своей книге делать подобные изменения творения Всевышнего Аллаха. Но, как в данном случае сказано, то, что она обвисла, возможно, это произошло по причине кормления детей, или, например, женщина попала в аварию, или у неё случился ожог. То есть грудь, она изменила своё естественное состояние. Можно ли сделать подтяжку груди? Да, учёные говорят, что можно сделать эту подтяжку, но вернуть её в исходное положение. Например, у неё был второй размер, нужно сделать второй размер, пластическую операцию. Не так, чтобы сделать третий или четвёртый размер, чтобы понравиться мужу. Нет, вернуть её в исходное положение. Только с таким условием. Это дозволено. В основе своей нельзя, но при таких обстоятельствах это можно. Валлаху а'лам. Кормленеш дукхинчох тера ду цо. Сайдалма, Сайдалма, блогер хир ву со. Боккхачу балехь борна. Учёнаш муьлш бу техьа цо буьйцуш берш, интересно, учёнаш баха ма баха цо. Муха не, Аллахо запретить дина баха цо, но учёнаш мега ду баха боху. А хӀун къамел ду, да, я чё-то не догоняю. Уггар атtanиг элар бахар ма ду. Не, Аллахо одобрять деш дац, иза схьа а хӀума дан мегаш дац. А учёнаш магош хилча, хӀун ю цуьнан меза? Парламент ю техьа Аллахье? Хьуна тӀера долуш ду-кх и цара мега аьллехь. Уьш ма буй Ӏилман дай. Да, вай а ма алий аса, оцу имамас маьждиг чу дийцира, аса цо харцдерг дийцинехь, къа цунна тӀера йоьдуш ду-кх аьлла, дӀа ма дерзий вай. Са ма гатде, Абак, къайма. Вай хьалха дуьйна дайша олуш дара: моллас бохург де, моллас дийриг ма де. Хьайн бохург деш дӀавахча ваьлла-кх хьо. Сен са гатто? Молла. Не, хӀетта хилла болу молланаш нормально бара, Санчо. И тахана берш бохуш цхьа чё-то не в порядке. Нормально. Тахана хӀара сурт цара молла цхьа хӀун диниг. Бехк ма билла, Рамштайн, вистхила. Санчо, кхуьнтера вал вистхилал. Сом ваьллера. Къаме олуш ворс. Моллаш дика бу бахара кхо, бара бахас. Дийнахь молла буьйсанна цхьа кхин верг бохуш дуй, хаза нормально вара дуй. Тахана берш гинийон, хьовла, 25, 30 шо кхаьччахь, иштта Ӏаза а эций, иштта цхьа тойина дечкех шайн аза, иштта хьалха аза а лелош. Гайна. Он тоха кечйина ма ю иза. Иштта хаттарш деш, оцу хьетӀа гӀаж туху, кхетий? Бехк ма баккхалаш, тхан ваша цӀа веана, со паргӀатса ладугӀуш хир ву. А гели запас чекхйолуш яц тахана. Ма тӀетаӀийна. Тариф диканиг нисъелла суна. Кхийтар со. Ва нана, воккха стаггий, важа муьлура, Бекхан, оцу TikTok чу гинера суна отрывок. Уьш хьошалгӀа баьхкинера вай. Амма сиха ведира ва нана. ЧӀогӀа лаьцна шайн цхьаъ цига дӀавийний контент яйта, кхетий? Сиха ведира. Вроде перебивать ваша хӀума децара цига. Тяжёлый хаттарш дала церан. Суьйли, цхьа гӀунки, цхьа татарш, вала цхьа цигонаш юкъа юьйлали, уьш нохчий кхерабеш. Да, ма яьлла вай, я. Кхерабарчул тӀе кхин а вай истори а язош, ба, юьйцуш Ӏаш. Вай истори юьйцуш Ӏаш. Ва да, нохчи мила вац дийца буьйлабелла уже. Да. Представь, да? ХӀорш нохчий бац шуна, хӀорш къотӀалгӀайна хӀума шу шуна бохуш. Нийса боху шайга бохуьйтуш. Дела, да, просто хьалаьцна иза кхо мийра беттахьара. Дуьйцур ма дац. Уьш вайн юкъахь мел тайпанаш ду хаьа шуна всего количественно? Тайпы. Сколько их? Къурайшич, Хьайшимич бу-кх вайн юкъара уггар безнаш. Да, они этот, сколько у нас, 140 тейпов, сколько? Царна юкъахь мел бу уьш? Шаьш 70% ду бохуш. Хабар юьйцуш ма бай уьш. Любят же они мелить свою ложь. Так. Кхардой. Да, за 400 лет вол нохчий Дудаевс ма бохура, 30% виснехь, да, соответствует 70%. У нас тейпы сколько? Вай тейпнаш дукха ма ду. Уьш вайна юкъахь дукха тейп, ну, ду уьш, да. Дам ду уьш, но вай тейп шала превосходить деш ма дац цернаш. Ала церан да, да, цхьа тайпанаш, хӀу ю церан тайпанаш, хӀу ю церан? ХӀу тайпанаш ю церан? В каждом тейпе сколько их? ХӀора тейп юкъе мел, сколько сотен человек там? Не, первый доьцуш тукхум ду. Подожди, я говорю, не, подожди, я говорю, вай тайпанаш юкъехь, церан тайпанаш ма дай, хӀу адина уьш вай хьатогӀечу къахьоьгуш бу уьш. Вот эти паразиты. Де, да, вай тайпанаш юкъе, церан тайпанаш муха хила? Вай къоман юкъехь ду боху аса, этот список тейпов есть. У нас 100 с чем-то, 140 ду, мел ду вай, оццул тайпанаш ду, царна юкъехь мел а церан ма дай тайпанаш. А хӀора тайпана юкъехь сколько их, сколько сотен. Просто они любят вот это, плести свою вот эту, как сказать, свою дребедень, что их 70% среди нас. Как они могут быть среди нас 70%? Это невозможно. 70%. Вай тайпанаш 100 хӀун аьлла ду, а уьш мел ду? Кхардой, Ахчадой, Алмакхой, Анцадой, Эхшбатой. Тут раз, получается, раз, два, три, четыре, пять. Кхин мел бу уьш? Церан мел долу тайпанаш, сколько их, уьш ахь дагардинарш мел дерш суьйли тайпанаш ду, дуй? Да, то, что я щас перечислила, суьйли тайпанаш. Суна вообще хезна дац уьш. Уьш хила мегаш ду вайн юкъехь, я просто всех не знаю. У нас-то списки эти вели, счёт тейпов у нас вели, хӀора тайпана юкъехь мел иштта хьош. ТӀаккха уьш мел бу хьовш хӀума дан деза. 70% ду шаьш бохуш, чӀогӀа Хьажа, Марин, например, вай байракх тӀехь исседа бу-кх вай тукхамаш лоруш, по-моему. Уггар доккха тукхамаш. ТӀаккха цу юкъе муха кхаьчна уьш? Ну, вай-м исс хила ца а, нас было 250 тайпанаш хила ду вай. Один историк ещё, помню, тайпанаш, не, тайпанаш ван, вай тукхамаш хьаэцна цу юкъе тайп, цу откуда он взялся? Ветвление, да. Ну как, Ермолов к нам их расселил? Это монголы. Иштта вай тӀеэцна къовш, тӀеэцна. Монголы, аварцы, монголы. ТӀелецна нах бу къовш. Ну, я не знаю, мы этот Дербент отдавали им тӀелец? Махачкалу отдавали? Азербайджан отдавали? Нет, это монголы, хазары, вай тӀелаьцна бац уьш. Уьш вай чу гӀиртина нах бу. Чу гӀерташ вай дой уьш через Ермолова, потом ещё через Петра Первого, да, кто-то говорил, тоже было, да, история, я суна хезна дацара, бакъдерг дийцича, надо поизучать эту историю. Пётр Первый кхайкхина, гӀумкиш кхайкхина веана хилла ву аьлла хьахийра-кх цхьаммо. 70% ду шаьш бохуш вайна юкъахь. Любят они нести свою дребедень. Как они могут быть среди нас 70%? Вайл дукха ма бац уьш, вай тайпанаш дукха ма ду вай махкахь. Вайна юкъахь оццул хуьлийла ма дац уьш. ХӀун тайпа ду, 70% ду шаьш боху? А уьш, они этот, в целом говорят, в общем. Мел долу шайн суьйли тайпаш дуй, вовшах тоьхча. Шаьш ша, вайла дукха ду бах, 70% населения превышает. ТӀаккха вполне возможно, массо а хенахь 400 лет кхузахь тӀом беш, цара гӀо а деш, уничтожать деш дац вай? Ну, хьалха и, возможно, ца хилла, нет, перед этой войной их не было среди нас так много. Конечно, они вот сейчас активно вай къам дойуш, заселять деш бу. Конечно, они превзойдут нас количественно. Иштта дӀагӀахьара. Цара-м шорта зударий балабо, они плодятся бешено. Они очень много женятся, они постоянно женятся, постоянно вот этих детей заводят. Там успеют исс зуда а цара яла, исс, 15, 30 зударий балош Ӏаш бу и нах, между прочим. Они, конечно, не говорят нам, да, это с нами ведётся война. Вот, успешно они её ведут. Кремлехь хаза шорта царна накъостий бу. Эти татары, это тоже эти такие же монголы. Уьш бу-кх уьш. Цига охьаховшийна уьш, вай махкахь болу гӀумкиш, аварцаш подтягивать деш Ӏаш. Даргинаш, не забудем их, да, даргинцы. Уьш ма бац в стороне Ӏаш. Когда те нас уничтожают, даргинцы в стороне не остаются. Они всегда там рядом с ними ходят, вайн букъ юкъе арш детташ. Нет, что ли? Конечно, да, да. Открыто дойуш дац вай. Дийца аьтту боцуш дуккха хӀуманаш ду цара вайна тӀехь дина-м, цу тӀе даьлча. Просто дийца товш хӀума дац-кх иза. Ас тем более. Вы там, мужчины, между собой будете это говорить, как-то проинформировать друг друга надо. Но я не могу такие вещи рассказывать. Цхьа чу баьхкина, цхьа нохчалла юьйцуш, цхьа гӀиллакхаш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш, вай хӀуманаш дуьйцуш, а шаьш хӀун лелийна хӀокхара? ЧӀогӀа къонахалла юьйцуш хьан боху аша? Шу я. Аша ма бара охьабахка болахь, аша ма яц юьйцу хӀуманаш хьакхарчий. ХӀокхара мел лелийнарг дуй? Шадерг дийца аьтту бац, товш дац-кх, аша мел боьха хӀуманаш дийца. Цхьа къонахалла дуьйцуш, нохчалла дуьйцуш, нохчалла йийцуш бу хӀорш. ЖӀаьлеш шаьш ма-дарра долу. Вай хӀуманаш дуьйцуш. Вай хӀуманаш дийца оьшуш дац, шайн гӀумкийн хӀуманаш дийца, шайн мекканский, шайн бедуинский хӀуманаш дийца, вай хӀуманаш ма дийца. Вай йий, хӀорш йий, хӀорш мичахь бу, вай мичахь ду. Хьаяхкина, дикари примазались к нам. Это дикари. Дикари. Самые обыкновенные дикари. Вайна юкъахь ӀегӀух долуш бац и нах, вай цӀа а ца Ӏийна гӀовшийн кхерамаш туьйсуш, гӀовшийн некъаш хедеш, гӀовшийн син тӀе кхуьйцуш дуй? ГӀовшийн тӀехь букъ арш детташ, вай цӀа а Ӏийна ма дац, гӀовшийн чу а лелхаш, боьха мотт буьйцуш, угрожать деш, етта а етташ. ГӀовший дойуш, никогда мы так не жили. ХӀара мусульманаш хьаяхкачарна гӀад амал дайан кхакхара. ХӀара псевдоизбранный Богом. А на самом-то деле сатаной. Сатанисты. Кому они только не поклоняются, и Каабе они поклоняются, и чёрному камню, и шейхи у них боги. Этот Коран тоже продолжает не спосылаться, потому что шейх может взять на основе Корана и Сунны, выдумать какую-то новую фетву. Спрашивается, зачем? Тебе своего шариата недостаточно? Зачем ты сидишь, новые фетвы выдумываешь? Их ислам не заканчивается никогда. Он не спосылается и не спосылается. Эти шейхи и есть их пророки. Заколебать дина оцу шейхаш церан. Тоьар ма ду церан и Порто Пати, как они прославляют прославились на весь мир со своими вечеринками в Порто-Пати. Как можно этих людей вообще уважать? Что они вообще сделали, чтобы их можно было уважать? ХӀокху дуьнен чохь цара дина цхьа хӀума ца го-кх суна. Уьш лара меттиг цара баьккхина. Цхьа хӀума-м дац. И дин придумать дина. ХӀара дин ду, либо вы примете, либо секир башка. Что за разговоры вообще? И мы должны их слушать. Окхарах цхьа хӀуманаш а йина, кхаьрга ла а дуьйгӀуш, окхарах кхера а кхоьруш. На вам наша земля, на, тхан дайш. Представьте, они от нас требуют, чтобы мы отказались от своих предков. То есть просто, как это, вообще без рода, без племени. Цхьа хӀума йоцург еш ду-кх цара вайх. Я гӀерташ бу-кх. Как это ты отказываешься от своих предков? Вайн ма де, пускай они от своих откажутся. Когда они своё имя, этот, своё имя представляют, их предки Ибн, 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 весь лист занимают со своим Ибн, Ибн, и шайн дай перечислять беш. А мы своих должны забыть, что ли? И ду царна ца хиндерг. 30 предки цӀе дагахь ца хаахь а, ваьш самый вот основатель нашего народа Кавказ, цуьнан цӀе ма хаьа вайна. Иза тоьаш ду-кх вайна. Кхин хӀума дацахь. Наш родоначальник Кавказ. Уже хорошо. Хьуьлла Ӏилман ву чу веана, иза ву шуна суьйле. Ӏилман вистхила. Шу тайпанаш мел ду тхуна юкъахь? Хьо ма ву суьйле, вистхила жима. Вышел он. Суна цхьа нах шай, шаьш ду хаийта ца лууш, дуйла хаийта ца лууш, вайна юкъахь хӀара нах, бандиташ ю-кх вайна юкъахь Ӏаш. Вайна оьшу иштта нах, шаьш муьлш ду хаийта ца лууш. Зачем нам вот эти бандиты нужны среди нас? Вай махкахь. Ходить вай махкахь. Нам вайна паргӀато оьшу вай махкахь. Мы что, должны у себя на своей земле ходить, оглядываясь? Да? На своей земле мы из-за них спать спокойно не можем. То Петра Первого позовут, то Ермолова позовут, то ещё кого-то позовут. Шу я. Опять вышел. Ӏилман, хьо чохь валахь, вистхилахь, хьайн суьйлий къомах лаьцна дийцахь, шура еш Ӏаш ду тхуна юкъахь. Мадин, суьйре дика хийла. Иштта-м кху чохь Татой вогӀу, Тат вистхилийта, дакъа лацийта цуьнга а. Хорошая речь, внятная речь, молодец. О, Хасан. Тато, мила ву иза? Вайн хуьлийта вистхилча бахьа ду. И Мадин, и суьйре вай нохчаш чубаьлла ма бу уьш 1839 годехь, когда 1800 собрание хиллачу хенахь, Урус-Мартанехь, Ӏийса Гендергеновский волчохь, цара назначить вина ма ву и тӀелаьцна. Имам Шамиль, ему была определена столица Дарго. ХӀара столица хир ю хьан, твоя ставка будет. Церан бисина болу, там непродолжительное время, ну, 39-й, 49-й, 59-й, ну, 61-й год, да. Всё уже, закончилось это вакханалия. и суьйре цига хьабаьхкина болу биса ма бисина. ХӀинца шайн гергарлонаш а долуш, дӀа а оьхуш, тӀе а оьхуш, схьа а оьхуш, Нохчийчуьра юха шайн суьйре махка Ӏаш ма бу уьш. В совершенстве нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн гӀиллакхаш. Уьш, кстати, дукхахберш вай нохчий Сибре дӀабаханарш бу, Сибре ца боьдуш биснарш бу. Это те, которые считают, что они чеченцы были, уьш дӀабахана Сибрех, Нохчийстане. Дукхахберш бисина цӀахь. Все 13 лет находились. Я вам пример приводил. Юсуп Бишириев, наш один известный лингвист, Урус-Мартане. Вообще хилла вац Сибрехахь. Ну, вообще. Он занимался научной работой, лингвистикой. Вай мотт буй расшифровывать беш, болх беш хилла иза. Все 13 лет он находился в Москве. И тоже вместе с нашей диаспорой боролся за это, так сказать. Нохчийн къам цӀа дало гӀерташ, тасабелла баьхкина бу-кх уьш, кехаташ язъеш, дӀаязъеш, схьаязъеш. Их было много. Так что очень тяжело определить вайна юкъахь, хӀара мила вуй, хӀара мила вуй. Тот, кто считает себя чеченцем, не считает себя чеченцами. Так, дукха къаьмнаш ма ду вайна юкъахь. Это же. Даргхо даргинчаш бу, цара шаьш мичом ислам дахьаш даьхкина ду бах. Вот эти 40 сподвижников, 40 урк, которых мы загасили, это как раз цу хенахь чугӀертинарш даргинчаш бу-кх. Вайн мичом ислам дахьаш баьхкина хилла. Уьш бац вай тӀелаьцна. Эш буьту цара, Хьасан, хьо, цара цхьа хаза къамел дича, ты поверил, но это неправда. Мы даргинцев не принимали. Они вторглись, их, знаешь как? Короче, они после того, как вторглись, дали им по морде, да, потом они отступили, и Азербайджан цига бу хойшан, Ӏийна бу уьш. Потом оттуда гӀумкиш кхайкхина, хьан тӀе а балийна, Махачкалахьа и Шамхалское ханство йиллина, охьахойшан бу уьш. Этот Шамхал тоже был вот этим даргинцем. То есть это арабы, Тарковское шамхальство, но сегодня они себя называют, ну, да, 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 да. Уьш бу уьш. Уьш вайна чугӀертина бу вместе с этим Ермоловым, казакиш болуша, мусульмане. Как в качестве казаков, да, среди вот этого казачьих рядов этих Ермолова, тур топ даьккхина, вайна чугӀертина, вай бераш дойуш, вай дойуш, шай, как по исламу у них прописано, шай буьйхал вайна тӀехь применять деш, хьан чугӀертина нах бу уьш. Уьш вай тӀелаьцна бац. Имама Шамиля мы тоже не принимали. Когда этот имам Шамиль, он перешёл на нашу территорию, Сулак хил сехьа ваьллачу хенахь, вайчара ор даьккхина, ор чу кхоьссина, диъ де даккхийтина дона, оцу ор чохь, оцу чуьра хьала ца воккхуш. И оттуда они не собирались вытаскивать. Ну, если вытаскивать, да, то за реку Сулак хьажа. Собар де, собар. Вот, и вайна юкъехь. Вай пайхамар веанчена тӀе муха лаьцна хаьа вай, дайша. Алей ма тера дохе, хӀумаш вайчу хьажа кхара а яьлла йоккха дайша йоӀ. А иша долу бера мел тера ду, ала, дӀада. Да. Дац вай гӀиллакхаш аьлла, иштта лаьцна ма пайхамара. Да, бакъ ма цхьаьна дохуш ду вай гӀиллакхаш. А хӀинца хӀунда ца лоцу, хӀинца галдолла вай? ХӀинца чӀогӀа ийман заьӀап даьлла вай. И тахана дерригенчу суьйлаш бен лелош дац аьлла. Суьйлаш ма теттина вай. Хьасан, иштта вайна юкъехь ор чу кхоьссина, иштта латтина вон иза. Сехьа ма ваьллинехь, вот как только перешёл на нашу территорию. Ор чу кхоьссина. Никто его не принимал. Имам Шамиль вуй? Имам Шамиль, монгол. Имам Шамиль монгол вуй, он за рекой Сулак. Они жили, цига дехьа баьхна бара уьш. После развала хазарского. Аса, Марен, цхьа хӀума ала, та пайхамар вуллар варий те цара чу? Вуллар вар дера, иза цу чу кхуссар вар дера цара. Ну, может быть, нет, они бы его сразу, ну, может, и не сразу, но точно ДӀакъажийр вара аьлла хета суна. Конечно. Бандит проник на территорию, конечно, дӀакъажор вара. Не, цо хаза дуьйцур ма дара, иштта ду, бейца хӀу дан деза. Может, хазлур дара царна. Цо дукха хаза дуьйцур. И цо шегара дина дацара иза, шегара. Ха? Шегара дина дацара иза. Дера дац, иза хьадисехь боху, если это от Аллаха, пусть завершит это. Чекхдаьккхина ваьлла валаре бохуш Ӏаш ву-кх. Ца теша? Давай, да? Ну-ка. Гуш ду? Гуш дара хьуна. Экран гуш дара хьуна. Рамсаевич, гуппи чу хӀума яц, луш яц соьга. Письменный чат. Аллахе, дӀабаьшшаг ма вара со цхьа жима полномочия шелиша. И до Зов РФ аьлла гу, 100% муджахид. 100%, ну, хьалатве, хьалатве, сих. И Германи, Россия, индийский любой хӀуьте со тӀехь ма ца кхойкху. Гитлер 42 миллиона лаьтта валлина, дукха безам вац. Марин, чохь юй хьо хӀинца? ХӀаъ, ю. Цхьа жимма поправить е аса из истории. Пётр Первый специально назначить вина писарь вуй, историю создать вина, Пётр Первый. До этого у них не было такого государства как такового. Совсем другие это понятия были. А Екатерина Второй с 1761 года интернет чу дона къамел. Твой князь Потёмкин еш ду къамел дуй, когда они Кавказ хьаяккха аьлла цара, крепость йоккхучу, последняя крепость, основная крепость была построена, хӀинца современный город Моздок, она ему говорит, аж уже подготовить не Кавказ, и туземный народ, always. Нас тогда называли и шайол предгорье, например, от Ведено и кончая Джейрахским ущельем до современной Северной Осетии. Аш туземный народ олуш хилла вайх на тот момент, в 1761 году она разговаривает с этим князем Потёмкиным. И туземный народ хьаяккха подготовка йина боху цо. Как называется, вот сейчас на левом берегу реки Терек? Да-да, налево. Не-не-не, собар яла, бяхам била. Да, на левом берегу реки Терека создать сейчас крепость. Как называется эта крепость? Туземные народы, эти туземцы называют его Типомик хуем, хай Типомик. То есть географическое название до того еще за 1000 лет, которое хьабахкина хилла название, Моздок шла цигахь, нохчий буй, нохчий Моздок шла. И Моздок, тахана хьо чу волчу нах, цу Моздоке чу волчу нах, Теркал тӀехь Эл сеха ма ваьлла, йоккха стела йолу, цу стела тӀехь яздина йолу, моз доккху аьлла, местным твёрдым знаком. Это была последняя крепость, которая была возведена для завоевания Чечни. ТӀаккха цара разведка хьайоуьйту, шайла ярташкахула чекхбовлий, массо а шайла подготовка а йой, уже лакхара къаьмнаш цара дукха деш, къаьмнаш вообще шаьриг хӀаллакдина дӀа ма баьххий цара. Вы знаете про народ, который называется убыхи. Это тоже родственные нам племена были. Царах вообще цхьа а висина вац, вообще этого народа нет, и язык даже утерян. Вот только после этого, 1761 года, уже принято было решение, хьаяккха, Нохчийчу хьаяккха цӀенна, то есть выход на, хӀун олу цунах, на Грузию. Грузия церан ма хилли шайла и, хӀун олу цунах и. Ставка Грузия ма хилли. Ас еш аса, мой родственник, журналист, он привозил оттуда суьрташ тӀехь копии шиъ. Я читал этот дневник Ермолова. Цуьнан собственноручный дӀаяздина йолу страницу еш ас. Цо суьрташ тӀехь деана долу. Оцу тӀехь яздина ю, и Дади-Юрт юхучу хенахь, блин, Дади-Юрт юхучу хенахь. Вот он пишет, я сейчас на память попробую дословно вспомнить. Никогда за всё время ведения боёв на территории, ну, современной Чечни, я не терял столько солдат и офицеров, он пишет, как в боях за одно селение Дади-Юрт. Я потерял 150, по-моему, шесть или вот так вот, солдат-офицеров. Сиретти дӀайоккху цо и юрт тӀаккха. Цигахь бисина болу мехкарий цара, и тӀе а беттина, дӀабуьгуш, и кто и выявил это, Мамакаев вуй вай писатель, который был репрессирован, Сибреха а вахана, цӀа веана волу. И дуьххьара Теркйистехь, и паром долу меттиг, куьй современный паром, на Тереке, лакхалой ю моьтту суна цигахь, сейчас я точно не могу вспомнить, а паром ду-кх цигахь. Цигахь хьалха казакаша 20-х годах ему рассказали, если коьрта куй дӀабоккхуш хилла цара цига тӀекхаьчча цигахь. И цигахь, и дӀабуьгуш болу мехкаша шайца тӀе а бетталуш царна, оцу Дади йоӀ хилла боху, вай иштта дохка дуьгуш ду шуна, панмахка дуй, вай дай белла, массо а белла вай, вай тӀекхетта, иштта, короче, хиштарх деза вай бохуш, иштта легенда такая есть. Оцу Терк чу а боьду, лекъа уьш шабиш шайца конвоираш шу тӀе цу по его команде тӀебетталой цара. Цхьацца конвоир хьалоцу паром тӀера Терк чу а лелхий, в Тереке утонули они. Вот такая история. Это описывается вот в этом дневнике Петра Алексеевича Ермолова, который хранится в Тбилиси. Ну, Тифлис, тут я один, ну, современный Тбилиси, юкъе цигахь. Там хранится его рукописный дневник. Ну, конечно, со временем, когда ещё только несколько лет у нас была свобода, хила ма яций вай, ну, когда мы обретём полностью свободу, вай суверенное государство, и оккупация, да, яхь вай пачхьалкх дӀадоладелча, конечно, многие факты скроются из истории. А им этим, как их назвать, я не знаю, миллиардерами или там триллиардерами, я не знаю. Им невыгодно, чтобы знали сейчас всю эту ситуацию, потому что никакого, так сказать, назначения не было. И имам Шамиль 39-й год, плен лаьцна ву, плен лаьцна, цигара чу ваийтина ву, завербовать вина. Цуьнан кӀант витина паччахь волчохь. Под личным патронажем императора висина ву цуьнан кӀант Петербургехь. Пажеский корпусехь деша а доьшуш, вуьту хьуна, хьо хӀара чу ваийтина ву. Иштта кхаьчна ву Урс-Мартане. Иштта елла ю цунна и столица даргӀа а, иштта хьабахкийтина бу цигахь, и суьйлий цигара хьабахкина болу суьйлий бу уьш. На тот момент, Марина, это же ни для кого не секрет, то есть Тарковское шамхальство и Хунзахское ханство уже дань платить еш России с 1776 года официально дань платить еш. Они вышли из-под влияния сасанидского Ирана. Видите? До этого там Иран это управлял вот этими провинциями. Так что истории, там есть некоторые такие нюансы. Вот, кстати, это Руслан Хасбулатов, у него было очень много материалов, не знаю, сохранил его сын эти материалы, которые он добыл из архивов. Майрбек бохуш кӀант ву цуьнан, скорее всего, у него хранятся многие материалы про чеченцев, которые он лично добыл из архива, когда он был вторым человеком государства. Что так море пачхьалкхе, председатель Президиума Верховного Совета СССР. А хӀун дира цара цунна? Цара таӀийна ван а ваьлла, Лефортово чу а веана, туьрма чохь дац латта а вина, араваьккхира цара. Так устроен этот мир, вот так называемый русский мир. Бехк ма билла, что вахваларна. Ваха-м ца велира хьо. Я одно не могу понять, когда мы успели принять монголов? Мадин, вай монголаш сани, уьш хьалхе чугӀертина, уьш чугӀертина тӀемаш хилла цигахь. У нас была оборонительная система какая? Вай Аргунский ущелье чу хьайна Нашха Ӏаш хилла. В основном вот эти альпийские луга. Цига чугӀертина бац, уьш чугӀертинчохь тӀемаш бина цара там. Исторические есть документы, есть исторические, ну, царна Самарканде дӀаяьхьна запись, телячий шкура шайга йолуш ма ю там. Пока это не опубликовано. Кхетий? А на самом деле 15 апреля, ду бохуш, 1395 года, когда Тахтамыш и Астахь Тимир лечина на реке Терек, самое действенное участие наша конница принимала в этих боях. И чеченцы на тот момент, в 1395 году, чтобы восстановиться нации, къам дуй, оцу лаьмнашкахь восстановиться почти 100 лет понадобилось. Оццул чӀогӀа йоккха бой ма хилла цигахь. И с этого момента, именно с этого боя на реке Терек, прошёл распад вот этой империи ихней, этих чингизидов. Понимаешь, наши выступили на стороне Тахтамыша, наша конница чеченская. Бой длился там, целые сутки длился там. Они все, многие полегли там, остатки ушли. Дехьа бу, дӀабахана уьш цига лам чу. Ха, ма дийла такие вещи. Тахтамыш мила ву бахара, а? Как мне про него информацию щас искать, про Тахтамыша? Кто он? Ну, это тоже остатки вот этой вот, мила вара, ва, Дала дӀаэцарг. Они все родственные племена, вот эти Тахтамыши. Да, да. Те, которые, это, да, ордынский хан. Ну, вот, цунна дуьхьал леттарг дуй, Астахь Тимур дуьхьал леттарг. И Тахтамыш ма ву. Там же тоже шла борьба, шла ожесточённая. Потом он ушёл в сторону Липецка туда, Ельца, разоряя там на своём пути. И шун бохучу нахьа, им целая орда, их надо было кормить там, туменаш ма хилла церан, туменаш. И туменаш придумать йинарг хууш ма вий царна, кто читал его историю, как кто придумал эти тумены. Надо было кормить, поить их там целый тыл тӀехь, шай тыл йо, шай обоз йо, йоккха армия ма хилла, огромная армия была. А цара дӀабоьдучу нахьа, по своему пути, ну, хьаькхна шайга цӀанъеш хилла, рабство дӀавуьгуш, рабство дӀавуьгуш хилла, шадолу даьхни хьадохуш хилла, шайга цӀанъеш хилла там, потому что кормить надо было эту армию. По датам и мел история Ӏамо еш ю-кх. Со кхечара. Нам свою историю надо изучать. Я поэтому вам говорил, у нас пшеницы, вообще никакой пшеницы не было. У нас тысячелетия вай нохчий террасный земледелие хилла, цхьа буьртиг бац, Марин, цхьа буьртиг, хьаьчкъи а дӀабуьй, цо хьуна эзар буьртиг ма ло, тысячи. Кхетий шуна хӀума? Не было. У нас свой сорт кукурузы был. Даже свой сорт кукурузы был. Маца еана кукуруза Кавказе? Хьаьчкъи. Хьаьчкъи, история говорит, что якобы из Америки привезли. Хьаьчкъи существовал ещё со времён Урарту. Это доказанный факт. Хьаьчкъи цӀанйина ахь, цу пат-пат, собар де, Мадина. Хьаьчкъи ша развиваться деш ма яц, хьаьчкъи цу початке юкъара хьаяьккхина, цӀанйина бен, тӀаккха бен размножать деш ма ю, он сам не может упасть и размножаться, понимаешь? Это искусственная культура. Да. Но мы занимались им. Дома ахьар, всё вот это, шабек деш Ӏийна ма ду вай. ТӀаккха цундела мощный нация хилла вай, потому что этот кликенов не было у нас, мы постоянно делали сискал еш хилла, хьаьчкъ еш хилла, шайгги шадолу хӀума хьаьчкъ царна хилла. И хьаьчкъ ахь добина, дочу ма йоьккхинехь, годами можно было содержать его. Хьайн луъучун схьа а яьккхина, хьайн луъучун дан дуй. КӀа лелийна вай, кӀа ма лелийна вай. Лелийна ца лелийна ца боху аса, основной вай, основной дуй, хьаьчкъ хилла, например. Хьаьчкъ хилла. Ну, кӀа, может быть, попозже мы начали им заниматься, не знаю, насколько позже, но лелам ду вай. КӀа лелош хилла ду вай даиман. Вай мичахь охьаховшуш хилла? Вай лам чохь, яхьъян чу, дечиг Ӏоьттинчохь дӀа а даьлла, арадолуш хи хилла, шовданаш хилла. ДӀа меттиг йоцу шовданаш ду, потому что ду чистейшей воды хиш ма ду охьаоьхуш вай ламнаш чохь. Очень благоприятная почва, тем более альпийские луга. Альпийских лугах растёт всё. Абсолютно. Начиная вай самый любимый хьонки тӀера, хьаьмча тӀе кхаччалц, всё растёт там. Да, хьомк. Америкера диъна, вайчара диъна, потому что Мичиган — это чеченское родословие. Мичиган, штат Мичиган существует. Дера бу-кх мичигой, вай тайпа ду-кх иза. Какая разница, что вы рассказываете сказки, что ислам рассказывает сказки, арабы. Нет, он говорит, что из Америки, цигари вайчара еана-кх иза, вай мичигой. Еана-кх иза. Наши же это принесли. На 9 веке в Грузии раскопали чины, там кукуруза была. Вся почерневшая. Совершенно верно, правильно он говорит. У нас, смотрите, кӀай хьаьчкӀий, моша хьаьчкӀий, цӀий хьаьчкӀий. Это я знаю. Это мы выводили, не выводили, это я не знаю эти сорта. Но у нас эти сорта были всегда. КӀай, мош. Мош хьаьчкӀ — это для ахьар. Да, правильно, Санчо? А, или Хасан? Правильно? Мош хьаьчкӀ. В основном кӀай хьаьчкӀ хилла, кӀай хьаьчкӀ хилла, мош хьаьчкӀ хилла вай. Например, мои предки, сан дедас разводил, кӀай хьаьчкӀ кхиош хилла. И представь себе, Теркйистера Мажар тӀе дуьтий, и хӀу ю иш? И хьаьчкӀ, и галеш дац. Представь себе, мой отец, а мой отец 1915 года. И шен вешица царний шаьш Калаусе кхочуш бара буьйсанна. Юха цигара буьйса а йоккхуш, шен гергара нах болчу Мартан хьаладоьду шаьш бара. Мартан тӀе дӀа ма кхаьччинехь, и хьаьчкӀаш сразу даттайой, оптом шена шайна хьало бахьара, ну, чу а сацадой дуй цу тӀера, ялта чу а сацадой, за плату, потому что деньгами не брали, брали натуральными продуктами. ХьаьчкӀаш хьаоьций, хьуна сразу тӀе ахьар тӀе дуьту хьадо бахьара. Уьш хьа ма даьхкинехь шаьш, обычно воскресеньехь лодканашкахь хьабогӀу бахьара казакаш, Стодеревская деревня ю цигара, цигахь йоккха лодканаш ду бахьара дӀатесна тхан дас. Ну, это 1920, конец 20-х годов. До коллективизации. Ох, бел дуьйна мел хӀу шайка хьайх бахьара цу ахьар дуьхьал цара, оцу казакаш. На лодках. Там базар был на реке Терек. А хьо генара дӀахьаьжча церан дӀатесна долу лодканаш дӀатесна дуй. В каждом станице, у них в каждом доме была своя лодка, кстати, на Тереке. ЧӀара а хилла цу чохь, шорта Терк чохь, цу заман чохь, шорта хилла цӀера чӀара. Я это с первых уст помню. Да, чӀерий Терк чохь, чӀерий хилла олуш, суна хаза. Да. ХӀинца дуй цу чохь уьш? Даккхий цӀе чӀерий ду олура цу чохь. ХӀинца Ломза-Юрта кхаьчна болу цӀе чӀерах, цунна къоман сий луш ю-кх сразу. ДӀабаьккхина ша болу чӀара. Ас 79-й годахь последний раз я ловил рыбу, оха ткъе ас лаьцна-кх, ас и сан накъост, сан тренироваш вара и. Оха шума лецира-кх, 21 осётр лецира-кх оха шума. 21 штуку, почти мой рост от осётр. Хьажа, тхан хӀинца юрт юкъехь хьан толуш хуьлу-кх. ХӀинццалц 30 тӀом баьлча, даиман шен охьаоьхуш хилла долу татолаш. Щас, когда у нас всё прекрасно и замечательно, мел долу татолаш дукха вай дӀалекъа. Почему? У нас перекрыли всю воду. У нас татол, он, это настолько чистая вода, ты мог просто выйти любое время дня, взять, выпить, и ты насыщался, у тебя организм насыщался. Цхьа подпитка юй хьайн цхьа организм юзар-кх хьан, и мелча дуй, насыщенный. Я когда Бехк ма билла, Марина. Я когда первый раз попал, чишка цу агӀор цига лаьмнаш хьалагӀоттучу хенахь, когда я попал, первый раз увидел татуш, гина со цецвелла, суна цӀа гина хӀума дац, суна даьлча. Моё детство прошло за 16 лет в Братском на реке Терек, Терек дӀаяьлла со хан, а со цу агӀор цӀа, ну, хила со, дун цхьа иштта, цхьа девичий царна командировке вана, берахь лела со, ну, и суна татуш дуьххьалги со мел чӀогӀа цецвелира, как интересная такая процедура, как они поливают этим татуш сани, дуй, цхьа канал доккху, цу цхьа канал царна шайга полив йо, и дӀа а йоккхий, цу дуьхьал тоьхна хӀума. Это вообще для меня суна чӀогӀа хазахеттера. Мел мерза хуьлура и вай тату, дӀавала чӀогӀа мерза хуьлура иза. Хьаоьцу кхехкичу хенахь тӀулг а ца бора хьуна чохь. Пьёшь это, ты можешь выпить, прям охьа оьхуш, и хи ду-кх, можешь это выпить, и всё. И у тебя и голод проходит, кожа очищается, это вообще чӀогӀа полезный, минералами насыщенный хи ма дара. ДӀалуьйкъу присади. Как это так? Со 78 год, 78 год, фу, 78 год, 1987, 8 год, да. 1900, не. Ну, и тӀом болу хан яц вай, тӀом бац, шо дисанчу хенахь, тхо сигалан хьалха тхо. И до конца дуьйжи дозан кхаччалц гӀур ду аьлла. ТӀаккха тхо Мишехе хи чу кхеччахь сига буьйсанна савцо со иза, тхо буьйса йоккхуш цигахь. Машен йитайтина, там последний тӀай дуьллуш бара цигахь. Со гӀаш дехьа а ваьлла, цу хи чухула дехьа а ваьлла, Мишехе хи чухула. Хьалавахара со 2 километр, хи дӀавахара со гуьржий дозан тӀе гӀаш. Просто, чтобы посмотреть на грузинскую дорогу. И чудогӀуш долу хи дуй, и Мишехе, и Оргех дӀакхеташ долу. Сайн шина бӀаьргана гина ву-кх со, хьуна ган а гуш, лела а лелаш, и форель лерг цу чохь лелаш. ЧӀор-чӀор-чӀор-чӀор цӀога а детташ дуй, хоть руками лови, для меня это вообще дико было. ХӀунда аьлча я не бывал в таких местах, глубоко хьалавала хилла вацара со цкъа сайн жизнехь. Да. Иштта бехк лакха вайн, Хьасан, тӀелаьцна болу суьйли, дорогой, нах тӀе а лаьцна. Цара хӀара, в кавычках, бехк даьлла вайн, ну. Татол дац, чӀара бац. ХӀума яц. ХӀума яц кха. ЦӀоган кӀира мила тоьу аракхоьссина, третья часть населения баьхьа, дуьне мел ду аракхоьссина. Идите вперёд, аьлла. Арадевлча хӀокху арахь аша ма леладал, ма леладел и шайн боьха ислам боху, шайн угрозаш еш, хӀинца а представить де, вайгахь долу хьал. И ду-кх вайн хилла баркалла. Приняли вот этих дикарей. Вот спасибо сказали они нам. Оьшура вайна уьш, Дела вазлура ца оьшура, я хӀинца ма ца оьшу, я тӀаккха оьшур ма бац. Вот. Поэтому надо просыпаться, надо свой народ уплотнять, укрепляться, вооружаться против вот этих гнид, эр ду-кх ас. Я не хочу жить, да, оглядываясь назад, как бы меня этот Сюли ножом, этот, нож не воткнул в спину. Зачем мне это надо? Империя. Империя, чӀогӀа ницкъ бу цаьргахь, империя, огромные возможности, хьуна дага ца догӀу, Зия Бажаев, шен акцеш, 3 миллиарда долларов акции были, а лондонские биржи выставить ма ваьлла иза, боже милуй, цуьнца цхьа журналист царна самолёт тӀехь чу ваийтира цара, дахьа а тоьхна, айда пошёл. Возможности очень большие. Ну, их татары, вон, караимы поддерживают. В Кремле сидят, в Украине сидят, как у них там это называется, в Украине этот парламент. Там сидят караимы, в Кремле сидят караимы, своих подтягивают, своих караимов. Ну, Марин, те чеченцы, которые обладают эти финансовыми возможностями, миллионами, миллионами долларов, ахча, ну что ж, из Бажаева, шорт, дисен рицкъ ма ду цаьргахь, ну, никакого участия не принимают они ни в государстве, ни в бизнесе чеченском, там, сам завод дилла, хӀун яьлла. Единственное, вы можете посмотреть YouTube чу, ещё ролик этот, Бажаев, который из них, я не знаю, чу веана кабинет, чу веана, говорит, прямо он заходит и выкладывает чек на стол президенту России. Жду, мы построили там это, это сделали в нашем родном Ачхой-Мартане. Мы тоже хотим внести лепту, и вот вносим лепту свою, 50 миллионов долларов. Чек охьайиллира цо на стол, если вы помните эту историю. Правильно? Но дальше-то этого не идут они. Араваьккхина, многие в свой бизнес вывезли там в другие страны Европы, там, тин таьӀан Ӏаш бу, цхьаллиг цхьана дена шаьш бу бац, со ойчу боцуш дуй. Хотя есть люди, которые тасабелла бохкуш бан бу, которые переживают. Но в основном къомехь иштта ницкъ бан ма бац, частных лицах, да? Какое-то одно частное лицо не может там на себе взвалить такую ношу. Вот чохь охьаховшийна интернет чохь часами къамел дарх дуй, пустой болтология ма хуьлу цунах там. Дальше-то это никто не идёт. Почему? Потому что за этим должно стоять какое-то государство. А хьан яккхийша суна, цхьа пачхьалкх яккхийша вайна, вай признать дина. Ну, Грузия и то, мила вара, забыл его фамилию. Ша уже кхоьссина араваханчу цул тӀаьхьа, только после этого признал он Чеченскую республику. Хотя он был в дружеских отношениях с Джохаром Дудаевым. ХӀун яра цуьнан фамилия, Гуьржийн президент лаьттина? Суна хаьа, мила вуьйцу, ну, хӀинца Гамсахурдия вара иза? Да, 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 Звиад Гамсахурдия. Вот. Дальше же никто нас не признал. Цхьаллиг цхьана пачхьалкхо признать ма. ХӀунда аьлча у каждого государства свои интересы, свои там заморочки и так далее подобное. Мы никому не нужны. Нам кажется, что мы никому не нужны. Вай ваьш доцург, вай нохчийн къам ду, шен къоман доцург, вай оьшуш стаг ма вац дуьнен чохь цхьа а. Соьга-м элира глава это миграционной службы, соьца къамел дан веана, соьца царна, мы за вас, из-за жалости вас принимаем, а, прям открыто, да, из-за жалости к вам принимаем вас. Это говорит глава миграционной службы. Ну, из-за жалости принять, но доккха гӀуллакх ду, вот так. Шуна всё равно хӀинца тӀом баьллачу хенахь гуьржаш чӀогӀа дика тӀелаьцна, чӀогӀа тӀелецара цара всё равно, и цига дӀабаханчарна дола деш. Цара, Мадина, цара, Зато цара хьаьжцӀа дика тӀеэцара. Цара целенаправленно хӀаллакйина ма ю экономика. Шаьлла заводаш, фабрикаш, целенаправленно, дуй, основание бух буй пачхьалкх, бух дӀабоккхуш экономика хӀаллакъеш ю. Вы же взрослые люди, вы же знаете, что такое основа является государства, любого государства, чеченского, там, другого. Его основой является экономика. Экономика вся уничтожена. Даже бульдозерш царна тийса туьйсуш, лаьттах мел йолу турба хьаяккхийтира цара. Подчистую, дуй, шайга на металлолом сдали. Все заводы, фабрики были сданы на металлолом. А представь себе, я спрашивал, кто строил этот завод, 15 молодцов, цуьнца къамел деш Ӏийна со, болгаров привезли, болгары строили 15 молодцов совхозе, газоперерабатывающий завод, который очищал там, запускал, вот, 30% шаьлла газ вай, собственный газ ма яра вай. Потом уже там трубу провели через Моздок, хьачу ялира цара газ России. А 30% мы сами производили этот газ и 15 молодцов заводе. Завод, боссу, в первую очередь, хӀаллакьхира. Ас боху, Абак, Абак, Украине ма ду цара, оцу даш завод чу вогӀуш ма бу ю, Абак, Абак, ас боху, ма, причём стоимость одного только завода официально 15 молодцов совхозера и газоперерабатывающий завод, в перерасчёте на доллары, 1,5 миллиарда долларов завод стоил. Где этот завод? На металлолом сдали его. То же самое, а Ючул и нефтеперерабатывающий завод, и Анисимова завод там, и химзавод там, и так далее, и тому подобное. Всё подчистую, всё. Ну, и да, я, а и завод болх беш, наха болх ма бац, болх. Искусственно, да что это? Дардех. ХӀинца Украине гон цигахь хьол, цига хилла первый металлургический овс. Тоьхна хӀаллакьхина дӀаяьхна-кх цара тоже. Просто шайн сий дацара, шайн сутаралла дуй, когда вместе строили, чтобы не оставить ничего, дуй, до того бӀе хӀума чу къа. Они же всё воровали это. Все вот эти провода, да, там медные. Воровали, потому что дозволяли, кхетий? Тоьхна гӀар дуй, охрана хӀоттийна, цхьаъ керта ца воцу. ХӀинтара ма ца тоьа, тӀе бомба шийтина, хӀаллакьхина дӀа ма яьккхина, кхетий там. Ничего не оставили. Амма дуй, Ну да. В первую очередь, Я знаю одно. Я знаю одно. Оцу суьйлешна даиман на подмоге хир болуш казакиш буй. Они постоянно пишут всякие комментарии, Надо, о, если бы там знали на верхах, чем только не занимаются чеченцы, бохуш, постоянно и комментарий сейчас уж аш бу и нах. Казаки. Нет, гӀазкхи Советский Союз волчу дуьйна, Марина, цигахь мощный военное производство хилла городе Каспийске, например, было мощное военное оборонное промышленность, и производство яра цигахь там, начиная от, так, всяких там торпед и кончая там всякими там вооружениями. То же самое Избербашехь, тӀаккха в самой Махачкале союзного значения заводаш ма хилла церан, кхиош кадраш ма хилла церан, эти кадры же сохранились, понимаешь? Кадры сохранились, ты говоришь? Да, конечно, кадры сохранили они. Кадры, ты имеешь в виду кадровый вот этот рабочий класс, состав? Да, потенциал, всё этот потенциал сохранённый. И что, например, хӀокхузахь уже вертолёт выпускать даьш бу, и шуй город, по-моему, Кизляр делахь, и где-то там уже даже вертолёты хотят они выпускать. А я уже молчу про те, которые построили они там в прибрежной зоне Каспийского моря, дӀахӀиттийна ветряки, ещё масийтта мегаватт ток йоккхуш, ещё запускать деш, промышленность запускать деш. Царна дӀабаха кхеташ бац, основательно укрепляются они там, основательно. Так что вот эта замануха, которая, Марин, заманухи, хӀу яра иза, куда наши ездили наводить конституционный порядок, хӀу олу цунах, Карамахи, Чабанмахи, Кадар бохуш, Кадарская зона. Это всё была игра была. Игра. Наши клюнули на это. Масхадовгахь ницкъ бацара, Масхадовгахь. Масхадов далёк был от, так сказать, от строительства государства. Масхадов, для меня, знаешь, что Масхадов, что Дудаев, что Басаев, это шайца хьабол беш нах бара уьш. Цхьатерра, от ГРУ. Дудаевца юкъаваьлла мега дац, Басаевца, Масхадовца. Ладно, я хорошо не буду. Я просто имею в виду, я Масхадову не доверяю ни на секунду. Вот. Я ему доверяю настолько, насколько доверяю Дудаеву. Накъостий бецар цу тӀе даьлча, дуй? Хотя бы кхо накъост хилла, дуй? Это я уже по-другому было. Да, я спрошу. Хасан, Каранмахи, Чабанмахи, кто эти люди? Это, откуда они взялись? Это населённые пункты, где проживают вот эти Дагестан, чуть ниже этого, Кадарская зона олуш, создатели. Они создали шариатское правление. Они, мы не признаём это. Конечно, Шамиль Басаев в шутку сказал, они, русские, тоже навели конституционный порядок, вай дахана конституционный порядок навести, если, потому что это шутка была просто. Но, однако, 10 миллионов долларов прислали, 10 миллионов долларов, а, да, это полный вперёд, это было. О, у них даже в магазине продавца нету. Все, кто приходит туда, там, и не очень хорошо живут, бохуш. Так ца догӀу, Степашин, вахана цига веана. ДогӀу де, хӀунда ца догӀу, я всё помню. Они там ничего криминального нету, а до того мирно, в магазине продавцов нету, кто приходит, берёт. О, басни шийцин дуй специально. Ну, это уже организовать динера специально дуй, хьол для страховки, хьол лелхача тӀенош дара. ТӀаккха юха это уже всё равно Европа на это не поддастся, ихняя разведка работает, знают, спалились на сахаре. И они решили, вот так вот мы напали на Россию. Всё. Эцци конкретно бахьана дара царна уже чубарка. А вуьшта, если до этого чубаьхкинехь, Европа бы не промолчала, как первую войну были бы, и журналисты были бы, и Красный Крест туда-сюда, была бы поддержка. Это что? А здесь уже всё, вот, мел дерг кхузахь, мел дерг Амират объявить этим. Юха Путинс а хан, видите, аьлла. Мы же вот говорим, мы же дали им свободу, всё. Ну, не могут угомониться. Хьол хьавеано цхьа 20-30 араб ву, все наёмники воюют, террористы, окрестить дина, на весь мир объявить дина. Всё. Кхин цхьа дийна дегӀ даже кассета араяьккха проблема йолуш, журналист вообще чу вайчу вецара. Издалека били, равняли, заходили, равняли, заходили. И цхьа а возмущаться деш вецара. Иштта хилла. Шайл, Абак, шайл маннаш, ой, скважинаш хьалаьцна, шайн пулемёташ царна скважинаш тӀе охьахевшира, ша долу новкъа тӀе лаьтташ 10-литровый баллонаш яра, переработка яра, тӀетаьӀӀана дуй травить деш къам дара, когда цара еш кхехкош долу нефть дац, когда его кипятят вот в этих, хӀун яра цхьа баккхий ейнаш чохь кипятить деш дара кхин. Когда его кипятят, он выделяет семь видов этого яда. На 2000 год цара дӀайиллинчу хенахь, Чечне, когда Чечню чу а баьхкина цара дӀайиллинчу хенахь. Это всё равно полбеды. Абак, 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 подождите, сейчас, секунду, свою мысль закончу. Я свою время не было, ахчанаш хьадайча дала, лечӀош. Я смотрел. Сразу нислаг ма дац за 2 года, я смотрел. Я смотрел статистику в городе Ростове, Абак, в городе Ростове в 2000 году, гӀазкхи чу баьхкинчу хенахь, в городе Ростове на учёт стало, тӀе ца йоккхург болезнь-ш, зударий болезнь-ш, 700 чеченок стало на, это самое, на учёт в Ростове. Рак еш, груди и так далее, тому подобное. Не буду всё перечислять. 700 человек, женщин чеченских. Уже на сегодняшний день уже они вынуждены были в Чечне открыть специальное стационарное уже отделение, открыть йина цара, лечить деш. Именно в Чечне. А хьуна ца гира, йогуш йолу скважинаш ца гира хьуна, шлейф шерг дӀа а оьккхуш Нохчийчуьра. О, шен ден дукъ на 100 километров дӀа а оьккхуш шлейф шерг, йогуш шерг. На 2000 год у нас. Цара чу йиттина бомбанаш дагайогӀу вайна. Никто их не разведывал, хӀун ю цига, химический, не химический. Вайн цара ца кхуссуш хӀума ца йитина, чу кхийсса йолаелча а дара аса уже цигахь. Хьожа иштта йогӀий, вуьшта хьол диттанаш, и гӀаш дакъалай, яра хилий бохуш, чу дага ца догӀу шуна? Это у них хьол институт чу болх беш, они не сразу срабатывают, постепенно еш ю, массо а испытывать еш яра-кх вайн тӀехь цига. Чё-то, чё, скважинаш, это просто мелочь было. Вай цӀахь, тем более, с такой природой, она почти и не чувствовалась. Это, а цара чу кхиссина вайн химиш и овшаровш. Цхьа а вен цигахь обследовать деш, а царна анализ йохуш, миллелла. Не было, просто мы знали цигахь, чукхетта непосредственно улле меттигашка гучуюьллуш йолуш. Нахана хаалара-кх, ахь ма бохура, болезниш гучуйиллар, тӀехь цхьа лишайш санна, хӀуманаш йиллар, хӀун ю а ца хаьара, цара никогда олу децар гӀаскхаш шаьш хӀун кхуьссуш хӀун ду. У меня вопрос к тебе, Абак, персонально. Хьо хазахеташ дӀавахана ву хьайн махкара? Эр вац, цхьа а вац вай, суна хетарехь, хазахеташ вахана. Далла вац-кх. Рицкъ лаха араваьлла вац хьо хьайна а, хьайн доьзална а. Иштта дӀабахана ма бу ша берриш Нохчийчуьра, хӀунда аьлча рицкъ даккха меттиг ма яц цигахь. Всё разрушено, экономика разрушена, цхьа а экономика я ма яц цигахь. Ас сайн цхьа накъост сан къамел дина, несколько лет тому назад, дара им разговор произошёл. Со, он мне сказал, телефон чу къамел дечу хенахь, шайн улицехь, Минводехь, цӀенош эцна дӀабахана бу уьш 2000 году. ХӀинца таханлерчу дийнахь шайн улицехь ши семья бен яц боху, вуьш ша берш нохчий бу боху цо. На их улице. Цхьаммо шен шича валийна ву-кх, маьхча валийна ву-кх, гергара стаг валийна ву-кх, шен одноклассник валийна, иштта хьабаьлла охьахевшина бу-кх нохчий. Хьасан, Хьасан, собар де, хӀинца алар, кхин цхьа алар. Вот, цхьа полностью не расслышал. ХӀунда дӀабахана ву бара, мел болу нохчий цӀе бахана хӀун ду бара? Повтори, если не сложно. Шайн рицкъ лаха арабевлла бу-кх нохчий дукха бен, шайн рицкъ лаха. Рицкъ лаха, шайна а, шайн доьзална а. ХӀунда аьлча экономики нет, вся разрушена, уничтожена вся экономика. Полностью дӀаяьккхина экономика. Хьасан, рицкъ лахам хьо араваьлла ву, как бы ахчан копейкан тӀаьхьа уьдуш верг хьо ву. Къоман хӀуманаш лечкъош верг хьо ву. И ахь лелош долу хӀума дуй, вукхарна тӀе ма-татта, говори за себя. Иштта нийсо хир ду хьуна. Не надо наговаривать. Твоё критическое отношение в отношении меня мне давно известно, Рамштайн, со дукха хенахь дуьйна хууш ву хьан твоё отношение ко мне. Только со сай, я тебе повторю, не надо говорить за всех. Ахь лелош дерг дийца, къоман хӀуманаш тӀе ма кхийла. Рицкъ лахам хьо араваьлла ву. Иштта ала тӀаккха. Вуьш хьадита, шайн бахьана долуш иштта цӀера дӀабахана бу уьш. ЦӀа баха вариант йоцуш биссина бу уьш. Маршалла ду шуьга, со-м ца ваьлла цӀера рицкъ лаха ара. Со цӀахь витинехь, сайн цӀахь санна рицкъ лаха вариант йолуш цхьанна меттиг бацара, муха лаьтта чу даьхна, хи чу даьхна. Оцу Ӏедална кӀелахь ца Ӏий араваьлла ву со, соьца арабовларш, суна мел бевзарш. Ца хаьа, тахана арабуьйлуш берш муха буьйлуш бу. ХӀетахь ара волуш верг рицкъ лаха араваьлла вецара, однозначно. А рицкъ просто даже оцу России мичча а дӀавахча, цара кхин дӀа ца лелийча, выжить дина хьавеана ву-кх цигара, кхетий хьо? Чисто выжить дина. А рицкъ вай, ничего себе, вай, тем более Хьасан, вай поколенеш рицкъ лахий. Я не конкретизировать ма дайш, я говорю в общем, вуй дӀасабахана болу къам дуй, дӀасадахана долу къам. Царна цигахь яц возможность боху ас шуьга дуй, и рицкъ даккха. Дукхахберш буй дӀасабахана, шайн болх, некъ лаха дӀасабахана дукха ма бу. Тюмени дӀабахана, Уренгой дӀабахана, кхечанхьа дӀабахана, Севере дӀабахана, Европе дӀабахана, дӀаса ма бахана къам, дӀаса ма дахана. А кто сегодня хорошо живёт? Живут те, которые находятся у кормушки находятся. Кормушки там, и так сегодня неплохо живут. Там дело в том, что, Хьасан, хӀинца цара всё равно просто полностью махкара арабовла церан йиш яц, цундела цара эр дац, да? Шаьш балхах арабовла олий, иштта арабовла. Ну, и эта причина, да, и вот причина то, что вай махкахь Ӏеса паргӀат дац всё равно, что ни говори. Люди боятся, да, потому что есть чего бояться. Да, мы видим, люди страдают там. Ну и плюс заработать негде тоже. Вот, причин много. Есть и небезопасно для жизни там жить. Да, вот. Может, для кого-то безопасно, а для кого-то небезопасно. ХӀоранна ши-ши бахьана ду-кх. Ас боху, Марина, хазахеташ цхьа а вац араваьлларг бохур дара аса, в общем понятии дуй, хазахеташ дуй. Да, конечно, кхета со, конечно. Дов ма доцуш, шайн сискал ца яккхуш. Конечно, иштта наша бу шорта. И такие, и другие есть тоже, да. Жизни дагадеана децар-кх суна, кхуза Европе кхочуш бу аьлла дуй. Да, Баку вахча иштта заграница а хеташ, самое дальнее расстояние бохуш. Иштта Ӏийна со, например. Ну, просто дуй, цхьаннахь вахча, я оцу Российца, я Волгоград, я Москва уже до того, дан хӀума доцуш дуй царна, иштта каждый раз ахчанаш доьший, я болх бо, цхьа хӀума дан ца вуьтуш. Иштта хьавеана со кхин, тӀом бина, преследовать деш ца веана, именно за то, что чеченец аьлла дуй. И преследование йолуш ваьлла-кх со цӀера ара. Хьан дина хӀума доцуш, хьан лоцуш, 10 сутки, 15 сутки чу вуьгуш. Хьан арахецаш, кхузахь хьо ахь 48 часов, юха цхьа хӀун яьннарг динамит дина, кисан цхьа уьлгом, чтобы не появлялся. Кхеча дӀавоьду цига точно так же. Иштта хьавеана со бакъдерг дийцича. Хазахеташ веана сага вац хьо. ТӀаьхьа арабевллачарах ца кхета со, Ӏо, цӀахь ма хаза ду, кхуза хьавеъча дац цхьаъ, Ӏо, дӀавогӀура, хӀунехь динарг хьавеъча дац, юха кхуза Ӏаш ду шу. Ӏо, ер, Пал, акхарна метта дуй, кхузахь хьо иштта штамповать деш ду ахчанаш, кхетий хьо? Демократи, кхин егги, цуьнца бала болуш вогӀуш вац тахана вогӀуш. Копейка, действительно, копейкаца бала болуш хьаоьхуш ву. ЦӀахь ю-кх царна хаза восстановить йина гӀала а ю, маьждигаш ду, хьуьжарш ю. Хьан хӀунда оьхуш бу тахана нах? ХӀунда оьху тахана хьан? Ткъа дукха хаттар. Что им не хватает? Россияхь полна зелёная ю царна, дӀа а гӀой цига болх бен, уггар нормально хьайн хьарам ахча даккха меттиг Россия ю. Агентура внедряют в Европе. Агентуру внедряют. Да, агентуру внедряют. Вон этот Тумсик, Тумсо, в церковь ходит. То он пришёл, нам пропагандировал, насаждал этот шариат. Илла-билла, он будет его насаждать? Дер будет. Надо же как-то, да, вай цхьана агӀор дакъаза деш ма дай. Так что хорошо ещё платят за эту работу ему. Вот, поэтому он это будет продолжать. Шен йиш хилахьара, всеми силами он бы, конечно, предпочёл не палиться, как он в церковь ходит, да? Он же в церковь ходит. Хан шен церкви оьхуш, вайна шариат насаждать деш. Лела аттам дер ду, иштта хьабаьхкина внедряться де агенташ бу. Там Ну, не путай, Марин, не путай. Церковь и костёл не путай. Там написано, я читал эту статью, там написано костёл. Ца кхетара. Там написано не церковь, а костёл написано. Я читал эту статью. Костёл — это католическая, ну, так сказать, ну, они различаются. Церковь католическая, он в католическую церковь ходит. Ну, так там написано, я читал эту статью. Они, между прочим, сатанизм практиковать деш ма бу уьш. Нийса цу юкъе ван. Вукху вай шариат хӀоттош верг. Вот. Так, и потом мы удивляемся, откуда там аяты про детей, про там отрубайте руки, ноги, пальцы, головы бохуш. Откуда это всё? Отсюда. Цхьана сатанизм юкъе баьлла, хӀара, вот наши шариатчики. Вот так мы, в кавычках, в Священном Писании находим такие аяты. Ассаламу алейкум, товарищи мусульмане. Почему Ӏовдал хӀуманаш дуьйцу? Машалла. Пожалуйста, Абу Кирилл, развей эту ситуацию с Мариновской здесь. Уже невозможно. Уши текут уже. Абдул-Керим, никакой не Абу Кирилл, Абдул-Керим. Марина в своём репертуаре, просто устали слушать. Да, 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 уже плохо уже. Асан, Асан, видеош гайтар, ИбрахӀим, йош чохь боцуш. Хьан вена, хӀунца хьагуллел гайтта, хӀу гойту гӀертачуьра, хӀу гайту гӀертачуьра? Вон хазоно. Ламах вогӀу, цхьа жим фарго вуш, почти Рамштайн уш, нормально, Барменталь ву, нормально состав ю кху чохь. Ю Рамштайн ву, ИбрахӀим ву, дӀахӀотте уже, оциг хьога ара ма ваьлле, хьан верона аш ши. ДӀахӀоттахьа, хьаштахьа вай келлачуьнга. И цхьа жим каллехка, да, последний, и тахана запись. И къамел. Цхьа хӀума вай тӀе ца лоцуш, тӀе лоцуш бац хӀорш, вай атеисташ, олакхар хӀорш муьлш бу те, тӀаьхьа кхуьуш вац со, нах дац, просто цунна бара запись. И суьйлийн мохк дӀавохуьйтур ву ша боху. И чӀогӀа интересный къамел ду шуна, дац. Суьйлийн мохк цо хӀунда вохуьйтуш вара, шен цӀа вохуьйтуш ма варий цо шен кӀант, шен вешин кӀант, дац. И бара, последний шуна просто. Полностью ладугӀур дац вай, и первый момент цо отказываться деш. И сан вопрос хӀун ду хаьий шуна? Цигахь и приставка йиц ма йой, акхар вайн, ду, и шарт дохуш дац, шайн гӀиллакхаш леладе аьлла, дац. И йиц йоха. Хьакхар бохучу кепара, шен къомехь дохуш доцург лело йиш йоцуш ду бах цу юкъа, лело ца дичи мегаш. ТӀаккха дӀакхоьссичи, цхьа десятки тысяч къаьмнаш ду-кх бусулба дин юкъахь. Оцу хӀора къомо шайн гӀиллакх, шайн Ӏедалца ца догӀуш долу хӀуманаш оцу бусулба дин юкъара дӀадаьккхича, и в конце цигахь хӀун юьсу аьлла, и интересно, и вопрос ду сан, кхетий шу? Абу Кирилл, марша вогӀийла. И тӀаьххьара чу кхуьссина, Йон, последний, йон. Дика дуй, цхьа латийна кхузахь, цул тӀаьхьа ю кхин цхьа про Закаева ю цхьа видео. Полностью хьовсур дац вай, вопрос закрыт далла, хьовсур ду вай, кхин ген долчу чохь. ДӀайойту. Юкъ те. ХӀара тӀаьххьара чу кхуьссинарг сица скачать йина хьалатайо шуна. Хьасан, хьуна сан цхьа личная неприязнь эр дац ас, но хьуна неприязнь а йолчу, а вот конкретно хӀуманаш ду цигахь, ахь дуьйцуш болу палла я цуманца дуй. Хьо къомана, и дакъа дуй кхуза, Европе хьабаьхкинчарна. Хьо царна зе деш ву, ахь дуьйцуш долу хӀуманашца. Мел верг рицкъ деш ву, рицкъ даккха веана ву баха, дуй, иштта араваьлла, Нохчийчуьра. Юха, хьуна иштта замечание йичи, дукхахберш бу иштта бу баха. Ахь дуьйцуш дерг зе хилар бен кхин хӀума хуьлуш дац цунах. ХӀинца оккхе цхьаъ нохчи хьавогӀу Европе, например. БахӀам хӀун ду? Цхьамма олу иштта рицкъ даккха веана ву-кх со. Питание эр ду кхузара. Хьайн рицкъ даккха вале, хьуна по рабочей визе вола эр ду кхузара. Видите? И русня да бахьана даьхкина дац вай кхузе. Ма-дарра хӀунда ца дуьйцу? Хьо чисто зе деш ву. Кхузахь берш бу Европе, цӀа баха вариант йоцуш болу нах бу, царна зе деш ву. Цундела хьуна замечание йо. Хьо жима вац, хьо сел, суна хац, хаза воккха стаг ву, къанвелла стаг ву. Но и хӀуманаш дийца вац хьуна кхузахь. Рамштайн. Целенаправленно дуьйцуш дац. Рамштайн, суна дукха бойза нах цӀа баха йиш йоцуш дуй, чу ког баккха йиш йоцуш дуй, суна дукха бойза нах. Так что ты зря так обижаешься на эту тему. Я не обижаюсь на эту тему, а высказывание, вот и ю кхузахь галъялар. Хьоьца со вообще бала бац. Я цхьаьна кхузахь дуьйцуш долу хӀуманаш ду, иштта хӀуманаш, зе деш долу хӀуманаш ду, иштта уже разный хӀуманаш ду. По России Ӏаш берш буй, Рамштайн, цунна Ӏедалехь бойда аьлла бийца йиш ма яц, я цунна уьш бойдехь а цара, Хьасанига эр дац шаьш Ӏедало дойда даьхкина. Тоже надо учитывать. Смотри, сегодня мне вот, как бы до заканюрта сейчас времени нету. Цундела по теме Абу Кирилла сяларца и чекхдоккху юха паргӀан хан хилахь можем и заканюрт обновить. Ас боху, Хьасано хьагӀинаш. А, дика ду, молодец, просто чистый дух, дуьйцу алмазный дух ду-кх. Абу Кирилл, хьо хезаш велахь, и сначала хьалате барехь видео. Бара. И дӀабаккха аса хьоьга. Хьайн девешин йоӀ ялар муха хета хьуна бах? Ну, вай нохчий къомехь догӀуш ца хета, вай Ӏадатехь догӀуш ца хета, в чём проблема? Муха, со хаза гӀуллакхех цхьа гӀуллакх долу нохчий къомехь догӀуш муха ца хуьлу, и хӀун ду ахь дуьйцург? Къаьмнаш разные ду. ХӀан, дац, къам юкъера дац, бусулба дин юкъера хӀума ду, и хууш вац хьо, ваций? Ой, цундела дуьйцуш ма ву со, а? Къаьмнаш разные ду, хӀора къам шен-шен гӀиллакх. ХӀан, къаьмнаш юкъера дац, къаьмнаш бусулба дин ша дерг цхьаъ дуй? Амма база верг хоьттуш вац хьо, со хьуна объяснять деш. Къаьмнаш разные ду. ХӀора къам шен-шен гӀиллакх ду. Къомехь догӀург, ца догӀург ду. ТӀаккха бусулба дин массо а къаьмнашна общий деана ду. ТӀаккха хьуна цхьа рамкаш ю иза бусулба динах дӀахӀиттина. Это можно, это нельзя. ТӀаккха шен къомехь догӀуш дерг леладо, ца догӀуш дерг ца леладо. Никто тебя не обязывает. В чём проблема? Собар дел тӀаккха, цхьа хӀума хатта, цхьа хӀума ду, нисдо. ТӀаккха и хӀора къомо шен луург дӀа а доккхуш, иштта лело мегаш ду-кх и бусулба дин, дуй? ДӀадаккха хӀумма мегаш дац. Хьуна, хьажа, хьуна, хӀинца масала, хьуна ас цхьа доза тӀедуьллу, 1 литр. И муха, собар де, и 1 литр хи мала мегаш ду хьуна. И ах литр мелчи, 200 грамм мелчи, литр мелчи, там нету разницы. Хьайн луъург малахь, хьайн желудок чу хьоьгург малахь. Иза ду, хьуна масал далийна ас. В чём проблема? Со ца кхета. Шу чохь дин дуьйцу аша, охьаховш, вообще меттаза къамел деш. Нохчалла дуьйцу аша, вай, аша дуьйцуш долу къамел нохчаллехь догӀуш хӀума дац, цхьана а кепара. Собар де, ши чалар мегаш дац боху бусулба динехь. Ца боху, ца боху, хьуна обязательно дац и боху, хьуна бусулба динехь хьуна гӀоле дерг, хьуна генара зало дар гӀоле ду боху, хьуна, ну, хӀара можно боху, хьо обязательно вац боху. Мацаза объяснить дан дезаш. ХӀинца собар де, хьан вешин кӀанта хьан чуьра йоӀ яьлла дагадеъча, хӀун дан деза тӀаккха? Обязательно еза иза ма яьлли. Сан вешин кӀант вуй, сан вешин кӀант, аса, сан вашас, сайга семьяс воспитать ван веза, нохчийн Ӏадаташ хӀорш ду, нохчийн гӀиллакхаш хӀорш ду. Ма муха воспитать дан, уггар хаза гӀиллакх. Собар де. Хьо шича волу, шу волу хьайн догахь, суьйлеш дан мегаш дан волу хьо, суьйле ву, дӀаво вай цунна. Кхин хӀун дийр ду вай цунна? Собар де, уггар хаза суннат, хаза гӀиллакх дерг, суннат лелийна волу пайхамар вац. Иза у вас стиль воспитывать веш ву, хьажа пайхамар, алейхиссалам, цуьнца май жо а дайгӀа, цуьнца мех ду, хотя хьуна тӀедиллина дац, просто суннат ду бохуш. ТӀаккха кхидӀа дерг иштта ма ду, цо мел лелийнарг, цу юкъа догӀуш ду, цо шен шича яллера, ворхӀ зудчунна. Цо 9 шо кхаьчча яллера. Обязательно дӀадиллина ду боху. Собар де, обязательно дӀадиллина ду боху. Обязательно тӀедиллинарг хӀун ду хаьий хьуна, цхьана стагана суннат кхочушдале, ладогӀал ас. ХӀинца а гой, хӀинца а перебивать ву. Ас ламма дугӀу. Обязательно дерг хӀун ду хаьий хьуна, хьан вешин кӀант вуй, цунна хьан йоӀ яле дагадеъча, Дала хьанал динарг хьарам деш ву хьо уже. ТӀаккха иза хьуна обязательно полностью бусулба дин чуьра шампанский тӀус санна ара эккхаш ву хьо, хьо АллахӀо хьанал динарг хьарам деш валахь. Хьажал. Аса сан вешин кӀант, сан йоӀ аьлла боху, сан вешин кӀант, сан йоӀ, сан вешин берш, сан берш, цхьатерра йижарий, вежарий долу санна хьалакхиош бу уьш. Царна ахь дийцамаш дагадогӀур дац. А ма дийца, в какой среде воспитывался? Собар де. Хьо догу Европа, европейский среда хьалакхиъча, ЛГБТ нормально хилча хьалакхиъча ма ву хьо. Точно так же Нохчийчохь хьо хьалакхиъча, нохчаш юкъа хьалакхиъча, нохчаш юкъа дерг нормально хилча хьалакхиъча ву хьо. Собар де, молла гойтур ву, собар де, ши сиха ма лол хӀинца, ши сиха ма лол. ЛДС последний чу кхоьссина деш стаг ву хьуна къамел деш. И ролик хӀоттийна Бекхан. ЛадугӀуьйтийша вай, ши шинге, хӀинца ИбрахӀим ши ши ву вистхуьлуш, со юкъа ца ваьлча шуна. ХӀинца хӀо молле ладугӀуьйтийша вай цкъа. ХӀинца хьо деш стаг вац, хӀинца деш стаг ву. Собар дела, собар дела. Со Бекхан сиха ма ло, сиха ма ло, вай дистхила хан йо, ладугӀа. ЛадугӀа аса, юха хаттар дийр ду. Маракхета муха мегар дац? Хабар йийцар цара бохуш, аса сан накъосто къамелаш динера. Иштта и хьарам ду бохуш, царна лиънера, делахь сан накъостий чу йоккха боьхалла кхаьчча. Кхоьруш ву со иштта боьхалла сайн чу ярна, иштта долчух ларвала хӀун дийр дара те? АллахӀ Дала, цуьнан элчано цхьа хӀума хьарам ду аьллачул тӀаьхьа, вайна и бекашна ду моттийш ма дац. АллахӀ Дала хьарам дерг хьарам дина ма дац, уггар хьалха хьан дин лардархьама бен, хьо хьой ларвархьама бен, хьан сий лардархьама бен, хьан хьекъал лардархьама бен, хьан даьхний лардархьама бен. Дерг маслаӀат хьуна ду-кх, АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀуманах хьо ларвелча. АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху: «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم». Цхьанна бусулба зудчунна, стаганна муъмин долу дан ма дац, Далий пайхамара шайн балхангахь цхьаьнгахь сацам бинчул тӀаьхьа шайгара сацам бар. Далий пайхамара аьллий, вайн цхьа а харжам бац. Далий пайхамара бохуш дерг хьаэцам бен. Хьуна ма моттийла Далий пайхамара хӀара боху аьллачул тӀаьхьа, цунна дуьхьало йинчул тӀаьхьа, хьо паргӀат чу а вахана дӀавижар ву хьуна, ма моттийла. АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху: «فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم». Динна дуьхьалонаш еш дерш. Пайхамара аьллачунна дуьхьалонаш еш болуш ларлойла ма боху. Хьанна? Шайн кхачарх. АллахӀ Дала хӀокхахь фитан дега-дега хьалхадаьккхина и чӀогӀа долу дера. И фитан хӀун ду? Куфрал дагах хьарчар, нифакъал, ширк, зайгӀ Ӏан дин, динах дӀахьовзар. Мел кхераме ду иза. أو عذاب أليم, я лазаме Ӏазап. Кхачарх ларлойла ма боху АллахӀ Дала. Вайна Далий пайхамара аьлларг цу тӀехь соьцуш дерриг беркат ду. Цу тӀера дӀахьоьжуш дерриг беркат хьаькхна долуш ду. Баланаш, гӀайгӀанаш, сингаттамаш тӀебухуш бу вайна. Мел чӀогӀа лардан дезаш ду и хӀума. Тахана дуккха хаало. Ах пайхамара хӀара боху аьллачул тӀаьхьа цхьа къамелаш деш, кхераме ду иштта долу хӀума. ЧӀогӀа лардан дезаш ду иштта долу хӀума. АллахӀ Дала лардойла вай. Иштта долу хӀумах кхаьрдинехь, вийлинехь, дуьхьал вийлинехь, тоба дан а деза, АллахӀе верза а веза. АллахӀ Дала шен нийса некъа тӀехь вай. «وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله». Вай АллахӀан нийса некъа тӀехь нисделла хир ма дацара, цу АллахӀ Дала вай нис ца динехьара. Къамел дац. ХӀинца хӀокху молча, гӀо ма де боху, даг ма виццо. КхидӀа яхийти? ЛадогӀийтиш, ладогӀийтиш. Цигахь хӀинца йоккха стага йогӀур яц? Жима Ӏийна йогӀу. Минут через 5 йогӀу. Нис боху цо, шуна сийсаза тӀейогӀур боху. Цо АллахӀ дин дуьхьал девлла ду боху шу, шуна и сийсаза тӀейогӀур. А хӀинца ма боху, суьйлиш деш ду иза аьлла, до суьйли болуш дӀавойтур ву боху ахь, вешин. Ас иштта боху, сабар, сабар, ас боху, иштта боху. Хьо ладугӀуш вац, хьо балта. ЛадугӀуш ву, вистхила, вистхила, ладугӀуш ву. Динна массо а къаьмнашна дахкийта, даийтина ду боху, массо а къаьмнашна. Иза къаьмнаш юьхь, вон гӀиллакхаш, дика гӀиллакхаш, догӀуш гӀиллакхаш, оьзда гӀиллакхаш, массо а кепара гӀиллакхаш долуш и къаьмнаш ду. Иза къаьмнаш юьхь, цхьа норма хӀоьттина елахь, пример, бусалба дин противоречить деш йолчу и норма хӀоьттина елахь, бусалба дино дозволять деш долу хӀуманна юкъахь, и рамкаш юкъа, и хӀума яздолуш далахь, и гӀиллакх хьуна лардар важиб ду боху хьоьга. И ду дин. Аша динехь хьаьра тӀедиллина ду шуна, шича яьлла тӀедиллина ду шуна бохуш. Иза шеттеш дуьйцуш ду. Аша мел еш йолу противоречие, цунна ответаш луш вай вежарий болуш бу. ТӀаккха оцу хьайца дин хьехо. Дин специалист вац, ладугӀа. Суна, шу атеисты тоба нах йолуш, шу тоба нах йолуш, иза цхьа интернет, цхьа ваьгӀна, наханаш, массо а вахке аьлла. Сабур де, дика вистхили таро, дика гӀазалла террор кхучохь. ХӀинца нормально къамел де, да, хьакъ. Атеист хьо ву, вай вуй хӀинца дӀагойту. Аха, хьо кхузахь Ӏелам саг вуй хӀинца къамел дина, ол цо чётко хьаэлар хьоьга. Просто так, хьанал хьарам дина вац АллахӀ. А хьайн шичо, а хьайн чур доьзалш, хьайн вешин доьзалшиг, йишин доьзалшиг маркхоьти те? Мича вахийта? Веди сразу, смотрящий, веди. Веди, веди. Ара ваьккхи, палцар ю. Ой, вот ма вай, собар де, вот довд ма довда, шу до. Шугатар. Шайо, молли, шайо, гитпа. И цо чӀогӀа дика хьан вогӀуш ма вари, дика хьан вогӀуш вари чӀогӀа, да? И дика къамел дика. Аллах, я, хьан ве он, Ибрахим, шаьш вист хилийша, да? Хьажа, Бекхан, зверил ца вуьйцу, цхьа хӀума ца дуьйцу, да? Цхьа нех, цхьа нах бац, цхьа отдельный личность, цхьа зударий, уьш вайца сецалур бац. Хьай цхьа нормально вист хила, Ибрахим, цин шаьш вист хилийша, да? Цхьа палца буьйцуш, да, вай цхьа нормально вист хили вай, атеисташ бац хӀокху чохь. ХӀокху чохь нах Делах тешаш бу, Дала мукъ лахь. Оцу ахь хӀинца хьо ца тешаш волу хӀумаш дарий хӀинца ахь дийцина долу? Оцу хӀуманах ца теша со, вайшин сика ма ю уже, дац? Ахь хӀинца, и ахьа дац, бах, и ши чой бала бар и хӀума. Аса бахкъе. Хьо ву-кх со санна дела атеист. Со вешан, со шаьш вист хилийша паргӀат. Мича вуьйцу? Вац, ю, аравелла. Микрофон латийна. Метта хезира хьуна Бекхана, галлаг. Цхьа нехан зударий, цхьа зверий вахара, иштта буьйцу вай, дац, сотиш делло, сахьтий там, юьхьарий, цхьа татуировкаш йолу. Уьш Ӏад буьту вай. Шайн вист хилийша. Ибрахим, чохь ву хьуна вист хило. Одни ворота вай ловзар дала. Сан шу къамел нехан зударий бац буьйцуш берш. Вай зударий бу вай буьйцуш берш. Ненаш бац, нохчийн мотт буьйцуш. А со иза хьайн дийраш Ӏаддалийтийша, вист хилийша, бусулба дин дуьйцуш ду вай. Ӏелам са гоц, Ӏелам. А, Ӏелам са гой хӀинца хьуна, хьан латина? Вот за своё ты, аш соьга. Собар де, Ибрахим, собар де. Аш соьга динах лаьцна вопрос делахи, аш шуна ответ. Динах лаьцна. Шу дин доцу, бусулба дин нету, и извращению, из-за вообще мерзости баш. ТӀаккха шаьш цхьа предложить дан. О, ца бах, о, ца бах, ца бах, ма бах. Аша бо, хьан до пхьаж матто бо, хьан юха, юха, хьо вад ма вадал, хьо жуьпа. Ца да, огонь, перебивай, то. Ого бо. Перебивай. Дахчалли тӀехь ма бах, дин доцу. Собар де, дуц, ас хьайм собар де, собар де, сац. Вистхила, Ибрахим. Время, ладно. Ибрахим, хаш вац хьо. Бекхан, дӀаса а олуш хилийта, вай юкъа, сиво яц вай, цхьа къасто деш ма дера, дац. Цхьа ма дац. ХӀинца хезо, хӀинца хезо. Всё, всё, хӀинца хеш во, Ибрахим, вистхилийша шаьш. И хьоьга Ӏелам са гоц, цо баха, Аллах просто так юкъе ца дегӀна ба и хӀуманаш. А хьайн ши чой буй, хьайн, то есть хьайн веши берши, хьайн чуьра доьзалши, мара кхетийча иштта, могуш-паргӀат хӀоттийча, хьалде хӀоттийча, иштта гергарло леладойтуш дуй ахьа, я дац? Сан чуьра вопрос лист волуш ву хьан, сан чуьра хӀумаш хьехо волуш ву хьан. Сан личный, хьан чуьра бесло, ца бесло хоьттуш ма вац со, вуй? А? Не, хьан вообще хьан чуьра черц иштта, ца хӀума ала гӀерташ. Иштта ма вац со, хьан доьзалш суна бу аша, хӀунда аьлча нохчий бу аша. Хьоьга просто вац шу со хьийла. Ма гуш ду а, я. Цхьа минута. Хьовсаша, видишь ли, хьокхеран чуьрнаш бац, хьокхеран чуьрнаш. Уьш бийца мегаш бац. А хьан зуда таӀор ю, хьан нана таӀор ю шаьш, хьан йиша таӀор ю шаьш, хьан йоӀ таӀор ю шаьш, бо, и дийца мегаш ду кхарна. ХӀокхеран по отношению к ихним вообще семье хьо вопрос дала йиш йолуш вац, а хьайнаш теӀо мегаш бу кхарна. Шу муьлш ду, да? Шу муьлш ду? ШолгӀа хьо соьга встречный вопрос луш ма ву, ас хьо шу вопросана ответ делла, эццунна хӀун до вай? Хьо сан чуьра доьзал тӀе цхьаьна кхийда волавелла, хьо сан чуьра доьзал тӀе волуш. Вот, зударий ца хье бой, зударий хье бой, зударий хье бой. Эжа хьо цу доьзалшан хӀумаш а дуьйцуш хилча, хьоьга ма дийца бохур долуш ву-кх со, хӀинца кху чохь нехан нах ма ву буьйцуш. И ши чой мара кхеташ хӀума дуй Нохчийчохь? И ала, иштта ала, ИбрахӀим, ши чой мара кхетий? ХӀинца хӀума хаалуш ву аса лично. Ца абурде, ши чой мара кхетий Нохчийчохь? Хьажал, хьажал, хьажал. Бусулба дин дуй, ислам дин дуй. Бусулба дин ца дуьйцу, ши чой Нохчийчохь мел кхетий я ца кхета, баха? Хьан мел хир ду, кхидӀа мел хир ду? Сан личный хӀуман вопросан со хьуна ответ. Личный хӀума дац, личный хӀума дац. Хьажал, Бекхан, Нохчийчохь ши чой, собар де, ладогӀа, ладогӀа, ладогӀа. Нохчийчохь ши чой мара кхетий, и хӀумаш дуй Нохчийчохь лелаш? И баха соьга. Ду дера, ду дера. Ши чой мара. И мегаш дуй, бусулба динехь мегаш дуй? Вай гӀиллакхехь, вай Ӏадатехь, вай, хӀара оьзда ду, хӀара ши чой, ши чой, йижи, вежи санна бу, уьш цхьа ши, веши, йиши берш ду, уьш гергара нах бу аьлла, вай юкъахь устоять дина Ӏадат дуй, вай оьздал ма. Вот. Это бусулба дино приветствовать деш ду. Вай и меттехь вайн доза лаьцна, вот, пожалуйста, хьайн доза леладе, хьан важиб дуй, боху вай. Вай ца боху, бусулба дино. Аса бах иза, аса бах хьо, Бекхан, иза. ТӀаккха вай ши атеист ву-кх вай? ХӀинца хьо и де, и хьалаьцна, и хӀума хьалаьцна, хьо атеист. Ца лаьцна, кхин ду сан, хьо атеист хӀунда ву хаьий хьо? Хьо до вендетта вуй хьо чохь? Вендетта шега. И санна болу нах, лийча велла, гӀурт ладугӀуш. Нехан сий тӀе кхийча ладугӀуш, цо оьзда боцу мотт буьйцуш ладугӀуш, хьо чохь цунна соглашаться деш, цунах хьайн дагана там хуьлуш, хьо хьайгулдер ву хьо атеист. И дуй, ладно, ладно, дика ма дац, и дита. Сан видео иштта кхидӀа дӀаяхийча, минут 5 со юханехь боху. КхидӀа ладугӀу, ладугӀур ду аса. Иза вайн къамел дан тема. Саций. Иза иштта хьал ду-кх, хӀокху юкъахь хӀоьттинарг дац, короче. Вендетта лаца доьхчахьана аша, Не, цхьа хаттар дала дезаш хилира цига момент хилча. ХӀунда цо хиг дац бохуш, каждый чу ма дийццара, вай хиг дац бохуш, иштта утверждать деш ма вуй. Кхана ас не, сан хаттар хӀун ду хаьий, Абак? Хьажал хӀинца, аса сан и къобалдеш вац кхара хӀинца. И хӀума. Ши чой бахийтар, ши чой мара кхетар къобалдеш ву, хӀара вежарий санна хетар, хеташ бах кхо. ХӀара ца хуьлу атеист тӀаккха, вай санна. Хилла-кх полностью, ну. Это уже политика. Ну, хӀунда суна даже это суьйламах дӀавахийтар, иза, ну, кхин а хаттар, хӀунда вай устоять дина ду, вай леладайта дац аьлла. Всё, хьажал, кхузахь закон ду шуна, цхьаъ, если иштта захудин гучувале, юьртах йохка ву шуна, я кхидерг дагадо шуна аьлла. Иштта хаттар дара цуьнга дала дезаш, дуй? Дагадуй ахь аьлла, дуй? ХьадогӀуш дара тхо, Абак. Ца гина хьуна, мел паргӀат ду тхо, цхьа а дойна дац тхо, тхо ваза. Дера, чӀогӀа дика хьадогӀуш дара, дара, дара. Ну, галделира, чохь йолу ладогӀа полностью, да, вообще. Цара не то, что и йоккха стаг и чохь йолуш, структура берш бац, цара шайга багара догӀу. И ЛГБТ движение яц, вовш еш, признать ма ди цара цӀахь. Да. Да. Да? Да, да, действительно, я шла, да. Вист хилири, вист хилири, иза вообще цуьнца хаттар дала. А мича яйчу, TikTok чу яйчу, а мича яйчу? ХӀокху канал тӀе яйтур ю. А, всё, дика ду, дера весар. Дела хьажа, всё равно хьан а вена, оццо вистхилар, хама хайцахьана шаьш кегорг пал болу. Уже ховцалаш ду шуна, ду на глазах. Не, хӀума дуй, всё равно хаттар. До того цхьа уверенно хила кхуьш. Хорошо. Вай яра кхуьнан кӀанту ца дахь, цуьнан кӀентан кӀанту, цара уже открыто лелорг ма дуй иза, иштта тӀедогӀург ма ду. Что не запрещено, то разрешено. А цара дича, осудить вай йиш ма яц иза, хетий? Вот, если б дина гучувале аьлла дуй, иштта закон луш хилча, тӀаккха оша автоматически ИбрахӀим суна бохура, пробка санна аралелхаш бу. Маршалла ду массаьрга. ХӀума. Маршалла, ветеран, как раз хьо дагавоьхуш вара-кх со, хьо ницци дӀакхаьчча, Дала дуй, ховчалли те. Дӏакхаьчча, наб бина, дӏалаьттина. Со хӀун ала гӀертара, хӀокхара и цӀог сетта ду. Бусулба нехан и сетто дезар ду, но Нохчийчу цӀог сеттош дерг товш дац, хӀунда аьлча Нохчийчу хӀун эр ду, сабар дел, хӀара сан гӀиллакх ду, хӀара сан гӀиллакхашца догӀуш дац. Ткъа къобалдой, хьайн лаахь дай ма дай бохуш хӀумаш дан дац. Хьайн лаахь леладай, тӀедиллина дуй дац, и цхьа боьханиг хьалаьцча, хӀокхара вон хӀунда тӀедиллина ма дац, сабар де, тӀе хӀунда йодохь, тӀедиллиний, ца диллиний, бохура вообще ларт доцу хӀума ду. Цундела со хӀун ала гӀертара? Эца Магомедас лелийнарг, и зударий бала бара, хьийза бара, шайн гӀиллакхехь йоӀ ялаяра, или динехь муха дина определить хӀокхара дац цхьа иштта, цӀог сетта ду кхара, кхин яц ца еш. Сетто дезар ду, иштта волуш ву стаг пайда боцуш. Цхьа хӀума дуй, нийса доцу хӀума хьа а лаьцна, и лардан гӀерташ, бакъдерг ала йиш йоцуш, аккха волуш ву стаг пайда боцуш. Нийса доцу хӀуманна, ледара хӀуманна, харц волу стагана тӀе хӀуьттий стаг, аккха волуш ву стаг пайда боцуш. Родай нормально хир ву, но цо и хӀума дуй, къобал ца деш, и цӀог сетто волавелча, и харц волу стагана тӀе хӀоьттуш, иштта волу стаг пайда боцуш. ХӀеташ хӀокхаьрна гуш ма ду хӀара. Цундела Суба, и Магомедас лелийнарг бусулба динехь ду аьлла лелийна или шайн гӀиллакхехь ду аьлла лелийна? ХӀокхара и хаза дина долуш вара ма ца дуьйцу Магомед хестош, суна хезарг даиман чӀогӀа хаза гӀиллакхаш долуш вара бохуш вийцар вара. Магомед иштта хеза, шуна а хеза. ХӀокхара мел сеттийча суна иштта хеза, хаза гӀиллакхаш долуш чӀогӀа, сабар деш бац. И йоӀ шайн гӀиллакхаш ду аьлла ялийна цо или бусулба динехь ду аьлла ялийна? Но цо мел дерг цо лелийнарг сунт ду бах. Аккха цхьа цо хӀумаш хержа волавелча, аккха и дин дац, и хӀун дин ду ца кхета. Цо цхьадерг гӀиллакхехь дина хуьлу, важа динехь дина хуьлу. Со цунна хӀун тӀехь кхуьур ву, и гӀиллакхехь ду, динехь ду, дац, цхьадолу хӀума цуьнан къобал ца деш, важа къобал деш, и хӀун хуьлу? Сайчунца душча, сайниг цунчул гӀоле дош, хӀокхара нир яла волавелча, хӀокхара хӀун олу, сабар дел, хӀара Магомедас динарг, хӀара боьхалла майла, хӀа, и дин дац церан гӀиллакхаш, значит, вообще гӀиллакхаш, шайн гӀиллакхехь дина хилла цо хилли. Ма вон гӀиллакхаш, ма ледара хӀума ду церан, цо лелийнарг. Динехь доцуш, шен луург динарг цо эца йоӀана тӀехь, значит, шен лаара аьлла, динехь дина ма даций. Ай, динехь, динехь. Ахь и дин хаза дин дац. ХӀеташ ас боху. И хӀума, уьш сан бовла меттиг яц, цӀог сетто деза кхеран. Но вай хӀун до, цӀог сетта ца дан, сабар дел. ХӀара мегаш дац, хӀара хаза дац, хӀунда дац? ХӀара тхан гӀиллакхехь дуьсташ. Вообще, эхь долуш хӀума ду-кх, и хьама лелийнехь. ХӀета и Магомед лелийна вообще ахь боьха хӀума ю-кх и. Церан гӀиллакхаш, вай, шайн гӀиллакхехь вообще боьха лелийна. Значит, вай и дийр доцуш, вайца Магомедел баьӀаза гӀоле ду-кх вай, хӀунда аьлча вай и дийр доцу дела. ТӀаккха юха Делера дуй, даций. Вай Делера хилахь, и дин вообще боьха дин ду-кх. И гӀиллакхехь, церан гӀиллакхехь дара волу. Ахь шайн гӀиллакхехь динарг цо, и динехь ца деш дини. Ахь, получается, шен дегӀан там беш динарг цо, и шайн гӀиллакх боьха дуй хуушехь. Динехь и доццушехь, шен дегӀан там бан дина хилла-кх цо. Цундела цхьа хӀокху хӀуманна тӀехь йист йолла, хӀара нохчийн юкъе хӀара боьхалла ма Ӏитта. Аша дукха сетта дой. Шу чӀалой, вай цхьаьна динарг, вай Ӏадаташ вон дуй, мара эккха мегаш даций олу хӀума олуш. Юха дӀахьаьжча, мара эккха мегаш дац, иза йоӀана и яло мегаш хуьлу-кх. Аша лела хӀун ду? Аша лела хӀун яхь? Хьажа, хьажа, хӀунца, например, Салахь Межиев вуй, хьала а ваьлла, Иштта обычно, массо а маьждиге дӀаса распространить дина. Хьажал. Работать вот в таком направлении. Если ты с чем-то не согласен, вот этот, который комменты там писал, яйн тӀехьа типа утерянное поколение, да, там утерянная перспектива. Яйн тӀехьа. Цара и муха до, цо объявить, цуьнан задача ма ю вай гӀиллакх-гӀуллакх дахар. Цо объявить муха до, наоборот, вайгара гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаккха. Чужое влияние не осуждается, пока оно не требует нравственных ограничений. Ты что за идиот? Ты что за идиот? Если я критикую арабизацию... Нормально, хьуна чу ван, меттиган дахийта йиш йолуш долу ахча дуй? Хьо эгӀош дерзийна ду. ТӀаккха вай бахьа, вай и мара эккхар вон гӀиллакх ду олу, чу бо, цхьа нохчо сабар деш. Аша эцу йоӀана мара эккхам ца гар, хьайн гергара йоӀана, цуьнан хӀора дийнахь мара а лелхаш, иштта цхьа дохкуш ма дац вай. Цхьана йистхваьлла мара лелхаш ма вац. О, нана юкъехь мара, хӀо, цхьа отдельно цуьнан чу вона, цхьа неӀ дӀа а олу мара лелхаш ма вац, цхьа тӀе жийца ву иза. Цхьа интимный агӀор мара эккха, но сабар деш, мара эккха мегаш да, и аша мага ца до, вон гӀиллакх ду аьлла. И яьллера дуй хаза гӀиллакх боху ас. И яьллера хаза гӀиллакх дуй. ТӀаккха аша тӀедиллина дуй, да. Сабар деш, тхуна и мара эккхар, тхо дерг дӀадаккха яц, шу вон гӀиллакх. А яьллера тӀедиллина дуй, да, цаьрга аша йийца ву иза, нах йоцуш. Аша йийца ву, шайна эхь ца хетчу, и тхоьгара мара эккхар дӀадаккха яц шу. Юкъа и яьллера хаза дац аьлча, тӀедиллина дуй, даций. ХӀара тхан мара эккхар дош ма ду. ТӀедиллиний, ца диллиний бохуш тхан гӀиллакх. Аша лела хӀун ю шу, я хӀун ю, а? Аша и хьалаьцна болу неӀ буй, цу тӀехь пайда боцуш лела дезар ду, вон неӀ буй, ледара неӀ буй, нохчичуьнга товш бац. И неӀ тӀеваьлла шен гӀиллакх дитуьйту эцу некъо, эцу дино. Пича хӀотта беза цунна, мотт хьекха беза цунна, Ӏарбийн махка гӀо веза цунна, кисан цомдарца и тӀулган вахтахь. ХӀунда аьлча тӀедиллина ду, деза ду аьлла. ДӀаоьхуш бу кхийге нах. Ва хьан хӀокху ду сиго? Хьан тӀедиллина ду бах? А хӀокху хьайн лаъ тӀедиллина дуй, даций, хӀун тӀедиллина ма дац олу-кх. Дера, сиго ван-м тӀедиллина вайн хала ахча йолуш дуьхьа. Цхьа хӀума тан, хьажа, хӀунца а тахана, а зикар дашаг, молла тешаг, пайда боцучу хӀуманна шу жоьжахати хиг бу бохуш болу нах, открыто а хӀума дича, а осудить дан йиш хиг юй цигахь тӀаккха? Осудить дан йиш, цара муха йиш осудить, цо муха до? О, подсудимый ма ву, хьо скамья тӀехь ма ву, хьо цхьа боьха хӀума ю аьлла, судить ван везаш волу стаг вац, хьо ма ву, как ты можешь? Я понимаю, скамья подсудимых тӀе дӀаволийна ма дац. Кхечу цхьанхьа Ӏаш велахь. Ас а нах ма бу вай цу чохь Ӏаш, нохчий бу бохуш. ТӀаккха а цара дича, а не, ас тӀедиллина дац, а царна лайнехь тӀаккха. А хӀуманаш ца кхетар. Абак, цигахь хӀун ду хьажа, и тӀедиллина дац бахкара, и ялера, ахка и тхан мара эккхар Ӏаддитийша. Им дӀадаккха гӀерташ. Ма до шу чӀогӀа, и дӀадаккха деза, боьха Ӏадат ду, ледара ду бохуш. Ахка сабар даьннаш аьлча, вай ала ма дай. Хьо-м хьайн гергара йоӀана мара оьккхуш вай, хьо яло гӀерташ ма вац. Сабар даьннаш шу ахка Магомедас хӀара а ма дина, хӀара тӀедиллина ма дац цо. Аша просто хӀун юьйцу ойла йойтуш. Эцу моментехь тхоьгара а хӀара дӀадаккха гӀерта шу. Юха хӀара гагуш хӀара мел боьха хӀума ду аьлла цо динарг а? ТӀедиллина, шу юьйцу хӀинца? Хьан гӀиллакх хьуна тӀедиллиний, ца диллиний ца бохуш, хьайн къоман гӀиллакх лело деза шу, хӀунда аьлча хьайн къоман гӀиллакх ца лелийча, хьо уже, хьо нохчи вац. И хьан нохчи хила къастош дукха хӀумаш ма ду, хьоьга гӀиллакх дацахь. Хьо Ӏарбойн гӀиллакхашца хьо нохчи хила вал. ХӀетте цхьа Ӏарбойн гӀиллакхаш лелош, хьайна иштта дита а дита, нохчи хила валло цхьа Ӏарбойн гӀиллакхаш лелош. Цхьа бусулба динехь дуй, Магомед. Йо, Магомед, цара боьха хӀума дина, аша тӀедиллина ма дац цо. Вай тӀедиллинехь, ца диллинехь, и боьха хӀума диний цо, дина, и боьха хӀума ю-кх. И дан ма диний цо. Суна тӀедиллинехь, ца диллинехь, цо диний, дина-кх, суна и боьха хӀума ю. Ас суна, ахьа лаахь дей ма дей, дац нахам иштта, цхьа гӀуллакх цхьа бехъелла цхьа йолуш хӀума. Хьуна тӀедиллина иштта бехло аьлла ма дац. Не, ахьа хӀун дуьйцу дийца? Цхьана цхьа преступление ю, хьуна преступление тӀейиллина ма яц аьлла. Иза шо кхаьчча йоӀ яьлла ю-кх. Ахьа ас бах, и боьха хӀума ду бах. Хьуна бах, хьуна иштта тӀедиллина ма дац и. Хьайн лаахь ца лаахь, сабар де. Ас хӀунда деш ду и тӀедиллинехь, ас и боьха хӀума ду бах, и боьха хӀума ю бах ас динарг. Ахьа юьйцург цхьа вообще кхин хӀума хуьлу ахь, тӀедиллиний, ца диллиний, ца дан йиш йолуш вуй. Вай эцу стеган оценка луш ю. И пайхамар хуьлийла дац, и боьха хӀума ю бах вай. Цо лелийнарг. Цо динехь лелийча ала йиш йолуш ду, ва шен гӀиллакхехь лелийча ала йиш йолуш. Определить деш цо лелийнарш, я динехь лелийна, или гӀиллакхехь лелийна. Ах, значит, получается, цо и бераш даьлла динехь доцуш, шен гӀиллакхехь лелийна, и боьха хӀума ду шена эзадела. Цо хьийзийна болу нах динехь дина ца хуьлу цо, хӀунда аьлча шен бахам хьан баккха болх бан ца луъу дела дина хуьлу цо. Динехь, цо динехь, и дино магош долу, и дин боьха дин ду. И дин вайн ца мега аккха. Вай шинне агӀор ала хӀума дай вайн. Вай дайша и хӀумаш ца лелийна, и цуьнан гӀиллакхаш ца лелийна, и динехь нах хьийзош бойуш хӀумаш ца лелийна. И шинне агӀор вай ца лелийна вай дайша. Вайна хаьа, хӀунда аьлча вайга хьакхоччу вай дайша лелош дацара и хаьа. Но цхьа хӀума ду хӀинца, уже хӀинца лело буьйлуш буй хаьа вай. Но вай дайша ца лелийнера, но хӀара гезар юкъа йовла аьлла уже одобрять де, вай дайшна ми хӀун ду ца хаьа. А вайна юкъехь лела, вай дайша Ӏарбойн кучамаш а йохь цхьа юмаш къобалда, и хӀун ду хууш хила ма дац. Вай ца хуу дела дара вай, нохчий. А хӀинца вай уже всё. И дин довза а девзина, циге дӀа и да а дуьйла дела куча ма вай ца лелош хӀума дац. Нохчий иштта хуьлийла, Ӏарбойн гӀиллакхаш лелош, шен гӀиллакхаш дитина нохчий хир вац. Бусулба хуьлу цунах. Аша цундела шаьш бусулба ду аьлла, нохчий ду ма аьлла. Аша цхьа бусулба, нохчий бохуш сабар дела. Шен гӀиллакхаш дитина, Ӏарбойн гӀиллакхаш лелош верг бусулба ду аша аьлла. И уже нохчий вац. Чисто бусулба ву ах. ГӀиллакхаш дуьсуш Ӏарбо ву. ХӀунда аьлча цо лелош дерг Ӏарбойн гӀиллакхаш ду. Хьан гӀиллакхца, хьан моттаца дуьсуш ду. Аша и мотт бу Ӏамош беза бу бохуш. Кирсом дара циге дӀа а доьлхий, вахьа а теа шу вай тӀулгана. Вахьам шу хӀора дийнах теа ду, карсом дерш цига доьлху шу. Нохчалла цхьа шен хӀуманца, нохчаллаца дуьсуш дай, динца дуьсуш дац нохчалла. Аша йийца хӀу ю шу, е хӀу ю, вели со. Маршалла ду шуьга массаьрга. Цунах лаьцна аса эр дара, иштта эр дара ас дац, хьажа. Вай Ӏедал дац, вай Ӏарадалар а юкъахь долу, вай дерриге гӀиллакх хӀума. Масала, оцу тӀе цара и яздинехьара дацара, и вай гӀиллакхаш царна долу хӀума дуй? Со чӀогӀа, чӀогӀа теша ву кхунна, царна и девзаш хиллехьара, царна ца девзана и, царна ца хиъна и вай. Церан даже бала а ца кхаьчча, шайн цхьа хӀума ду моьттуш лелаш бу уьш, хӀунда аьлча уьш до цхьа гӀамаршка Ӏеш нах бу, а вай я цхьа гуттар а адаман юкъахь долу лулахой бу вай дуккха а догӀун, азербайджанний, грузинний, кхин адамаш юкъахь Ӏаш ду вай. Ткъа вайн гондахь болу нахана и вай гӀиллакхаш дац, уьш чӀогӀа товш хеташ, дика а хеташ, хаза а хеташ бу. ХӀокху нахана шайн дӀадолалуш шайна, шайн дӀадолийна долу хӀуманна тӀехь, шайн цхьа а хӀуманна бала ца хилла, шаьш цхьа юкъадаьккхина долу, шайн дӀалахьийна, схьалахьийна, дехьара, сехьара хӀуманна тӀехь дӀагӀортина бу уьш. Церан бала а ца кхаьчча, церан бала а бац царна, шайн хӀума дика ду мотт-кх царна, кхечу адаман муха моттар дара, шайниг дика ду, но шайчул диканиг нахахь дуй я хаа а ца хаьа царна. Тахана церан мотт, вайн мотт башхалла йолуш санна, чӀогӀа башхалла йолуш ду вайн юкъахь и гӀиллакх аьлча. Церниг вайчуьнца царна иштта аьттехьа а ца догӀу, но гӀиллакх эр ду-кх вай, и догӀуш дац. И мохк эццахь хиларе, вайн мохк хӀоккхахь хиларе санна, оцу тӀаккха а башхалла ю иза юкъахь дуй. И чӀогӀа башхалла ю. ХӀинца хӀокху наха лелош дерг суна муха го хьуна аьлча, хьалха цхьана хенахь, уьш-м хӀинца кегий бу хабарш дуьйцуш берш. ДогӀу цхьа нах хилар, цхьаволчунна цхьа ламаз деш, важниг ца деш, но вовшах цӀеллиг ца цара шима, ахь ламаз хӀунда до, ахь ламаз хӀунда ца до бохуш, и маршо хета ца йора цара, къамел царна дац, эхь хетийта гӀерта а ца гӀертара цунна дац, товш ца гӀертара эцу хенахь и дийца иштта. Иштта хьал ду цигахь дерг. ХӀинца ас ойла йо, делахь, эцу нахана вай гӀиллакхаш девзаш хиллехьара, ма тӀеяздина хир дара хаьа шуна цара, просто царна девзаш ца хилла уьш. Цундела цара уьш ца яздина. А цара яздинехьара тахана муьлхха керсто эр дара-кх, цара муха олу бусулба керст, любой чо, делахь ма хаза гӀиллакхаш ду, хӀо нехан дӀаса аьлла. Ткъа и вай хаза дерг дӀа а даьккхина, оцу хениг юкъа дилла бохуш хилча, и цхьаллиг цхьана агӀор догӀуш дац, вай Ӏедалехь дуй. Вай Ӏедалехь вай наха Ӏовдал ца хилла, хьекъал долуш хилла, вай оцу керстано хьийзийна, уьш 400 шарахь, и Ӏарбой иштта хьийзийна бац. Цара хьийзийна нах. Тахана вай гӀазкхаша муха хьийзош ду? Иштта цара дуккха пачхьалкхаш хьийзийна дуй, шайн жуьлгал хӀума лелош. Вай и хӀумаш лелийна дац. Вай даим оборонехь лаьтташ ду, хӀинца тахана а дац, даже хӀинца хӀокху чохь дац. Ну, и церан хӀума бусулба динехь аьллий, вукхунахь аьллий бохуш, цхьа хӀума аьлла а дац, ахь дахьа ламаз де, хьайн индивидуально дуй. Ас сайн Делица хабар дуьйцуш хилча, Хьо лишний ву оцу юкъахь дуй, хӀунда аьлча ас хьоьга дуьйцур доцург цуьнга дуьйцу хир ду ас. Вообще бац, сайн даг чохь дийца а, вслух дийца. Со ву хьайн ахь дуьйцучунна оцу юкъахь лишний. Сан йиш яц дона, оцу юкъа а гӀоьртина, иштта ма ала цуьнга, иштта ала цуьнга бохуша, дайлиг муха хабар диц деза, ле муха хьан мыслиш, хьан ойланаш хила еза цуьнца бохуш. И лишний хӀумаш ду вай дуьйцуш дерг, чӀогӀа совнах, чӀогӀа Ӏовдал сонта хӀумаш ду и шай. Хьенах кхета а кхетий, Ӏа тӀе, сан Деле суна юкъа йолу меттиг юкъа ма гӀерта цхьа а, со ма ца гӀерта шуна юкъе. Шу ма гӀерта. И дуьне са дуьхьа кхоьллина а хилча, хӀокхара дуьйцург ду вай дуьйцуш, цхьа сочинять деш лаьцна, шакарш ю, хӀокхара шок лоькхуш хеза ма ду. Эцу Магомед дуьхьа кхоьллина ду бохуш, дуьне и хабарш юьйцуш ладоьгӀна ду вай. Тахана, допустим, хьан оцу цхьана стагана дуьхьа дуьне кхоьллина хилча, эцу стагана хаа деза, цхьа шигара хӀо далийта йиш йолуш ву. ТӀаккха цо лелош дерг къастийна хила деза. Шайн гӀиллакхехь лелош ду я динехь лелош ду. ХӀетте аса цхьа йоӀ хаза елла суна, тӀаккха аса шайн гӀиллакхехь ялош ю-кх и. Сабар де, эцу хьоьхь тарбала гӀерташ болу нах хӀун дан деза? Аша тхуна и суннаш ду бохуш. ТӀаккха тхан гӀиллакхехь ду аьлла. Но и вайна хӀун гуш ду, и гӀиллакх боьха гӀиллакх дуй го вайна. И ялера жима бер Далла гергарниг. ТӀаккха ахь и дин хаза хуьлуьйту вай. Получается, ахь дин и соблюдать ца деш, эцу дин вай магош ма дац, и боьха дуй. Аса эцу меттехь динехь ца, дин тӀе а вирзина, Ӏад ца юьту-кх и ялочуьра, я нах хьийзочуьра. Ас эццахь сайн гӀиллакхаш леладо ас. Получается, хьо динехь хӀума а ца деш, и боьха гӀиллакх дина хуьлу ахь. Шайн гӀиллакхехь ду аьлла, боьха хила йохьийнарг. ХӀетте, хьо до дино хьуна мага ца дой, эццахь дин дӀа а теттина, тхан гӀиллакхехь ду аьлла ду ахь. ХӀетте, получается, хьо и дин лелош вац. ХӀунда аьлча динехь хаза дац, кхеш хаза ду бохуш, бусулба динехь хаза ма ца хуьлий. ХӀунда аьлча ахь эццал везо бохуш волу стаг вуй цуьнан, церан, цуьнан гӀиллакхаш дуй цо лелийна. Нохчийн гӀиллакхаш проигрывать деш хуьлу и стаг. Аш пайхамар ву бохуш волу стаг вуй, шен нохчийн гӀиллакх долуш волу стагана, цул хьалха мелла а оьшуш ву и, гӀиллакх гӀуллакх долуш волу нохчи цул баьӀаза гӀоле ву, хӀунда аьлча цо и гӀиллакхехь динехь, цуьнан гӀиллакхаш боьха гӀиллакхаш ду, цо боьха гӀиллакх ду диниг товш доцу, нана юкъехь лело, эхь долуш нана юкъе волу хӀума дац. Ай дин цӀена далахь, цо и дино магош, магадойла а ма яц, нах цо ша и шайн дин ца лелийна цо. Хетий шу? И дин цӀена хила дезаш ду вайга лело дог догӀур долуш. Хетий шу? ХӀара цӀена ду аьлла, но вай и кего волича, иза Магомедца лелийна, мел дерг суннат ду бохуш дуьйцу аша. Юха цхьа боьхаллаш гучуяха йолича, 10-а, 15-а, тӀаьхьа тӀедиллина дац, олу, цо мел лелийнарг хаза гӀиллакхаш ду, суннаташ ду бохуш дуьйцуш дац. Дера, вай дайша ца лелийна, цо лелийна суннаташ дуй. Вай лелор дац Дала мукъалахь. Шайн цхьа определиться дараш. Суна висни чӀогӀа хаза гӀиллакхаш ду, шу хӀара иза хӀун гӀиллакхаш ду, цо деш дийцийша. ХӀетий шу, хьан дийцийша и хӀун гӀиллакхаш ду, и хаза дуй уьш нохчашна юкъехь? Ӏарбашна юкъехь хаза хир ду, нохчашна юкъехь ма дац. ТӀаккха хьайна лаахь лела де, соьга олу цхьа борш ду, цхьа ледар хӀума дац. Хьайна лаахь де ма де, суна де, пошёл отсюда, хӀун ду хьо, хьайна лаахь де ма де. Осаллум. Борш дага, эцу осаллуман мах хадабой, хӀара хӀума вайна юкъа лело мегаш дац шуна эр ду. ХӀара гӀиллакхаш дуй, цхьа мугӀар шайна лаахь нохчашна юкъехь лела де, яла яй, ма яла яй боху ду газа. Нохчашна юкъехь и вообще хила дезаш дац и уьш. Нохчаша запретить хӀунда дина ду? Эцуьнан мах хадийна, хӀара динарг боьха хӀума ю-кх. Магомедца и, Магомед, ой, уггар боьха хӀума ю-кх и. Уггар боьха хӀума, и боьхалла яржийнарг. Цо запретить динехьара цӀена стаг хир вара иза. Цо, наоборот, лелийна хуьлу-кх. Нохчашна юкъехь хьайна лаахь лела де, ма лела де, осаллумаш нохчашна юкъехь лела дезаш дац, и хабарш ма йийца, хьайна тӀедиллина дуй дац и. Нохчашна осалла гӀиллакхехь хӀумаш, нохчийн гӀиллакхехь дац уьш. Ветеран, хадиш тел хьалхо дӀаваьлла, цӀена цӀе йистан бер. Бехк ма билла, Аббас. Хадиш латтош. Цунна тӀе ван цо контракт дина хилла вукхо, цхьа а сом бахам лур бош ца хилла цунна, цунна вообще кхочур бош ца хилла. Цунна долу бераш дуй, царна sauver sa vie, elle crie à l'aide. Son ex en a après elle. Il n'a pas accepté la rupture. Elle est dans un acte désespéré. Je vous en supplie, monsieur, sauvez-moi, mon ex est juste derrière moi, il en a après moi. Elle est montée et lui, il a verrouillé le coffre. Il vient de lui sauver la vie. Le problème, c'est que lui, maintenant, il se retrouve seul à l'extérieur avec un homme dangereux et il est déter. Regardez, il essaie d'ouvrir les portières, c'est pas sa voiture. Limite, il va casser les carreaux, mais l'autre, il lui dit, l'homme, il lui dit, je vais appeler la police, partez. Là, ce qu'il fait, c'est qu'il s'éloigne en pensant qu'il allait s'éloigner aussi. Non, non, il ne va rien lâcher. Regardez, il revient. Je vous ai dit de laisser ma voiture tranquille. Laissez-la. Je suis en train d'appeler la police, de toute façon, ils arrivent. Il lui a dit, je m'en fiche. De toute façon, soit t'ouvres, ou soit je casse les carreaux. Et regarde si elle est bien à l'intérieur. Mais c'est pas un truc de zinzin. Il est déter. Faites attention vraiment quand vous avez ce genre de compagnons, fuyez comme elle a fait. Fuyez de toutes vos forces. Regardez, il est en train d'appeler la police et là, il vient de lui prendre son téléphone portable et il s'éloigne. Pense à taper la partie 2 si tu veux voir la suite. Pourquoi ? Parce que vous allez voir que là, il va revenir parce qu'il a réussi à récupérer les clés au propriétaire. Il en a eu après lui. Il lui a bondi dessus et il vient de lui prendre ses clés. Ça a duré que quelques secondes, mais là, il a réussi à récupérer les clés. Il va revenir et regardez ce qu'il va faire. Mais regarde, c'est pas le voisin qui regarde. Ce qu'il fait, c'est qu'il va ouvrir. Like, commente, partage, enregistre cette vidéo et pense à taper la partie 2 si tu veux voir la suite. Dites-moi dans les commentaires. Regarde cette femme, elle court pour sauver sa vie, elle crie à l'aide. Mais là, il a réussi. Нах ма байа аьлча, эца ван байинарг. Там, представьте, нет войны, хватит, уже пятый год идёт война, хватит, прекращайте, аьлча, стаг чу вулуш ву-кх. Россия йолу Ӏедал, и Россия ма ду хӀара вай маьждигаш динарг. И Россино, и маьждигаш дина, Россино ма ду вай дайина. ХӀара ма дара хӀунда ца дуьйцу ша? Ну, дийца йиш яц, дукха къинош ду кхарна тӀехь. Нах байина бу кхарна юкъехь дукха нах. Ден хьакъ дика бу, тахана дууш бу. Дистхила шу. Бехк ма биллаш. Аравалле хьожур вара со Рамштайн хала делахь а, ролик ю бохуш вара хьо Закаевх лаьцна. Дагахь балам бисар ву суна аравалахь. Хьажийта хала делахь, ролик чу хӀоттийна. Лохушехь кхин а цхьа ши дош, цхьа тӀетуха дара ас ветеран. ХӀунда аьлча тахана хьал долу хьал дӀадуьйди иштта. Нийса цхьа 10 шо даьлча дац, къайлахь-м уже дина а хиг ду иза, хьалакхуьйсучу молодёжь кхара Ӏехийна йо гец. Ӏала вайн оккхуза Къуръан тӀе мегаш ду, нахана юкъа а дац бохуш ду и шай, цкъа девдда дӀабахана Ӏаг бу вовш, а вуьшта, ацеран хьажа, ацеран ши чу, ши чалина, хьажа маза хьоьхумаш ю бохуш, овш обсуждать даг ду, юха хьойзина дац, уже порядке вещей дӀагӀо. Вай алам хуьлу сабар дел, и цо динарг динехь ду аьлла дина хуьлу, я шайн гӀиллакхехь дина ду аьлла. Ткъа шайн до и шайн гӀиллакхехь ду, сабар дел, значит, цо и динехь дац шехь, боьха до шехь, динарг шен дегӀан там бан дина хуьлу цо. Цо дин лелийна ма ца хуьлу. А и дин вайна тӀедилла гӀерташ долу, вайн лело дезаш ма дай. А вай боьхалла и дин лелор ма дац и вай. Цо я цундела бан, цо гӀиллакхехь ду аьлла лелийна, и динехь ду аьлла лелош. Люди хотят знать. А и гӀиллакхехь делахь, боьха хӀума ду цо лелийна, дин ца лелош дуй. Динехь дац аьлла, юха ца ваьлла. Шен луъург лелийна цо. Но шен и лелийнарг дин ду бохуш, мага а деш. Цунна шу цо лелийна. Цо запретить динехь тахана Мавританехь, Йеменехь, уьш хӀара дац, кегийрхой далур дацара Пакистанехь. Цо запретить динехь, мегаш дац шуна аьлла, хӀара вон хӀума ду аьлла. Цо лелийна, цундела иза массара а тахана лелош ду. ХӀеташ, массара хӀунда аьлча ца дина цо, цо ша лелийна. Всё. А вайга шок доькху. Ца оьшу, нохчо шок лекха ца оьшу. Вай тахана эца хӀумаш ца къастор ду, нохчо мила ву вац. И боьхалла мегаш ю и? И мегаш валахь, и мегар нохчо хӀунда аьлча цо хӀуъу дийр ду. Цо хӀуъу дийр ду. Уже нохчо вац. Шен гӀиллакхаш ца деза цунна. Дистхилча дуккха дийца. Теран бехк ма биллахь, хьажийта иза, роликаш хьовсийти шуна. Марша ду, массаьрга марша дехира. Хьовсийта, хьовсийта, Хьасан, дӀавала везаш хилча, Хьасан, дӀавала везаш хилча, хьовсийта. Завершается первый этап работы Госкомиссии по разработке шариатской конституции. Об этом в интервью местному ТВ заявил руководитель комиссии, министр культуры, информации и печати Ахмед Закаев. По его словам, к разработке проекта нового основного закона привлечены известные в республике ученые-богословы, полевые командиры, политики, депутаты парламента ЧРИ. Модель, разработанная Госкомиссией, основывается на конституциях Ирана и Пакистана. После внесения изменений и дополнений проект новой конституции будет вынесен на суд депутатов парламента ЧРИ. Руководитель Госкомиссии по разработке шариатской конституции Ахмед Закаев. Источник: газета «Грозненский рабочий», номер 8, 20751. 25 февраля, 3 марта 1999 год. Нас сначала, перед Второй войной, просто разделили, общество разделили на религию. С нами им это оказалось легче, потому что на религиозной основе правильные мусульмане, неправильные. Вот на этой волне традиционный ислам, чистый ислам. На этой волне две фигуры, которые были, возглавили эти течения, они оба работали на одну контору. Вы имеете в виду Ахмада и Доку Умар? Нет, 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 не Дока Умар. Его был Молади Удуго и его брат Умар. Вот это два направления, которые возглавляли. Кадыров якобы возглавлял традиционный ислам. Вот эти два брата и возглавляли направление чистого ислама. Ваххабиты, да? Ну, там я не могу давать оценку, но сама идеология противопоставления, она была очень четко разработана. И оно дало результаты. Чеченское общество было разделено. Я вспомнил Доку Умарова, ну, немного восстанавливая в памяти события те, вот я их так, конечно, за это время подзабылось, но я хорошо помню, что в какой-то момент вот национально-освободительная или война за независимость, она перешла тогда в форму религиозной, вот когда Доку Умаров объявил, возглавил движение. Да. Чеченское. И объявил Кавказский Эмират. Кавказский, да, Эмират Кавказ. И вот тогда уже стало понятно, что, ну, тем более я помню то время, Аль-Каида. Конечно. Это, и тут уже, ну, по сути, я понял, что уже шансов практически никаких нет, потому что, ну, симпатии тогда уже практически всех. Все-таки люди очень боялись тогда этих проявлений радикализма. Скажите, это было тоже каким-то образом поддержано со стороны Кремля или все же это столкнулось? Не только, оно было спровоцировано и сделано Кремлем и российскими спецслужбами. За 9 месяцев до того, как Дока Умаров озвучил этот, зачитал это заявление, у нас была информация, что готовится такая провокация. Мы эту информацию доводили и до тогдашнего Абдул-Халима Садулаева, президента, который был перед Доккой Умаровым. Он был в курсе, он знал об этом. И в последующем мы довели, пытались довести эту информацию и до Докки Умарова. На самом деле это была операция ФСБ. Она была приурочена к тому, чтобы абсолютно уничтожить возможное даже дальнейшее продвижение национального освободительного движения и полностью дискредитировать перед Западом и перед всем миром. Потому что в заявлении, которое зачитал тогда Докка Умаров, война объявлялась Соединенным Штатам Америки, Великобритании. Ну, всему миру, по сути, всему, да. Миру, Израилю. Ну, в основном были обозначены вот эти три. Что произошло? Почему? В 2001 году после нападения на Соединенные Штаты Америки Путин выступил, я помню даже число, 28 октября он выступил с заявлением и сказал, что Россия готова вступить в коалицию по борьбе с международным терроризмом, но взамен этого требует признать войну в Чечне частью борьбы с международным терроризмом. Тогда американцы это не восприняли. Ну, в последующем Путину это удалось. И они начали работать над тем, что вот когда Кондолиза Райс ответила, что законные требования мы не можем рассматривать в контексте борьбы с международным терроризмом. С этого времени началась подготовка вот к этой операции к 2007 году, которая была в день рождения Путина озвучена Доккой Умаровым. Докка Умаров на самом деле являлся жертвой вот этой провокации. И за этим стояли именно и Удугов, и его брат Умар, которые посещали. Умаров с Стамбула летел в горы. Даже те, которые сегодня живы остались, они рассказывают, месяцами он отрабатывал, обрабатывал Докку, чтобы он это заявление зачитал. Если вы помните этот фрагмент, Докка читает заявление, которое ему передал Иса, поставил. Поэтому с этого времени практически русские, можно считать, добились успеха. Они добились того, что чеченский фактор и чеченская борьба национально-освободительного движения, она была поставлена в разряд борьбы с международным терроризмом. И этому способствовало именно то, что было сделано российскими спецслужбами, разделив чеченцев на традиционный ислам, на чистый, и в конечном итоге сформулировав национально-освободительное движение как движение халифатское, движение по распространению религии на Кавказе. Это была абсолютная провокация. И потом, в последующем, если вы сейчас возьмёте моё заявление тогда и наша реакция на это, мы говорили, сколько лет это будет продолжаться. Практически продолжалось это до Олимпиады в Сочи. Вот когда Путину нужно было провести Олимпиаду в Сочи и без проблем её провести, вот к этому времени Кавказский Эмират изжил себя. Всё, он больше не стал. То есть главный архитектор этого поехал в Сирию и сказал, что на Кавказе джихад закончился, нужно ехать в Сирию. Вот с этого времени, в принципе, они свернули этот свой проект. То есть Кремль умело использует религиозное настроение вот для достижения своих целей. Конечно, не в такой форме, но ощущается, что в Украине тема религиозной принадлежности, хотя по сути ведь в Украине нет раскола церквей как таковых, вот, но тем не менее, мне кажется, что эту тему качать будут очень сильно. Они будут с Украины будут использоваться все варианты. Вот все. Асан, цхьа хаттар дан мегий, 80-е, 90-е годы юкъа йолу цхьа событеш? Любой вопрос. Ахьа элира, хьо жима волуш дуьйна дӀавахана Нохчийчуьра, иза цигахь юха тӀаккха арме вахана хир ву, юха балха хӀоьттина хир ву хьо. Примерно мацалла годашкахь дуьйна дӀаволавелла болх бан? Ну, армия цӀа ма веана на третий день. Я пришёл с армии, принёс документы, что меня рекомендуют, так сказать, мои командиры рекомендуют меня на работу органов внутренних дел. Я на третий день устроился на работу. Окей, хьо болх бан дӀаволавеллачу хенахь, оцу хенахь ду хьалхалера ахча дац, сом, 3 сом, 5 сом, туьма, иштта кхидӀа, уьш долчу хенахь болх бина а биний? Да, конечно, с 81-го года. Оцу хенахь тӀаккха зарплата мел дара шуна цигахь луш? Я начинал со 145 рублей. Потом уже росло там, выслуга лет, там, это, третье, десятое, там. Кроме этого, я вам рассказывал, ну, командировочные все, я всё время по командировкам лазил по всей стране и так далее и тому подобное. Ну, ни в чём не нуждался я, ну, потому что у меня родственники были. Просто я вам открою тайну, я из шести братьев был самый младший, вы сами понимаете, это моё привилегия было. Ну, короче, где-то 85-й, 87-й до 90-го уже дикка зарплата тӀехь хилла хир ву хьо, вуй? Да, в принципе, да. Ну, зарплата тоже, я вам говорю, по выслуге лет росла. Кроме этого, я там занимался кое-какими своими делами, там, зарабатывал, помимо работы я зарабатывал, и тогда зарабатывал. Да, в Советский Союз был, дефицит был там. Где-то что достать кому-то, что-то там сделать, там, дефицитные там выходы были. Я имею в виду по работе. Вы же понимаете, эта работа давала привилегии. Почему ты связал это с зарплатой, там, с деньгами, с финансами? Почему? 4-й статьи, где сказано, Ца кхийтира хьуна. Хаттар хӀун элира? Мне просто интересно, почему именно с финансами связанный вопрос ты мне задал. Ну, интерес уьш дийцара, для чего? А до нах до шайн финансовый проблемаш царна дӀасабаханера аьлча, Дала и накъост ша мел дохуш вара те аьлла. ХӀинца ас даьккхина цифра аьлча, хьо тешар вац, цхьанна Ӏедалехь болх бина вац хьуна со. Делкъалца бина хьуна ас, делкъалца дац, тойгаш даа деда, цела баттахь дӀахӀотта гӀертина. Юха Буро а бина ас. Обедехь дӀа а вижина, суьйранна сама а ваьлла. Всё. Ши дийнахь Ӏедална, суна тӀехула хӀоьттина хьаким волуш болх бина вац цӀаллиг цӀа. ХӀунда хаттар ас санна. ХӀинца ас и цифра яьккхича, хӀума хаьа, хьуна теша хала хир дуй, цундела ца йоккху ас и дуй. Сам себе господин, сам себе начальник волуш, белхаш бен нах бу, финансовый вообще проблема йоцуш дац. Абсолютно ду. Просто единственная проблема хӀун хилар, вай ахча ду, но хьан да-нанас хьуна машен ца оьцуьйту вайга, хӀума ца эцийтура кхуьга, цу хенахь да-нанас аьлларг ма дора, мел чӀогӀа лаахь, далахь, муха далахь, кхачийта олу вала йиш яцара. Са по-разному ситуация арадаллера адам, гӀертара сан дона. ТӀаккха ахь, вай олуш Ӏедал дуй, дукхаберш олий дац, сразу и дош дӀадохуьйту вай. На самом деле перепись йина хууш, например, соьца хабар дийцина а вацара оцу тӀехь. Совсем кхин проблемаш йолуш. Иштта со санна йолу дукха бара хьанаш дона. Дукха адам дара къарадаьлла, бакъо дац. Зударий, когаш, куьйгаш, цамгарш, де дара. Цхьа молланаш тӀе сиройна, дуьйцуш хезъяла, цӀахь хилла. Со очевидец ву, иза молла хьажа яьккхина дац, да, того буьйха хьажа йогӀуш хӀума яра. То радарш ца волу цхьа кема, цхьа иштта хьалочу дона, орра хьийш. Иштта йоккха ши радар санна хӀума яра и шиъ. Суна цӀа, суна дуьххьара гина, цӀа гина, последний раз гина. Вовшах ца ялара уьш дац. Тамашийна и дара доцу, цхьа дохка, цхьа вовшах вала иза распространяться дийр дара. Нет, цхьа шаьш ма ярра дац, яккха яра уьш, кегий яцара уьш. Но форма и яра церан, цхьа радарш санна дац. Ова, чекхъяьлла целый населённый пункт яц, цу юкъа дӀаяхара уьш дона. Но хьожа хьо ву дан вала, цхьа био хьожа цхьа тамашийна дац. Йо, дийнахь дац. Цу нахана чекх ма яьлли. Наха иштта хӀун ду, да, сара динарг аша дона, шу же хӀинца, шариковый, игольчатый, доца хьостаме дац, цхьа дахкаделла. Хьостаме делла шаьш ма еттарий цара, иза помнаш чохь. Дахкаделла жарчина йолуш, специально дара и дона, адамна кхеташ дац. Валлахи, цуьнан лоьраш система ледар ю яхуш, и милла дахкадалийта. ХӀун ду аша динарг, да, са аьлча нах? Хьедага отмазка йира цара, шаьш и хьуьн чу тесна дара, до гӀа вадожо, иштта тӀемалошна да са аьлла, как будто нормально долуш санна дац. Хьуьн чохь йолу акхархой, кхега цхьа а ма дуьйцуш да дац цара. Ну, шайдага отмазка йира цара. И молха тесна яра кхойн дона, дагадогӀуш хила мега дона. Ситуация дуй. Адам цуьнгаш хилира тӀаккха, кхетий хьо? Бераш массара а мелин тӀаккха нахана лоравеш хьал дар дуй. Наха шаьш дӀабахалучу гуьржийн махка Дела гӀертина цара а дона. Вайгара ял йолу ледарло йий, и Ӏаддитина, гӀазкхий хьал эцу хенахь. Только йохъяра Советский Союз. Цара нах чу битий, азербайджанаш чу битий, шайн нах дац. КхидӀа Европа тӀелеций. Да, да, со кхеттан, да, просто со намёк йолу дерг ду, я поэтому спросил. А Рамштайн просто знает меня, ну, цхьацца болчарна войску со кху чохь, сайт чохь я. Почему я там, вы помните, задавали вопрос, почему ты именно на этот сайт зашёл? Я захожу многие сайты. Цундела, да, у меня никогда не было таких понятий, как связано с финансовыми вопросами. Понимаешь, я был, я из обеспеченной семьи, никогда ни в чём не нуждался. Сам зарабатывал и мог зарабатывать, понимаешь? Просто всё, что с чем всё связано, я не знаю, стоило бы говорить здесь или не стоило. Мой родной брат дружил с родным братом, генеральный секретарь вара Константин Устинович Черненко, если помните, он был генсеком. Помните? А цуьнан ваша вара Николай бохуш. Он работал, в милиции работал, а мой брат был с ним, учился в академии, они были друзьями. Ну, подружились там, такие связи были, хорошие связи были. Там, насчёт работы, там, насчёт там каких-то там финансовых вопросов. Никогда не возникало никаких вопросов. С этим связана моя уверенность в жизни и вообще продвижение по службе и так далее и тому подобное. Поэтому, например, меня курировал, меня по работе курировал бывший министр внутренних дел Чечено-Ингушетии Павел Павлович Чернышов был, генерал-лейтенант был. Он меня курировал, помогал там, продвигал по работе и так далее, потом в Москве там. Я на очень хорошем счету был. И поэтому, когда я пришёл забирать своё личное дело, я сам был удивлён. В моём личном деле, моё личное дело находится в Москве, там нет даже одного замечания. Там есть, вы знаете, да, кто у нас с контрразведки, что вас, я думаю, он знает, что это такое. Там два листа, и в первом листе, там, в секретной части, находится, запись находится там, поощрение, а с другой стороны там взыскание. Там нет за всю мою жизнь нету ни одного взыскания. Я просто законник. Законник могу, да? Я сейчас закончу свою мысль. Я, Деде, я просто по своей натуре, по своей природе, что законник, понимаешь, букву закона. Это мне, когда учился в школе милиции, там, в академии учился, там, ну, учился, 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 и то есть меня старались там сбить, там нарушить, там, это, там, третье, десятое, всякие там предлагали деньги, там, и финансовые, там. Я говорю, нет, говорю, я стою на этом пути, и с этого пути я не сверну. Если есть независимое государство, оккупированное, надо сказать, что это оккупированное государство. И надо бороться с этим, но законными методами. Это законными методами. Баьхка ма билла. Перебил тебя. Асан, хьо вай чохь вообще тӀом бале Венгрехь хилла вуй хьо? Венгрия, цига. Иштта не армия, а иштта хьо вогӀан цига. Нет, ца хилла со, я в многих странах был Европы, но в Венгрии я не был. Понятия не имею, что такое Венгрия. Вот я труды читал, венгерские труды, там работы читал я. Мне обещали, правда, мне материалы, в 1977 году был опубликован материал, у меня друг один был, он винодел-технологом учился со мной. Там докторская диссертация готовилась по лингвистике, именно касающихся венгров. Венгерский маттахь коренной дешнаш ду, 700 слов, чеченских слов в венгерском языке. Это доказанный факт лингвистикой. И вот что единственное мне известно про Венгрию. Ца хилла со Венгрия. А что ты вспомнил именно про Венгрию? И вай тӀом бале, в общем, цхьаллиг цхьа тӀом бале, иштта бойуш нах бар цига. Аккха Ужгороде бай дӀа ца вара со, хӀун ала гӀерташ ву. И генавала ца лаьара суна вай нохчий, иштта Украине, это Ужгороде дӀа ма вахара, но кхидӀа вахара бохуш цара дац, иштта. Ца лаьара суна, в общем, цхьана метте ваха дац. Хьо ситуацияно дац вайн тӀехь нисъелла йолу иштта цхьана дешна аьлча. Со ничуть ли Америке дӀакхаччалц ваха вариант нисйинера кхунна, обстоятельства шайн дукха ас дуй. Адаман, каждый по-разному хуьлуш ду. Иштта ситуацияни дукха адам ду ала гӀерташ со, например, дукха аьлча дуй, дукха адам иштта арадаьлла ду. Дукха адам могуш доцуш ду. ХӀинца дукха хан йоцча, сан гергара а волуш кӀанта цхьаъ велла цуьнан, тӀаккха цхьа бер дисна цуьнан, юкъа и берий чӀогӀа цомгуш хилла дац, Питерехьа массо а агӀор леченеш ян гӀоьртина, цигахь болу лоьраш аьлла цуьнга. ТӀаккха Питерехь болчара, делахь хӀинца хьо заграница, любой меттехь, Германехь кхин дика хир дара хьуна валахьара, хьо хьан кӀантана гӀоле хир яра аьлла. Цара дагахь вац и цхьанхьа ваха. Цара иштта мысленно, цхьа морально принудить вай иза, делахь тӀаккха ваха хьажа веза аьлла, къа а хьоьгуш, кхузахь а веана, шен кӀантана лечение, шен цхьа шераш а дойла, цхьа шо. Иштта ситуаци шу боху ас нахана тӀехь арабевлла. Хетий, иштта дукха дерг и ду. Суна и дукха довза, а важа дерш суна ца довза, дац, хир ду уьш, но суна ца довза боху ас. Суна девзарг хӀара агӀо ю, дуй. Другую сторону медали я не знаю. Могу там иштта сайн ойланашкахь, да, иштта хир ду, да, иштта хир ду аьлла. Хьош а суна бойуш бу. Плюс со уггар хьалха со царна дуй. Хьал дукха вайга еш дерг хьасан. В общем, будет по-другому, суннитов. Понимаю. За этот людей. Как там написано, как надо убивать евреев, там написано. Там написано, смотри, Ахмад. Я понимаю. В Иране, да, люди.